כ'בין דעמאלטס ארויסגעגאנגען פון אנטיים סטודיאוס. וויאזוי ווייסטו ווי צו ס'איז א געלונגענע joke? ס'איז funny צו זאגן but איך enjoy נישט אזוי שטארק comedy ווי איך enjoy serious. וואס? You're about to get to know a whole new side. איך האב דיך אונטערגעזאגט. אליהו שמואל פרענקל שטייט נישט אויף מענטשן אין שול. יא. אפשר יא, איך ווייס נישט, איך דאוון נישט אין זיין שול. כ'האב געשלאגן מיינע קינדער. די book איז מיין pride. א א רוימישע סאלדאט מיט א gun. דו ווייסט די אידן וואס זיי קומען למשל צו שבת מנחה קומען זיי מיט אזאנס. ער געדארפט זיין א בלינדע חתן אויף איין אויג. ס'קען זיין ס'דא קינדער וואס דארפן צוויי געזונטע פעטש. רבבות אלפי ישראל וואס זענען זיך געקומען משתתף זיין ביי די שמחה, יא, I don't know, איינער דארף אנהייבן ערגעץ. פאר איך introduce זיך דארף איך געבן א shout out צו די sponsor פון די episode, חיים בלאו. אה, I remember him. יא געדענקסט אים יא? יא. די לעצטע episode האסטו נישט געדענקט. I know now I remember. ער טוט real estate אין לעיקוואוד, ניין? Very good! איך בין זייער גוט, איך כאפ זייער שנעל זאכן. So. וועלכע מינע real estate? ס'איז נייע developments בעיקר. Very good. און if you want someone who is experienced, און ער קען די אינדוסטרי, און ער איז humble. Okay, so, ער העט דיך העלפן מיט וואס דו דארפסט. No, he is the guy. חיים בלאו איז די guy. הגם איך פלאן נישט צו גיין אויף לעיקוואוד, אבער ווער ס'פלאנט צו גיין אויף לעיקוואוד, He is the guy. He is the guy. He is the only guy over there. איך ווייס נישט, ס'נאך דא היינט מענטשן וואס גייען אויף לעיקוואוד? ס'דא מענטשן, and just a few. איך וואלט ווען געגאנגען אויף לעיקוואוד נאר פאר חיים בלאו. Exactly. ער וואוינט דארטן? ניין. ווייל ער וואוינט דארט אדער ווייל ער איז humble? ניין, ווייל ער קען די זאך. ער קען די אינדוסטרי. האט ער זיך ארויס. ווי איך בין נישט דא קיינער וואס קען די אינדוסטרי. ער קען עס. בעיקר נייע developments. Okay, so יעצט גייען מיר אריין אין די actual episode. So מושי דו גייסט introduce ן ארי. דאס איז actually געווען די ad הייסט פאר. יא. יא. ברבבות הייב אן נאכאמאל. יא. נו. Okay, so מושי גייט אים for this introduce ן. episode, special for פורים, פורים time, we have someone who probably needs no introduction. His name is Ari Abramovich, if anyone does not know him. I mean, look back into your memories, he's somewhere there, ער איז דארט, ארי אבראמאוויטש, how are you? יא, so איך האב גראדע אסאך מאל מענטשן וואס זאגן מיר, איך פרעג מיינע קינדער צו זיי זיי אפשר קענען, זאג איך, איך האב נישט קיין פראבלעם אז דו קענסט מיך נישט, אבער דיינע קינדער קענען מיך אויך נישט, דעמאלטס האבן מיר א פראבלעם. דו האלטסט נישט אז ער דארף דאס איבערזאגן וואס ער האט יעצט געזאגט אויף אידיש? וואס ער האט נישט געזאגט אויף אידיש? כ'האב נישט אויסגעהערט געהעריג. ניין. איז א nice big mix. Okay, הייב אן נאכאמאל. ניין, א גרויסע געמויזאכץ פון. מ'האט גערעדט פון אידיש, ווי ביסטו אריינגעפארן אין געמויזאכץ? אידיש, אידיש, plain אידיש. I would like to welcome געהעריג אידיש. I would like to welcome. Welcome. Sorry, to welcome, to welcome ן ר' ארי אבראמאוויטש, how are you? אבראמאוויטש. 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 אין אידיש. אבראמאוויטש קומט פון פון אבראמאוויטש אדער פון? ס'איז קומט פון אונגערן, כ'מיין ס'איז דא אויכעט פון רוסלאנד אבער דאס איז א צווייטער. דו קומסט פון ווי? איך קום פון דערהיים. זיי פון ווי איך קום. יא ווארט צוריק, דערהיים איז רוסלאנד אדער דערהיים ניין איז דא? דערהיים איז ביי מיר אין מאנסי, ביי יעדער איינער האט זיך ביי זיך אין דערהיים, יא איך קום פון דערהיים. So ארי, דו האסט געהאט אסאך דזשאבס, ער שרייבט אראפ מאנסי, ער דארף געדענקען פאר די future אין די episode. חיים בלאו, יא. So דו האסט אסאך דזשאבס וואס דו טוסט, דו קומסט נישט פון איין פלאץ, דו האסט געהאט, דו האסט אסאך history behind you. פון ווי ווייסטו אז ער ארבעט? איך שטעל דו מיך קומסט פאר. פון אסאך. איך זעה דער מענטש produce ן אזוי סאך content ווייס איך אז דער מענטש ארבעט, ס'געשעט נישט. ס'האט א simple ענטפער, זייער אסאך מענטשן זענען אין געוויסע industries, יא דו ביסט אין די אינדוסטרי פון marketing, דו ביסט אין די אינדוסטרי פון פון graphic artist און די זאכן, דו ביסט אין די אינדוסטרי פון music, איך בין אין די אינדוסטרי פון מאכן געלט. און whatever it takes, דאס איז די מיין אינדוסטרי. Actually produce ן די געלט אליינס האט מען מיר געזאגט אז ס'לוינט נישט, whatever, די government פשוט טוט דאס און זיי האבן נישט ליב competition, but anything else. So פארוואס ביסטו געווען אין plays? Plays מאכט געלט? So מיין חלק פון די plays מאכט געלט, ס'הייסט אזוי, investors ווייס איך נישט, investors האבן זייער אייגענע זאך, איך בין דארטן אלס אן employee, צו איך זאל invest ן אין א play, דעמאלטס זאל איך מאכן די חשבון צו ס'מאכט געלט אדער נישט, ווילאנג מ'הייערט מיך. דערווייל דיין part מיט די play. מיין part מאכט געלט, יא. Update IT! IT מיט ספעציעלע אויסגעצייכנטע customer service אז יעדער customer זאל פונקטליך וויסן וואס מיר טוען פאר אים. מיר service ן די tri-state area מיט services ווי setups maintenance פאר קאמפיוטערס און servers און דאס גלייכן. און מיר protect ן אייער data מיט די בעסטע protection on-site און off-site. Email אונז שוין אויף service at updateitny dot com אדער רוף אדער WhatsApp eight four five six three seven five two six five. דערווייל דיין part מיט די מיין play. Part מאכט געלט, יא. So איך בין אין די אינדוסטרי פון מאכן געלט, און איך בין ארויסגעגאנגען פון די nine to five וועלט, איך בין געווען אין די nine to five וועלט פאר משך פון זיבן יאר בערך, אכט יאר, פון נאך מיין חתונה. און at some point האב איך באשלאסן אז איך וויל ארויס, איך האב נישט דעמאלטס אזוי ווייט באשלאסן אז איך וויל ארויסגיין פון די nine to five וועלט, ווי איך האב באשלאסן אז איך איך וויל אריינגיין אין אין אנדערע, כ'ווייס נישט, נישט, איך. אין אלע וועלטן. יא, אין אלע וועלטן. און איך בין דעמאלטס, איך בין דעמאלטס געווען, ס'איז געווען On Time Studios, איך בין דעמאלטס ארויסגעגאנגען פון On Time Studios, און דעמאלטס האב איך אנגעהויבן אביסל, וואס הייסט אביסל, איך האב אנגעהויבן, איך האב געארבעט עפעס פאר organization, און איך בין צוריק געגאנגען טיטשן, איך פלעג טיטשן פאר דעם אין חדר, ס'איז א זאך וואס איך האב אלעמאל enjoyed, צו ארבעטן מיט קינדער, so איך בין צוריק געגאנגען צו דעם, און פון דארטן און ווייטער איז פשוט געווארן אזא מין זאך פון ווער ס'קאלט מיך פרעגן, די ענטפער איז יא. יא, נאכאמאל, איך נעם מיך נישט אונטער צו שרייבן א ספר תורה, but any נארמאלע זאך וואס ס'sound ווי א זאך וואס I could pull off, די answer איז yes. But only for a quick, for a small time. נישט א זאך וואס דו מוזט דיך commit ן צו א לאנגע. It depends, ווייל קוק, כ'האב מיך committed צו די בליק, איך שרייב דארטן יעדע וואך articles. כ'האב מיך committed צו קול מבשר וואס כ'האב דארטן צוויי זאכן וואס לויפן יעדע וואך, כמעט יעדע וואך, ווען But ס'איז אויך at your time ווען דו מוזט עס שרייבן און ווען דו קענסט עס. איך בין אויף מיין אייגענע צייט. However, איך בין אריין למשל אין די commitment פון ארבעטן אין מוסדות, דאס הייסט איך בין היינט principal אין מונקאטש חדר אין מאנסי, וואס דאס איז א daily commitment. אבער איך בין נישט, ס'איז נישט נאר דאס, ס'איז נאך. ער געטוישט פון nine to five to five to nine. Basically. ניין, סאו זאך איז איך בין חדר געוויסע שעות, but איך האב מיין אינדערפרי, איך האב מיין ביינאכט, מיין מיין מיין, און שפעטער אין זומער בין איך אין קעמפ, so איך איך האב געוואלט ארויסגיין פון די דאס איז מיין דזשאב צו איך טו anything און These are my jobs. יא, these are my jobs. אפאר יאר צוריק, איך מיין צוויי צוריק, דריי צוריק, נאך פארן קריג, האט מיך האט מען מיך גערופן צו איך קען run ען א סיום הש"ס. יא. נאכאמאל, איך האב מיך נאכגעפרעגט, וואט איז דעט? נאכאמאל, דארף מען שטעלן טישן און בענקלעך? ניין, וואס דארף מען טון? Whatever, I'll figure it out. But ווי אזוי טרעפסטו אזוי סאך צייט אין טאג? כ'מיין יעדע זאך נעמט צייט, דו טוסט יעדע זאך שנעל, דו האסט די talents פון just finish ן זאכן אדער? דיר האט אויסגעקוקט ווי ער האט יעצט גערעדט שטאט? ער האט אזוי שנעל גערעדט געזאגט זיינע זאכן. So ס'איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא די זאך אז יא איך try צו טון זאכן שנעל, און און איך בין by nature בין איך מער א פון ווי מ'רופט עס א אויבערפלעכליכע מענטש more from on top, ס'הייסט I get it done, געשיקט ווייטער. נאכאמאל אז מ'דארף, דו שרייבסט אראפ אויבערפלעכליך? Okay. פאר נאך די show האט ער. יא איך פארשטיי נאר it's okay. דו ביסט פון די מענטשן וואס ווען די באבא זאגט דיר איך וויל אז דאס זאל זיין אויסגעפאקט אויף די shelves, no problem, ווען ער זאגט דיר אבער דו ווייסט איך האב א גוטע idea וויאזוי זאלסט עס מאכן, וויאזוי איך זאל עס מאכן דאס וועל איך decide ן. איך וועל דיר געבן א example, איך למשל איך record פאר, ס'איז דא א זאך וואס הייסט קינדער פארברענג ס'איז יעצט ארויסגעקומען שוין איך מיין ס'איז די צענטע, די לעצטע פאר מאך איך פאר זיי א play recorded, ס'הייסט נאר audio. די די גאנצע זאך איז א זאך וואס איך ווייס ווי ס'גייט, איך ווייס ווער די target audience איז, ס'איז קינדער, איך ווייס וואס זיי enjoy ען, איך ווייס וואס זיי ווילן, once איך האב די מעשה, איך שרייב אפ די script, איך ברענג אראפ פיר פינף חברה, מען record עס, איך שטעל עס צאם און next. ס'ליגט נישט יעצט, לאמיך צוריק גיין, לאמיך זעהן, אפשר, now, ס'דא מענטשן וואס זיי זענען perfectionists, זיי דארפן יעדע זאך, יעדע האר, יעדע ריר, איך בין okay, און איך בין אויך okay מיט די חלק אז איך האב עס מער ווייניגער געמאכט, יעצט שיק עס ווייטער. ס'הייסט, כ'האב אפגעשריבן די script, כ'האב עס recorded, יעצט שיק איך עס צו א mixing און mastering. סתם micromanager. יא, יעדער, יענער זאל שוין perfect ן. Micromanaging איז בכלל נישט מיין דאס. איך בין, אין קעמפ איז איז די ערשטע, איך געב וואס איינער זאגט מיר. Delegate סט ארבעט. ס'איז נישט נאר delegate, ס'איז אויך אז איך לאז יענעם לכתחילה. ס'הייסט, ביי אונז אין קעמפ, איך זאג ווען מ'קוקט איבער די pictures פון קעמפ, מ'דארף מיך אויפזוכן. ווייל איך בין נישט דער וואס שטייט אין די front און איך איך פלאן עס אויס, בשעת ווען ס'גייט פאר, אמאל בין איך all in it, יעצט אז איך זע א אנדערע counselor נעמט איבער די mic, געזונטערהייט, it's all yours, נעם פיר די activity, גיי all the way, און נישט נאר דאס, איך וועל נאך ביי די נעקסטע staff meeting על איך יענעם בארימען פאר וואס ער האט געטון, אז ער האט געזען ס'איז געווען א מצב, he took charge און קוק ווי שיין ער האט געפירט די activity, און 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 אז ס'איז עכט א גרויסע זאך וועל איך אפילו ארויספרינטן אזא plaque און עס אים געבן. איך מוז דיר זאגן און I have to vouch for that ווייל ווען איך אונז האבן געמאכט צוזאמען ווארשע איז געווען א א part ווי איך האב געפילט אז מ'גייט אוועקנעמען פון אים פון זיין act א גרויסן דאס and he was like okay so fine, it's fine, it's okay, as long as the thing gets done, not a problem. Exactly, so וועגן דעם קען איך טוהן אזויפיל אנדערע זאכן, איך record פאר קול מבשר, it's a one time recording, איך זיץ נישט דארטן, יעצט לאמיך אויסהערן, לאמיך טראכטן אפשר די וועג אפשר די וועג, נא, איך פיל די confidence, איך האב עס גוט געזאגט, ס'איז געגאנגען ווייטער, next, און ברוך השם so far so good, so ממילא יא but ווי לאנג נעמט דיך למשל create ן די script פאר קול מבשר? קול מבשר ארבעט נישט מיט קיין סקריפט. פאר מיר דו זאגסט עס אויפן פלאץ? יא. סאו וויאזוי ארבעט דאס? דו זעצט דיך אריין אין א שטוב אן א אודיענס און דו דערציילסט א מעשה פאר וועם? פאר דו האסט אויסגעשטעלט קינדער די מענטשעלעך? נא נא, די גדלות איז איך דערצייל עס פאר מיר ווייל איך קען עס דאך אויך נישט. ס'איז אינטערעסאנט פאר מיר. סאו דאס איז טרו טעלענט. היז א קעמפ קאונסלער. איך האב געמיינט דו האסט עטליסט. ניין, וואס איך האב, וואס איך האב, וואס איך האב איז די מעשה ביגינינג ענד ענד. ס'הייסט איך ווייס געווענדליך, נישט אלעמאל, געווענדליך ווייס איך ווי די מעשה גייט זיך אנהייבן, און בערך, וואטעווער, לאמיר זאגן איך גיי נעמען א מעשה, א טאטע און א קינד האבן זיך צוטיילט ביי די צווייטע וועלט מלחמה און נאכדעם האבן זיי זיך געטראפן. אלע דיטעילס אינמיטן האב איך נישט. יעצט אויב האב איך א געוויסע געדאנק פאר דיטעילס אינמיטן, אזוי ווי איך האב געהאט טאקע אזא מין מעשה פון א טאטע און א קינד ביי די צווייטע וועלט מלחמה, האב איך געהאט די איידיע אז די קינד ווערט פארט פון די פארטיזאנען, ער כאפט זיך עפעס מיט מיט א גרופע. די דיטעילס פונקטליך וויאזוי ער כאפט זיך מיט און וואס ער גייט אלץ טון דארטן און אין וואסערע דעינדזשער ער גייט אריין, איך האב נישט קיין אהנונג די זאך פון פארדעם. סאו איך זעץ מיך אראפ ביי מיר אינדערהיים אין מיין בעיסמענט ביינאכט ווען יעדער שלאפט, און איך רוק די מייק אזוי צו מיר און איך זיץ אזוי צוריק אנגעליינט און די מייק איז מיר אין פנים און איך דערצייל וואס איך זע אין מיין קאפ. פלעין און סימפל. סאו דו שפילסט אויס דיין חלום. און איך שפיל אויס מיין חלום. סאו דאס איז עקשועל טעלענט וואס איך געב דיך ריספעקט פאר דעם, ווייל זייער ווייניג מענטשן קענען טון אזעלכע זאכן. ס'איז אינסעין אז דו האסט נישט קיין סטראקטשער עקזעקטלי וויאזוי דו גייסט זאגן זאכן, און דו רעקארדסט עס נאך איינמאל, און דו עדיטסט עס אפילו נישט. ניין, איך עדיט, ווען איך מאך א מיסטעיק, ס'הייסט א אבוויעס זאך, לאמיר זאגן כ'האב געזאגט א ראנג נאמען אדער אזא מין זאך אדער כ'האב געהוסט וואטעווער, ווארט איך אזא האלבע מינוט, און נאכדעם אזוי זעה איך דארטן די ליידיגע ספאט ווייס איך דאס גייט ארויס און פינישט. יא באט איך רעד אוועראל, דאס איז טרו טעלענט, דאס איז נישט קיין. ס'איז א מתנה פון הימל און איך האף אז ס'זאל זיך האלטן פאר לאנגע געזונטע יארן, ס'איז א, איך זעה עס, נאכאמאל אוודאי איז עס א טעלענט, יעדע זאך וואס א מענטש קען טון איז א טעלענט, און יעדער איינער האט זיך זיינע טעלענטס. ווען איז געווען די ערשטע מאל וואס מ'האט אנערקענט, זאגט מען עס אין אידיש קען איך אויך שרייבן, אנערקענט די זאך ארי אבראמאוויטש? דאס איז סאו אלס קינד האב איך אייביג ענדזשויט די די איך פלעג מאכן ביי מיין ביי מיינע שכנים שבת נאכמיטאג פלעיס ווייל ס'איז אייביג געווען מ'האט מ'האט צענומען די קאוטש מ'האט ארויסגענומען די קושענס פון די קאוטש מ'האט יעצט געמאכט די סינעריס ס'איז נאכנישט געווען מ'האט נאכנישט געטראכט פון פראפס דעמאלטס אבער א קורטען האט מען געדארפט סאו די קושענס פון די קאוטש האבן זיך אויפגעהויבן דאס איז געווען פערפעקט און וויפיל מאל זענען עס איז אראפגעפאלן אויף די ווינדאו די אלארם האט זיך אנגעצינדן מיין שכן דוד נוטאוויטש וועט געדענקען וויפיל מאל שבת נאכמיטאג ער האט זיך אויפגעוועקט דערפון. ער זאגט מיר אלץ אז ביי אים אינדערהיים דארטן האט זיך עס אלץ אנגעהויבן אויף זיין קאוטש, עס האט נאך געהאט די פלעסטיק, די קאוטש האט נאך געהאט די פלעסטיק. באט איך בין אנגעקומען אין קעמפ, איך בין געווען א כיתה ה' יונגל, איך בין אנגעקומען אין קעמפ, איך האב נישט, איי נעווער לוקט עט מייסעלף אלץ איינער וואס פלעיס און די, איך פלעג עס ענדזשויען, שבת נאכמיטאג מאכט מען פלעיס, איך האב עס, קודם כל פלעיס נאכנישט דעמאלטס געווען אזא פעימאס זאך, ס'איז געווען יאסל שפיל און ארז בבל איז געווען דעמאלטס אבער ס'איז נישט געווען קיין זאך וואס קינדער זענען געגאנגען צו פלעיס, אלעס די באבוב'ע פלעיס, ס'איז געווען א קינדער פלעי. כ'בין אנגעקומען אין קעמפ אין כיתה ה', יעדע זאך איז געווען פאר מיר ניי ווייל כ'האב קיינמאל נישט מיטגעמאכט קעמפ פארדעם, סאו כ'האב געוואוסט אז ס'איז דא אזא מין זאך ווי א מדריכים פלעי, און כ'האב געוואוסט אז ס'דא אזא מין זאך ווי קאלאור אז מ'גייט אויסנארן די קינדער, מער פון דעם האב איך נישט געהאט גארנישט, נישט געוואוסט וואס קעמפ מיינט אפילו, סאו יעדע זאך איז געווען א נייע עקסייטמענט. איינע פון די זאכן איז געוועזן, ס'האט זיך אויסגעבראכן קאלאור און דעמאלטס האב איך געוואר געווארן אז נאכדעם ווערט קעמפ צוטיילט אין צוויי טיעמס. אקעי, סאו מ'גייט לויפן, מ'גייט מאכן רעיסעס, פיין. מיט קומט צו צו מיר א מדריך אין קעמפ, און ער זאגט מיר דריי נאכמיטאג שטיי ביי מיין באנגעלאו. מיר האט געכאפט די נערוון, כ'האב נישט געוואוסט וואס איך האב געטון ראנג, נישט געהאט קיין מושג, באט כ'האב געוואוסט כ'האב נישט גארנישט געטון, און פארקערט איך בין גוט מיט יענע קאונס, איך מיין צו וויפיל איך פארשטיי וואס מיינט זיין גוט מיט א קאונס, איך בין כיתה ה' איז א גרויסע טאטע, איך בין געלאפן דריי אזייגער, איך לויף צו זיין באנגעלאו, איך שטיי דארט אינדרויסן, איך טרעף דארט נאך א קופקע מיט קינדער, איך טראכט אקעי יעצט האב איך שוין געוואר געווען וואס איך האב געטון ראנג, ווייסט איך מיין, לכאורה האבן מיר עפעס צוזאמען עפעס איבערגעדרייט, איך ווייס נישט וואס, סאו איך פרעג זיי וואס יעדער איז דא פאר, איך ווייס נאכנישט פארוואס, סאו איך ווארט זיי זאלן אויספירן, און זיי זאגן יא די פלעי, איך וועלכע פלעי? וואס הייסט קאלאווער מאכט א פלעי. אה, אקעי, יעצט ווייס איך אז קאלאווער מאכט מען א פלעי. קודם בארואיגט. יא, און דער מדריך איז אנגעקומען אהין, און ער האט מיך ארויפגעלייגט אויפן סטעידזש. א זאך וואס כ, הגם כ'האב עס געטון פארדעם סתם אינדערהיים, באט כ'האב עס, כ'בין אויפן סטעידזש, איך בין א עקטער, כ'בין געווען א חתן אויפן פלעי. געווען א חתן אויפן פלעי, ס'איז געווען נישט לאנג נאך מיין שוואגער'ס חתונה, מיין שוועסטער האט חתונה געהאט, און כ'האב. מיין פיקטשער וויאזוי עקט א חתן, נאכגעמאכט מיין שוואגער, ער איז געזעצן אזוי ביי די קבלת פנים, סאו איך בין געזעצן אזוי ביי די קבלת פנים ווייל אזוי טוט א חתן, איך האב נישט קיין אהנונג, און זיי זענען משוגע געווארן דאס איז wow דאס, סאו פון דארטן און ווייטער האב איך שוין יעדעס יאר געעקט אויף די קאלאווער פלעיס אין קעמפ, און שפעטער די שפעטער האב איך אנגעהויבן צו עקטן אין מונקאטש אויפן טיש, און נאכדעם האט ווער מיך. איז געווען די מענטש פון די פלעי וועלט? וואס האט דיך approached און געזאגט קום? דעם פסח טרעט אויף שיינקייט, Prestige Flooring געט אייך הונדערט דאלער off אויף סיי וועלכע installation אדער floor scraping. דארפסט איבערמאכן א floor אדער אפשר נאר איבער scrape ן? לייג עס אויף די ערשטע זאך אין דיין ליסט און זיי עס מסדר פאר די גאנצע ערב פסח בהלה. צוגרייטונג פאר פסח קען זיין איבערגעשטרענגט און טייער. מיר ווייסן דאס און זענען גרייט אייך צו העלפן. רופט אונז היינט אויף nine two nine two seven five two three three zero. ווער איז געווען די מענטש פון די play וועלט וואס האט דיך approached און געזאגט קום? די point איז אז ס'איז נישט געווען קיינער פון די play וועלט. ס'איז געווען א אין אין מונקאטש ישיבה, איך האב געלערנט אין ישיבה, און ס'איז געווען א כולל אויכעט. כולל איז געווען על פי רוב אינגעלייט, ס'איז געווען עפעס צוויי דריי בחורים אין די כולל, וועלכע עלטערע בחורים, און איינער איז צוגעקומען צו מיר און ער זאגט מיר איז אז ער גייט, ס'איז דא עפעס א play יעצט, מ'דארף נאך האבן ווייסט אזא באדינער whatever, עפעס א דאס, אבער איך וויל קומען. יא, ניין, ניין, יא, שוין, קיצור, למעשה איך בין געגאנגען. איך בין אנגעקומען צוויי טעג פאר סוכות, ס'הייסט ממש ערב play, און יא, איך בין געווען א באדינער, איך בין געווען דער נאך א איד אין jail, ווייסט איך מ'דארף האבן נאך אידן אנצופילן דעם jail מיט, איך ווייס וואס, ביי די לעצטע סיזאן געשטאנען, יא, exactly, א prop. און למעשה האט מען זיך געכאפט נאך די ערשטע play, מען האט געשפילט צוויי דריי מאל whatever it was, נאך די ערשטע play האט מען זיך געכאפט אז ס'נישט דא קיין comedy אויף דעם play, ס'איז א פראבלעם. וואסערע play איז דאס געווען? ס'האט געהייסן די שטאט פון שרעק. ס'איז נישטא קיין comedy אין די שטאט פון שרעק, פארשטייסט? ס'איז פראבלעם. דער וואס טרייבט ליצנות איז א שרעקליכע שטאט. ס'איז נישט דא קיין comedy. So איך האב געזאגט, אז דו ווילסט איך קען, איך וועל try ען. Okay. So, איך האב די next, פאר די נעקסטע play האב איך מיטגעברענגט עפעס א קאסטיום, איך האב מיך געטראפן אויפן stage, איך ווייס נאך יעצט נישט וואס איך האב געזאגט דארטן, און שוין, ווייסט ווי ס'איז ארויפגעקומען, חילי ליכטמאן איז ארויפגעקומען אינמיטן מיך העלפן, אויך, איך טרעף מיך, טרעף מיך מיט נאך א מענטש אויפן stage, okay, דא נאך א מענטש, עי דזשעי גרינוואלד איז ארויפגעקומען אינמיטן מיט עפעס א box ווייל ער האט מיך געוואלט דערמאנען עפעס צו זאגן, so ער איז ארויפגעקומען מיט א box אן א mic, ווייל ער וויל מיך דערמאנען איך זאל עפעס, איך זאל עפעס זאגן, so דאס איז אויך געוועזן, יא יא, שפעטער באקאנט אלס לאצי. So יא, so דאס איז די, קיינער, ס'איז נישט געווען אזוי ווי איינער האט ערפינדן א talent און און מען האט מיך ערגעץ געהערט און ארויפגעשלעפט, ס'איז ס'איז א זאך וואס איז basically, ס'איז געווארן פון זיך אליינס, יא, but פון די known plays וואס די קינדער קענען היינט, וועלכע איז געווען דיין ערשטע play וואס דו האסט גע act? So די שטאט פון שרעק איז, כ'וויל מסביר זיין, דו רעדסט היינט צו קינדער, ווען דו זאגסט אונטערן באנק קענען זיי נישט. ניין, זיי קענען די שפעטערע. ניין ס'איז דא, לאמיך נישט רעדן פון היינטיגע קינדער, איך רעד פון די יעצטיגע עידזש קינדער, איך רעד פון קינדער וואס מיינע קינדער זענען בחורים היינט, אדער אדער מיין זון וואס האט שוין חתונה געהאט, מען קען זיידענע העמעדל. Right, so פארדעם איז געוועזן א play וואס האט געהייסן די שווארצע אוצר. שמוליק! שמוליק! אה okay. וואס אויף די שווארצע אוצר האב איך געהאט א, יא בין איך געווען די, איך בין געווען דער וואס האט פארקויפט די diamond. יא יא. So it was a good act, ס'איז געווען א געלונגענע part, און די joke איז אז איך האב גענומען יענע part, יא, איך האב גענומען יענע part, איך האב נאכנישט געוואוסט וואס די part איז, איך האב געגעבן א קוק אויפן script, און איך האב געזען אויף די ערשטע פאר שורות א נאמען, כ'דענק שוין נישט וואס איז געווען די נאמען, כ'דארף מיך דערמאנען, but. נישט שמוליק, not שמוליק. נא נא נא, not שמוליק, שמוליק איז געווען די איד, ס'איז געווען עפעס א אינטערעסאנטע נאמען, איך געב מיך א רוף אן, מאטי סאמעט האט דעמאלטס געמאכט די play, איך געב מיך א רוף אן, איך וויל זיין די מענטש, פארוואס? איך האב ליב די נאמען, okay. And that was my act. Finish. דארט האט זיך עס געענדיגט. So יענע play איז געווען א שטארקע play וואס, ווי מען זאגט, קינדער, בחורים, דער עולם געדענקט עס און דער עולם קען עס. און פון דארטן און ווייטער איז געוועזן, עס איז געווען, נאמען געווען אונטערן באנק איז געווען די ערשטע אונטערן play, וואס ארי גליק האט מיך דעמאלטס אהינגעשלעפט, ווייל ער האט מיך געקענט פון פון זייט פון שווארצע אוצר. So ער האט מיך אהינגעשלעפט. זיידענע העמעדל איז געווען פארדעם? זיידענע העמעדל איז געווען נאכדעם. נא, זיידענע העמעדל איז געווען פאר אונטערן. נאך אונטערן באנק. ס'איז געווען סוכות. אונטערן באנק איז געווען פסח, און יענץ איז געווען די נעקסטע סוכות. יא. זיידענע העמעדל איז something that I'll never forget. יא. און זיידענע העמעדל איז אויך. זיידענע העמעדל גראדע איז funny. איך בין אנגעקומען אהין האט געהייסן איך גיי זיין פרעה. Originally ווען מ'האט אנגעהויבן צו רעדן פון די play פארן זומער האט געהייסן אז איך גיי זיין יחצן. און למעשה בין איך געפארן אין קעמפ, און ערגעץ אינמיטן זומער בין איך געוואר געווארן אז ס'איז שוין דא א יחצן. Okay. איך בין צוריק געקומען נאכן זומער האט מען געזאגט איך גיי זיין פרעה. מען געט מיר די lines און מען זאגט מיר דו דארפסט זיין funny. און איך קוק אן די lines זענען serious lines וויאזוי זאגט מען דאס funny? און איך געדענק שוין פעלער געזעצן מיט מיר און מען האט געטרייט אריין צו אקערן אין מיר אז די lines דארפן זיין funny. יושמי פרענקל האט מיר דעמאלטס געטרייט מסביר זיין imagine פרעה א קליינע א נידעריגע I couldn't see it. You saw it but you couldn't feel it. יא, כ'האב נישט געפילט, כ'האב געקוקט אויף די lines, כ'האב נישט connected, איך זעה serious lines, deliver עס funny, וואס מיינט דאס? למעשה, למעשה the one that played פרעה. איז מרדכי הערש הערשקאוויטש א genius אין די זאכן. ווען איך האב אים געזען דאס טון, I was like, אה! פון דעם רעדט מען! יא, but I But you got two parts in that play. יא, so, דאן האט מען שוין געכאפט די האסט געמאכט דיין part ווי דו ביסט באדינער דארטן? That's insane! דיין act אלס באדינער. ווייל איך enjoy צו נעמען אסאך מאל קליינע parts און עס גוט אויסנוצן. עס קוקן, די לעצטע פאר plays האב איך געהאט major parts, קוקסט צוריק אויף די plays, נישט געהאט אייביג די גרויסע part אין די play, מיין part געקענט זיין, איך בין געווען די זון, ווייס איך נישט, עפעס אזא זייטיגע דעה, איך בין געווען די ראש הקהל, איך האב נישט געהאט קיין, ס'איז געווען plays וואס איך האב געהאט גרויסע parts, ס'איז געווען plays וואס איך האב געהאט א part, whatever, but I always took that part and I said okay, וויאזוי מאך איך פון דעם די זאך? And that's what I always יא, did. ווען מ'האט חשק געשריגן אויף דיר, ווען פרעה האט געשריגן אויף דיר, how you backed off and you were, באמת דו האסט מורא געהאט פון אים אז ער גייט דיך צופליקן. מ'קען ממש צושפרינגען ווען מ'הערט וואס איז ווייטער געשען. די balance between funny and דו ביסט געזעצן אין די pit. איך האב דיך אונטערגעזאגט. דו ביסט געזעצן אין די pit. ניין, שלמה האט אונטערגעזאגט. איך האב אונטערגעזאגט. זייט דען עמעדל האסטו אונטערגעזאגט? איך געדענק שוין נישט. איך געדענק אז דו ביסט געזעצן אין די pit. איך האב געמאכט sound effects פאר. דו האסט געמאכט sound effects מיט זאכן. איך געדענק אז דו ביסט געזעצן אין די pit. איך געדענק שוין נישט אז דו האסט אונטערגעזאגט. קען זיין. But that was no. דאס איז געווען. זיידענע העמד איז אויך געווען א גרויסע production, דאס איז געווען די ערשטע מאל וואס איך בין געווען אין ברוקלין אין ברוקלין קאלעדזש אויפן stage, איז געווען א זאך. So יא, דאס איז די basic, so plays became ווי מען זאגט די. יעצט די שאלה איז, די שאלה איז איין זאך, דאס איז דאך א זאך וואס האט ס'איז אנגרייטן בערך אזא צוויי חדשים פאר פאר די play, if not more for some people, און for you מיט דיין knowledge איז אפשר אביסל ווייניגער, but דיין daily routine פון ווי דו האסט פריער אויסגערעכנט צו ס'איז דיין באשרייבונג אדער דיין קול מבשר, קול מבשר מיט די אלע זאכן, יענץ איז פאר דיר נישט אזא comical main part ווי ס'איז דו ביסט די part, דו ביסט די act, די שרייבער, די אלעס. וועלכע איז דיר מער אינטערסאנט? פאר דיר? פאר מיר? So ס'איז, כ'וועל זאגן, ס'איז זייער שווער צו זאגן because איך enjoy יעדע part וואס איך טו. איך פארשטיי, but יענץ טוסטו פאר, די דריי, די זאכן פון וואס האמיר יעצט גערעדט, טוסטו פאר פרנסה. Right, די play. יענץ ברענגט דיר א chunk of money, right, די play איז א fun זאך, it's just א, ס'איז א זאך וואס איז א experience, ס'איז fun, ס'איז די idea, ס'איז א גוטע outlet, exactly, ס'איז א זאך וואס וואס, נאכאמאל, ס'איז איך איך, אוודאי באקומט מען באצאלט דערפאר, but ס'מאכט נישט קיין sense, ווי זאגט איינער, וויפיל וויפיל איך וויל, minimum wage. ניין, פאר וויפיל שעה מ'לייגט אריין אזא זאך, ניין, it doesn't make any sense, but ס'איז א עכטע outlet, פארגעס אויך עפעס אנדערש, די די גרופע מיט וועמען דו act סט eventually becomes like a family. We help each other out, איך זיץ מיט מיט די חברה וואס וואס איך act זיץ איך כמעט יעדע וואך, at least איינמאל א וואך, איינמאל טרעף איך מיך מיט דעם, איך רעד officially, נישט מען bump ט אריין אין גראסערי, מען זיצט זיך צוזאמען, מען העלפט זיך ארויס איינער דעם צווייטן, אויב ס'דא anything אין ביזנעס וואס איינער פון אונז טוט, ס'ווערט עכט א community, ס'ווערט א family, so איך בין געגאנגען וואוינען אויף מאנסי, און איך בין געווען אביסל פארלוירן אין אנפאנג אין מאנסי, איך האב נישט געהאט קיין, איך האב נישט געהאט מיינע מענטשן, און איך בין געקומען פון דא, פון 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 ברוקלין, פון א געגנט וואס איך האב עכט געהאט מיינע מענטשן, און ס'איז געווען זייער שווער, און די איינציגע זאך וואס האט מיך עכט, ווי מען זאגט, מחזק געווען or whatever you wanna call it, איז די fact אז איך האב גע join ט א טיעם אין מאנסי, וואס וואס אין די plays, און כ'האב באקומען family, כ'האב באקומען מענטשן, איך דארף אמאל א טובה, זיי דארפן אמאל א טובה, ביזנעס, whatever it is, סתם לאמיר גיין סתם זיצן צוזאמען פארברענגען, און און אונז קען מען זיך סתם אריינזעצן אמאל אין א קאר, פינף זעקס חברה און פשוט זיצן און שמועסן, ס'איז עכט פון דארטן plain א קומען די אלע family. ideas פון די plays, קומט פון ס'קומט סתם אסאך זיצן סתם און זיצן און שמועסן. שמועסן. So יא, it's a real family. So פון דארט, יא דו ביסט געווארן involved אין plays, ווי ביסטו אנגעקומען צו On Time Studios, פארוואס ביסטו אריין דארט, און וואס איז געווען יענע history? So איך האב כ'האב מחליט געווען אז איך וויל קענען video editing at some point, ווייל ס'האט מיר אויסגעקוקט אינטערעסאנט, so כ'האב עס אנגעהויבן actually צו טון, כ'האב מיך ארומגעשפילט אביסל מיט דעם אביסל מיט יענץ, און נאכדעם האב איך געטראפן מענדי לענעראוויטש, ביי זיידענע העמעדל, ער איז געווען די באדינער. צווייטע באדינער פון פרעה, נישט פון יוסף. פון פרעה, ס'איז געווען אים מיט יאסי שטיינמעץ. אים מיט יאסי שטיינמעץ, יא. זענען געווען באדינערס. דאס דאס האב איך נישט געוואוסט. די picture הייבט אן געשען דא. מענדי לענעראוויטש. מענדי walk ט אריין מיט יאסי שטיינמעץ. יא, עפעס געהאט עפעס א walk, עפעס האבן זיי געמאכט מיט די פיס. יא, ס'איז געווען מענדי מיט יאסי שטיינמעץ. די music איז געווען top. Perfect intro. מענדי און יושע שטיינמעץ זענען געווען דאס, זענען געווען די צוויי באדינערס, און דעמאלטס האב איך אנגעהויבן צו שמועסן מיט מענדי, געהאט א חלום, איין טאג גייט מען האבן א סטודיאו, און מען גייט מאכן ווידיאוס, און פינף פעטע קיען, עקזעקטלי, פינף פעטע קיען, באט איך, ווען איינער חלומ'ט, איך בין, איך פאר מיט מיט אים, און יא, קיצור, שוין, מען האט גערעדט, א שטיק צייט שפעטער, למעשה די פלעי האט זיך געענדיגט און עס איז געגאנגען, איך האב חתונה געהאט נאכדעם, עוועריבאדי פארן אווער. יא, ס'איז א יאר שפעטער צו וואס, האב איך אים געטראפן אויפן גאס, איך זאג אים, אה פערפעקט, איך האב געדארפט עפעס א העלפ, איינער האט מיר געוואלט א טובה טון, יענער האט מיר געגעבן עפעס צו עדיטן עפעס א ווידיאו, ווייסט דאך, ער האט מיר געוואלט געבן אפאר דאלער בדרך כבוד בעיסיקלי, איך האב געזוכט א דזשאב נאך מיין חתונה, איך האב נישט געהאט געהעריגע עקוויפמענט, איך האב געטראפן מענדל לענאוויטש אויפן גאס, אה פערפעקט, איך פרעג אים דאס, יא, ער האט שוין היינט א אפיס. איך בין געקומען צו אים אין אפיס, ס'איז געווען א בעיסמענט, א וואן, א קליינע רום אין א בעיסמענט, און אונז זעצט מען זיך אריין אין די, אין דעם בעיסמענט, און יא, סאו איך זאג אים, ביי די וועי, אז דו האסט אמאל עפעס דזשאבס אדער עפעס קענסטו מיר געבן, ווייסט איך קען אביסל ווידעא עדיטינג, איך בין געווען, שוין, פון דארטן איז געווארן אז איך העלף, זעץ זיך אריין דא. ווי דא? דו רעדסט פון א צימער אזוי גרויס ווי דעם טיש, ווי גיי איך מיך אריינזעצן? די צימער האט א וואק אין קלאזעט, אין דעם וואק אין קלאזעט האט מען אריינגעלייגט א דעסק מיט א קאמפיוטער, איך האב אריינגעוואקט זייטוועגיגס און כ'האב מיך אראפגעזעצט, און פשוט נישט זיין זייער claustrophobic האט מען אויפגעשניטן א פענסטער, און דארטן האט זיך אנגעהויבן אן טיים סטודיאוס, און פון א דארטן. רגע, די בעיסמענט מוז מען אריינקומען פון די בעק אראפ סטעפס? אלמאסט. I'm standing right in front of my house. Not not this one. Um, over there, I live over there across the street. On the basement in the back. Share entrance, my friends, whatever, neighbors. ס'איז געווען אזא בעיסמענט, מ'האט געדארפט אראפוואקן די האלוועי, די לעצטע טיר, אלע אנדערע זענען געווען בוילער רומס מיט איך ווייס וואס, די לעצטע טיר איז געווען עפעס אזא רום מיט א קלאזעט, סאו איך בין געזעצן אינעווייניג און ער געזעצן אינדרויסן, אזוי האט זיך עס אנגעהויבן. מ'האט ארויסגעפרינטעט די לאגא אויף א בלעק און ווייט ווער פרינטער? ארויסגעפרינט לאגא? מ'האט נאך געטראכט צו מ'האט א לאגא ווי. און מ'האט מ'האט אנגעהויבן, מ'האט בעיקר געטון דעמאלטס חתונות, אונז האבן באקומען פון פאטאגראפערס חתונות, און מ'האט עס געעדיט, און צוביסלעך האט מען מען אה, צוביסלעך האט מען איבערגענומען נאך א צימער דארטן, עפעס איז געווען דארטן נאך א רום. ס'איז געווען נאך א קלאזעט. יא, מ'האט מ'האט זיך עקסטענדעט יענע וועג, דו ביסט געווען זיכער אין יענע אפיס. כ'בין געווען. יא, מ'האט עקסטענדט אהין, שפעטער האט מען ארויסגעמופט אביסל צו א גרעסערע אפיס. און נאכדעם האט מען ארויסגעמופט צו די גרויסע סטודיאו, סאו די עולם וואס קען מיך פון אן טיים סטודיאוס קען מיך נישט פון אן טיים סטודיאוס, די עולם וואס קען מיך פון אן טיים סטודיאוס קען מיך פון די קליפס וואס אונז פלעג מיר מאכן ביי אן טיים סטודיאוס. That's correct. אונז אונז פלעג מיר, ס'פלעגט זיין דזשאבס און אלעס, באט ווען ס'איז געווען עכט העקטיק און מ'האט גע, לאמיר עפעס מאכן, ווייסט סתם זיך אויסטשוכענען פאר א האלבע שעה, האט מען געגעבן א ריק ארויס א קליפ. A lot of the videos actually look like that, like you're just enjoying your time. That's what it was, that's exactly what it was. אזוי ווי אונז שמועסט מען דא, אזוי האסטו decided דו גייסט מאכן יא, ס'פלעגט, חילו, דו כ'האב האסט די עס נישט געהאט קעמרא, כ'האב די סטודיאו, let's just do this. Exactly, מ'האט געהאט עפעס אן איידיע, ווען מ'האט זיך געדארפט פושן פאר א איידיע איז נישט געווען אינטערעסאנט, רוב פון די זענען נישט ארויסגעקומען אפילו, געווען נאריש. עפעס, okay לאמיר עפעס מאכן, וואס גייט, מ'וועט שוין עפעס מאכן, נו, ס'וועט שוין זיין. און און דאס איז די דאס איז וואס די עולם קען, די קליפס, און ס'פאני ווייל איך בין שוין נישט אין אנטיים סטודיאו וואס זעקס יאר זיבן יאר, און מענטשן זאגן מיר נאך היינט ביידע לעצטנס ארויסגעגעבן עפעס א קליפ, און נו ווען וועט זיין נאך, זאג איך רבונו דעלמא כולא דו ווייסט ווי לאנג איך בין שוין נישט דארטן? סאו יא דאס איז דאס איז די אנטיים סטודיאוס היסטערי ווי ווי פון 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 דעמאלטס, און היינט איז טוט מען אלעס. יא סאו ביסט ארויסגעגאנגען פון אנטיים סטודיאוס? איך בין ארויסגעגאנגען פון אנטיים סטודיאוס ווייל כ'האב decided אז איך וויל צוריקגיין צו די חינוך וועלט. ס'הייסט איך האב איך בין כ'האב געארבעט אין קעמפ פארדעם, כ'בין געווען א counselor אין קעמפ, כ'האב געטיטשט אין א חדר, כ'האב enjoyed צו ארבעטן מיט קינדער און כ'האב באשלאסן אז איך וויל צוריקגיין צו די אלע די זאכן וועלט. וואס דו האסט פריער געזאגט אז דו האסט ביסט געווען אין קעמפ, דאס איז געווען נאך אלעס נאך פאר? ניין, ס'דא ס'דא קעמפ פאר און ס'דא קעמפ נאך. סאו יעדע יאר איז דא קעמפ? יא איך פארשטיי איך פארשטיי אבער. ס'דא צוויי, ס'דא פינף יאר פון קעמפ פאר איך האב חתונה געהאט, און נאכדעם איז דא די לעצטע זיבן יאר בערך וואס איך בין אין קעמפ. ס'טייטש ווען דו ביסט געווען ביי אן טיים האסטו נישט געווען קיין געארבעט? קעמפ, ניין. אה okay. סאו ס'איז נישט געווען קיין קעמפ, כ'האב נישט געדילט מיט קיין קינדער, די ערשטע יאר צוויי האב איך נאך געטיטשט ווען איך בין געווען ביי אן טיים, אבער נאכדעם האב איך דאס אויך געסטאפט און כ'האב עכט געוואלט צוריק גיין, כ'האב געוואלט יא, עכט. ס'איז דא די קעמפ חלק, די fun part, אבער די ארבעטן מיט די קינדער. פילן דו טוסט עפעס אויף. יא. און איך האב דעמאלטס אנגעהויבן אפילו schooling פאר פאר psychology, און כ'האב באשלאסן אז איך גיי צוריק, און כ'האב פונקט געטראפן איינעם אהער אהין, סאו כ'האב דעמאלטס אנגעהויבן צו ארבעטן פאר עפעס organization, און איך בין צוריק געגאנגען teaching. אבער מיין דאס איז געווען אז איך גיי צוריק אריין אין די, לאמיר עס רופן חינוך line, אבער איך האב נישט געזוכט די חינוך line, חינוך line ווי די ארבעטן מיט קינדער. די ערשטע זאך, איך בין צוריק געגאנגען אין קעמפ צו יענע זומער, איך איך האב צוריק אריינגעשפרינגען אין דעם פול פארס. דו האסט שוין דעמאלטס געוואוינט אין מאנסי אדער? ניין, סאו די מאנסי, מאנסי איז געקומען, איז געקומען צוויי יאר שפעטער בין איך געגאנגען וואוינען אויף מאנסי. דיס וואס בעק אין די טיים ווען דעי העד די דינע שטריימלעך אדער די הויעכע שטריימלעך? טיימס האוו טשעינדזשד א לאט. יא. דו ווייסט וויאזוי שטריימלעך קוקן היינט אויס? דו גייסט מיט א פאני הוט, דו גייסט אויך מיט א פאני שטריימל? נאו. דו האסט א שטריימל איך האב א שטריימל. דו גייסט מיט א שטריימל? יא איך גיי מיט א שטריימל. כ'האב געמיינט ביסט ליטוויש. האלא, ער קוים געווארן א איד. ער גלייך געגאנגען צו חסידיש. בעל תשובה? אן די פאדקעסט ווי העד סאם דיסקאשענס. ביטי? ביטי. ווי סאו פראגרעס. דו קענסט, אז דו ביסט נישט קיין בעל תשובה הייב אן, יא? איטס אבאוט טיים. ער ווייסט נישט וועגן די פלאכע שטריימלעך. ניין, די מעלה ניין, היינט איז דאך דא ריזיגע שטריימלעך. די מעלה פון שטריימלעך איז איין זאך, דו ווייסט ווען דו גייסט אריין אין א זאל, און דו זעסט, אמאל ווייסט די אידן וואס האבן אריינגעברענגט די הוט, מ'האט עס אריינגעלייגט אין די באקס און מ'האט ארויסגעקוקט, סאו דו קומסט אריין אין א חתונה זאל, עספעשעלי אין וויליאמסבורג, איז דא פול מיט שטריימל באקסעס, קענסט זען לויט די סייז בערך ווען ער האט ווען ער האט חתונה געהאט, לויט די סייז פון די באקס. דעטס קארעקט. די ערשטע מאל וואס איך האב געזען דעם הויעכן באקס, וואס ליגט אין דעם באקס? האט מען געברענגט א קעיק? דו רעדסט פון א הויעכע באקס? איך האב צוגעלייגט מיין שטריימל. אה, דאס איז א קעיק. דאס איז נישט קיין קעיק! וואס הייסט דאס איז נישט קיין קעיק? ס'איז א ספאדיק. א ספאדיק. דאס איז נישט קיין ספאדיק, דאס איז א געהעריגע שטריימל. דאס איז א רעגולער שטריימל? דאס איז א רעגולער שטריימל, דאס איז היינט. באט פארוואס אזא קליינע באקס? אמאל איז געווען ברייט און דין, און היינט איז עס שמאל און הויעך. שמאל און הויעך. יא באט ווי גרויס איז די קרוין? ווי גרויס איז די דו עקשול בייגסט דיך אראפ ווען דו זאלסט נישט אריינהאקן אין די שענדעליר? אין מיין דאס לייג איך אריין מיין הוט. פאר דעם האסטו א שטריימל באקס. יא נאך א מזל יא. כ'האב הנאה פון דיין שטריימל באקס. דער קאנדאקטער פון די באן. דער קאנדאקטער פון די שטריימל. פון די שטריימל. Wow! דאס איז מיין שטריימל באקס. סאו לאמיר. איך גיי אן פארשטיין וואס איז אזא גרויסע באקס. צוזאמען איז זייער הויך, ביי די וועי. א רגע א רגע א רגע, לאמיר אים געבן א שטיקל לעסן. דאס איז, ס'איז דא דער איד וואס ער האט חתונה געהאט בערך פופצן יאר נאך די מלחמה. רייט איטס ווערי ווייד אלסא. ניין, ער האט חתונה געהאט בערך פופצן יאר נאך די מלחמה. ניין, קודם איז דא דער איד. דאס איז געקומען, דער איד. טוט אן זיין ער האט שטריימל. חתונה געהאט נאכדעם איז געקומען די מלחמה. דו געדענקסט, דו ווייסט די אידן וואס זיי קומען למשל צו שבת מנחה קומען זיי מיט אזאנס. ביינאכט טראגן זיי די דעם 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 נישט היינטיגע ווען אבער. ס'רעגנט דרייט מען עס אויס. ס'איז א ווייפער. ביי די וועי, דו ווייסט פון וואס שטריימלעך זענען געווארן אזוי קליין? יענע יארן, נאך ש מ'האט געטראגן האט מען דאך נישט, נישט געווען קיין עירוב פאר קיינעם, איז מ'האט נישט געקענט לייגן א פלעסטיק בעג אויף די שטריימל, און ס'איז נאס געווארן אייביג, ס'איז נאך פאר מעיל האט אינווענטעד זייער הודי, און און ס'איז פלעין נאס געווארן, און פון די רעגן האט זיך עס מיט די יארן צוגעוועקט, איך גלייב ביי די חתונה האט ער געהאט אזא שטריימל, דו מיינסט איינער האט חתונה געהאט מיט אזאנס? דו ווילסט מיר זאגן אז ס'איז דא א מענטש וואס האט געוואקט צו די חופה מיט אזאנס? מי וואנט יא מיט דעם, מיט דעם. דו ווייסט א קאמעדי צו חתונה זענען אמאל געווען? דו קענסט זיך פארשטעלן א חתן האט אראפגעוואקט מיט אזאנס? ער געדארפט זיין א בלינדע חתן אויף איין אויג. דו ביסט זיכער דאס איז, ניין דאס איז שוין מער מחותן שטריימל דאכט זיך מיר. ביי די וועי דאס איז נישט אזוי לאנג צוריק. דאס איז נישט אזוי לאנג דאס איז צוריק. נישט אזוי, איך וואלט געשאצט דאס בערך צוואנציג יאר צוריק. ארי. נישט קיין סאך מער. ניין, נאכאמאל, איך האב חתונה געהאט זעכצן יאר צוריק, איז שוין געווען אביסל העכער. שוין געווען א קרוין ביי די וועי ווען דו האסט חתונה געהאט? יא, יא. יא, שוין געווען די זאך? שוין געווען א קרוין, אזוי ווי, עס איז געווען א זר זהב, אזוי ווי, יא. ארי, בעק טו וואט יו ווער סעיאינג ביפאר ביי די וועי. ביי די וועי, דו קוקסט טאקע אויס חסידיש. ווען יו סעיד ס'גייט רעגענען ביי דיין חתונה, דעטס וואט דעי מענט. יו נאו וואט איי יוזט טו סעי ווען ווען איך פלעג אויפמאכן שירעמען פלעגט מען זאגן ס'גייט רעגענען ביי די חתונה פלעג איך אייביג זאגן אמן. עטליסט בין איך פארזיכערט מיט א חתונה. דו ביסט נאכנישט פארזיכערט. זאל רעגענען באט עטליסט איך ווייס איך גיי האבן איינס. אבער. יו גאטע דו וואט יו גאטע דו. איך האב ס'האט זיך געטוישט דא די. די ענווייראמענט. דאס איז געווארן אביסל פורים דא. שטייט דיר גוט ביי די וועי. יא? וואו מיין פאות? דו קוקסט אויס עכט. ביי די וועי, דו קענסט די בחורים פורים נאכמיטאג? די וואס גייען ארום נאך געלט? ער שעמט זיך אביסל? איך מוז דאס נעמען. פון מיך? יא, איך האב ערנסט געמיינט. ניין! ביי די וועי, איך קען זען אזא חתן אראפוואקן דא צו די חופה. יא? יא. איך קען זען יענעם חתן זיך גט'ן. ביי די וועי, מען טוט אן בעקיטשעס פון רעבנ'ס זכותו יגן עלינו, מען טוט אן הויזענעס פון כ'ווייס וועמען, מען טוט אן גארטלעך פונעם רעבן, א קאפ, וואס איז נאך קיינעם נישט בייגעפאלן אנצוטון די שטריימל פון אפטער רב? ווייסט פארוואס? עקשעלי. ווייל דער חתן וועט אויסקוקן אזוי. אהא. אהא. און ס'וועט קומען נאכדעם משמח החתן עם הכלה, און זי גייט גיין אה אה. וועגן דעם, אה, פון דארטן קומט די מנהג אז די כלה דעקט צו די פנים, ווייל דער חתן האט אזוי אויסגעקוקט. מען פלעגט עס יא אמאל טון. מען פלעגט עס אמאל טון. מען האט עס געטון. און צו ראטעווען די חתונה האט מען צוגעדעקט די כלה. דער ווי גאו. זעסטו? און דו, און דו מאכסט חוזק פון מנהגים. מאך, געט ער א מאך אוועק א מנהג. נאופ, נאופ, איך הער, איך הער. דעטס איט. שוין דאס, און און נאך די חופה שוין געווען דערנאך. שוין חתונה געהאט. טו לעיט. שוין טו לעיט. פערטיג. פערטיג. ביי די וועי, דעטס וואי דעי אלסא ברעיק די גלעס, טו דיסטרעקט. טו דיסטרעקט. זיי קוקן אויף די שיך. מען פלעגט אמאל צוברעכן פארדעם. די גלעז פלעגט מען צו, מען פלעגט ניין, די גלאז פלעגט מען אינמיטן די חופה, פאר די ברכות. פאר די ברכות. ביי מיין חופה האט מען ביי די וועי אויך אזוי געטון. קריאת הכתובה. יא. אה, צובראכן די גלאז. יא, ביי מיין חופה האט מען נאך אזוי געטון. אזוי ווי ס'איז אנגעקומען די פראבלעם. יא, אזוי ווי מ'האט געסאלווד די פראבלעם. מ'האט געסאלווד די פראבלעם, מען קען לייגן דעם צוברעכן דעם גלאז שפעטער. ביי די וועי, וועגן דעם, ס'דא ספרדישע און אביסל מער מאדערנישע וואס האבן אזא שטיקל סי טרו סיטועשאן, ווייל ביג דיעל. זיי גייען מיט א הוט. זיי גייען מיט א הוט. זיי גייען מיט א הוט. די גוים למשל דארפן עס אינגאנצן נישט. עקזעקטלי. וואו. הפלא ופלא. וויפיל קלוגשאפט, וויפיל קלוגשאפט מ'האט דא. דאס בלייבט אזוי ביז צום סוף. יא, דאס איז נישט קיין קלייניקייט. ביי די וועי, און דו ווייסט די חכמה איז, די פיצי שטריימלעך האבן געוואויגן וויפיל זיבעצן שטריימלעך וועגן היינט? דו קענסט דאס מסביר זיין? איך האב שוין א העדעיק ביי די וועי. מען האט קוים געטראגן דעם קליינעם דאס און מען האט געפילט ווי מען האט דעם גאנצן קי אויפן קאפ. דו ווייסט די אמאליגע שטריימלעך, האסט אנגעטון דעם שטריימל האסטו געפילט דעם טאפ. וואס? אזוי? ניין, דו פילסט דעם, אויפן קאפ פילסטו דעם טאפ פונעם שטריימל. ס'בלייבט די היץ ווייל. היינט איז דא אזא טורעם דארט אינעווייניג, קענסט באהאלטן דארט אינעווייניג א פעקל פארן קינד. יא, דו קענסט די חברה וואס זענען אנגעקומען אין ישיבה יארן צוריק ווען מ'פלעגט נאך דארפן באהאלטן אז מ'האט געקויפט א סענדוויטש פון א סטאר ווען די סענדוויטש סטארס האבן זיך געעפנט? יא, פלעגט זיין פארן אין די הוט. אין די הוט. אין די הוט. איך האב געטראפן ביי די וועי א איד וואס ער האט אין זיין הוט א גאנצע גמח, ס'דא טשעקס דארטן, די הוט טוט זיך מיט קעש, פראבלעם איז ווען ער שוויצט, דריי טשעקס גייען אין גארבידזש, ס'מעקט זיך אויס די חתימות, באט ער האט, ער האלט זיינע טשעקס מיט איך האלט זיינע בכלל, זאכן. דו ווייסט די גראסערי, זיי געבן דיך א ריסיט, יא? וויאזוי ארבעט זייער ריסיטס? זיי מאכן עפעס אזא היט אויף די ריסיט און ס'איז דער, דו קומסט אן אהיים. שוין נישט דא גארנישט דערפון. יא, וואס איז די פוינט דערפון? דאס איז די פוינט! דאס איז די פוינט! איינער קען סתם אזוי מסביר זיין דעם רעסיט פון די גראסערי? איך האב יעצט געקויפט א סענדוויטש מיט א טרינק, דו זאג מיר וואס דו וואס איך דו ווילסט איך זאל טון מיט דעם שטיק פאפיר. וואס איז די רעסיטן? יא. ניין, ער געט דיך נאך ריווארד פוינטס אויב דו סקענסט די נעקסטע מאל קומסט צוריק, ס'נישט איך סקען וואס? זיי געבן דיך א איך דארף בארקאוד ברענגען דעם מיט רעסיט ריווארד, נעקסטע, יא. איך האב קיינמאל נישט געוואוסט דערפון. איך קום דו האסט צוריק מיט געוואוסט די דערפון? רעסיט, ס'נישט דא איך קיין דארף צוריקקומען. בארקאוד. די איינציגסטע צייט וואס איך ווייס איך דארף האבן א רעסיט אויב איך וויל ריטורנען. שעפעלע טייערע, די טונא סענדוויטש גייט נישט צוריק, אפילו עס זיצט ביי מיר אין די קאר א וואך. צוריק גייט, צוריק גייט מיין דערמאנסט מיך קאזין. טאקע, איך האב א סענדוויטש ביי מיר אין קאר. יא? האסט די געקויפט פאריגע רעסיט? וואך. האסט שוין נישט די רעסיט? איך האב נישט די רעסיט, וואס די און אויב רעסיט? ברענג איך צוריק מיין סענדוויטש מיט די רעסיט, וועל איך צוריק באקומען דאס געלט? א מכה! סקעם לייווס מעטער. עניוועי, סאו ביסטו ארויסגעגאנגען פון פון אוי, אונז גיימיר צוריק. ער איז צוריק געפארן. ער איז צוריק געפארן. קענסט די. סאו דאס איז די מעלה פון זיין שטריימל. אז ער קען עס מאכן די וועג. אזוי. מ'האט עס אנגעכאפט אזוי. ביי די וועי, דו ווייסט אז ס'איז דא א איד וואס זוכט זיינע שטריימלעך, יא? איך וויל ענק סתם אזוי דערציילן, אז מ'רעדט פון שטריימלעך, דערציילן א מעשה שהיה. צוויי יאר צוריק, אביסל מער ווי צוויי יאר צוריק, אבער די אייבערשטער האט געהאלפן, כ'האב געהאט א יונגעלע בעיבי, כ'האב געמאכט א וואכטנאכט, די וואכטנאכט, שוין געהאט נאך איינס זייט דעמאלטס, די וואכטנאכט איז געווען אויף א מוצאי שבת, און יעדער איינער ביי די ענד פון די וואכטנאכט, יעדער איינער גייט אהיים, אלעס ווערט שוין אויפגעקלינט, און אויפן קאוטש זיצט א שטריימל. באטראכט דעם שטריימל, ס'נישט ממש אזאנס, ס'איז מער די נעקסטע דזשענערעישאן, די ברייטערע, די, אויכעט אזא איד וואס כאפט עס אן די וועג. יא. מ'זעט די איין זייט איז יא יא יא. אריינגעקנייטשט ביי די קרוין, ווייל דו ווייסט נאכנישט אז ס'האט א קרוין. און איך, אקעי, ווי הייבט מען אן, יא, איך מיין, מענטשן געקומען און געגאנגען. כ'האב אנגעהויבן, ווייסט וועמען איך קען, ווער דאס, אהער אהין, כ'האב גלייך גענומען פיקטשערס, געשיקט צו וועמען כ'האב געקענט אז אז איינער האט דא איבערגעלאזט א שטריימל. אונז האלט מיר שוין היינט צוויי א האלב יאר שפעטער. די שטריימל ליגט נאך ביי מיר ביי די וועי. דאס מיינט אז ערגעץ ווי אין דרייט מאנסי זיך ארום א איד. דרייט זיך ארום א איד וואס זיינע קינדער האבן שוין געכאפט דריי מאל מכות ווער האט געטאטשט טאטי'ס שטריימל ווייל ער קען עס נישט טרעפן. סיריעסלי? און דאס איז נישט, ס'איז נישט אזוי ווי איינער האט איבערגעלאזט א שירעם. און אקעי. ס'איז יעדע וואך, איינמאל א וואך זוכט ער זיין שטריימל. סאו איין רגע, אויב וואוינט איר אין מאנסי, אויב וואוינט איר אין מאנסי. טייערע חשוב'ע צוהערער, אויב וואוינט איר אין מאנסי און פעלט א שטריימל, מיינע קינדער האלטן עס אין זייער costume box. עס האט געדארפט ערגעץ גיין נאך צוויי יאר. מ'האמיר אפגעשמועסט אינדערהיים מ'גייט עס ארויסווארפן. מ'קען נישט, ווער ווארפט ארויס א שטריימל? און אויב יענער דארף עס צוריק זאל ער ברענגן די receipt. Exactly, ברענג די receipt. ברענג מיט די, ברענג צוריק די פעקל וואס דו האסט גענומען און דו האסט באקומען דיין שטריימל. ווי זעמער אונז אנגעקומען צו די שטריימל נושא? ווייל ער האט געפרעגט גערעדט וועגן שטריימלעך. I want to know how long ago it was that he left On Time Studios. און פון דעם איז ער אנגעקומען צו שטריימלעך. I said was it at the time פון די שטריימלעך ווען די. און ווי ביסטו אנגעקומען צו שטריימלעך? ניין ווי איך האב אייביג מיין שטריימל box מיט מיר. דו ביסט שוין יענע עידזש? ס'דא א certain age. דו וועסט אנקומען צו מיין עידזש וועסטו אויך האבן אייביג דיין. ער טיילט שטריימלעך. איך האב די נייעס איך האב היינט דריי שמחות וועגן דעם האב איך געברענגט אלע דריי שטריימלעך. ס'דא א עידזש וואס מ'דרייט זיך ארום מיטן שטריימל box יא. נו מיט די עידזש וואס מ'דרייט שוין ארום מיטן הוט box, ס'וועט זיך מאכן עפעס א שנעלע מנחה צו א לוויה, ווייסט מען עס זאל זיין וואס אנצוטון. איך האב טאקע, אזוי ווי אונז ענדיגן מיר דא, איך האב דריי שמחות וואו איך דארף צו גיין, צוויי דערפון זענען שטריימל שמחות, צוויי דערפון, אלע דריי זענען שטריימל שמחות. שוין, דו ביסט מסודר. איך בין מסודר. און דאס איז אבער דארף כאפן א מעריב. ניין, דאס האב איך נישט געוואלט דעם גוי לאזן אליינס אן. Anyway, so דו ביסט ארויס פון On Time Studios, דו האסט געוואלט פרעגן א question? עפעס האסטו אנגעהויבן רעדן? ניין, איך פארגעס שנעל. נישט? און ביסט אריין צו comedy, איך בין א, חינוך. איך בין נישט אריין צו comedy. ניין, so ער האט געזאגט אז ער האט געוואלט צוריק גיין צו חינוך. איך האב געוואלט צוריק גיין צו חינוך, איך האב געוואלט ארבעטן מיט קינדער, און I was ready to do anything, whatever it takes צוריק צו גיין אין דעם field. די ערשטע זאך האב איך געקאלט די חדר ווי איך פלעג טיטשן פאר ווען פאר דעם, און זיי האבן מיר יא הונדרעט פערסענט, דו באקומסט צוריק דיין classroom, ס'איז דיינס צוריק. So איך בין צוריק געגאנגען טיטשן, but כ'האב געפילט איך וויל גיין נאך ווייטער אין דאס, כ'האב אנגעהויבן צו ארבעטן פאר organization וואס העלפט ארויס מיט קינדער פון פארשידענע שטיבער, כ'האב אנגעהויבן דארטן, און שפעטער האב איך געמופט קיין מאנסי, כ'האב געמופט קיין מאנסי א יאר צייט האב איך אריין געטרעוולט קיין בארא פארק יעדן טאג, און יעדן טאג אויפן וועג אהיים האב איך בין איך געווען אויפן טעלעפאן און מסביר געווען פארן שטוב אז דאס ענדיגט זיך, אונז זעמיר done מיט דעם, יעדן טאג זיצן אין טרעפיק. איך בין ארויסגעפארן אין קעמפ יענע זומער, און איך האב באשלאסן אז whatever ס'געשענט נעקסטעס יאר, ס'הייסט איך קום צוריק פון קעמפ, איך פאר נישט מער אריין קיין בארא פארק, that's it, I'm done. By the way, היינט איז שוין different, היינט איז שוין נישטא קיין טרעפיק, ווייסטו? היינט איז plain parking. היינט איז plain, ס'איז נישט נארמאל. So, כ'האב באשלאסן I'm not doing this again, און כ'האב באשלאסן איך גיי נישט צוריק. וואס יא? דער אייבערשטער וועט שוין העלפן. די ערשטע טאג פון זומער קומט צו צו מיר איינער פון די מלמדים אין קעמפ, און ער זאגט מיר, איך הער האסט געמופט אויף מאנסי? איך יא. קיצור ער פירט עפעס א ישיבה, הער אהין, זיי זוכן איינעם. Long story short, איך בין געהייערט געווארן די ערשטע טאג פון זומער פאר א דזשאב פארן ווינטער. און פון דארטן, איך בין, ביי יעצט בין איך שוין נישט דארטן אין יענע ישיבה, at some point האב איך מיך געטראפן מיט מונקאטש און אהין אהין, איך האב אנגעהויבן אלס א teacher און eventually האט מען מיך געאפערט די principal job, so היינט בין איך דארטן principal, און חוץ דעם I just, איך בין אמת איך enjoy די דזשאב, ס'הייסט ביי יעצט איך בין principal און איך זיץ אין א קלאס. ווייל פאר ווער ס'האלט מיט איז דא א shortage אין teachers lately so מ'האט ארומגערוקט זאכן פשוט די מנהל נעמט קעיר פון די די מנהל מיט די סגן מנהל נעמען קעיר פון די דיסציפלין חלק ביי ענגליש און איך בין ווייטער אביסל busy מיט די פראגראם מ'האט מ'האט ארומגערוקט איינע פון די teachers וואס איז אויך busy מיט די פראגראם בקיצור מ'האט מסדר געווען און מענאווערט אז איך זאל קענען זיצן אין א קלאס און אפשר טאר מען עס נישט זאגן ווייל כ'ווייס נישט ווער ס'גייט עס אויסהערן but I love it. איך enjoy עכט שטארק, איך מיין אפשר אויב איינער פון די הנהלה הערט אויס, איך מיין מ'דארף מ'דארף יא א raise, ס'איז יא וויכטיג, but it's unbelievable, by the way, כ'האב דיר געזאגט כ'האב מיטגעברענגט, כ'האב סתם געוואלט ווייזן, ס'איז קינדער זענען אינטערעסירט זיך צוצושטעלן, all you gotta do is present it right, איך זיץ אין א קלאס מיט כיתה ח' קינדער, און ווען איך זאל אריינקומען זאגן אז יעדער איינער גייט שרייבן א essay, אפילו די וואס גייען וויסן וואס ס'מיינט, איך גיי צוריק באקומען negativity, there is no question about it, איך קען נישט שרייבן, וואס זאל איך שרייבן, איך ווייס נישט וואס צו שרייבן, יא, איך בין אריינגעקומען, איך האב גענומען א simple paper, איך האב געשריבן, איך האב געמאכט אויבן, קאמפיוטער, איך האב געמאכט name, נאכדעם האב איך געמאכט פיר sections. ווי מען קען אריינשרייבן, א double sided paper, צוויי sections אויף די זייט, צוויי sections אויף די אנדערע זייט, און כ'האב עס ארויסגעפרינט אויף הארטע paper. איך האב אויפגעפיקט א פעקל lead pencils, פאר איך ווייס צוויי דאלער א פעקל פון פערציג lead pencils, די ביליגע lead pencils, כ'בין אריינגעקומען אין קלאס, יעדער האט באקומען א paper מיט א pencil. און די pencil בלייבט דיינס, present, it's yours. אבער פאר יעצט מוז מען נוצן די pencil. און יעדער האט געדארפט שרייבן אין די פיר boxes דריי זאכן, אין קורץ, שרייב עס פאר דיך, פשוט אז דו זאלסט עס וויסן. דריי זאכן וואס דו האסט ליב פון ענגליש, און איין זאך וואס דו האלטסט אז מען קען פארבעסערן אדער צולייגן. זיי זיצן זיי טראכטן שרייבן אראפ. און זיי ברענגען עס מיר, דארף נישט. כ'האב געברענגט folders, יעדער איינער זאל זיך עס אריינלייגן א folder, לייג עס אוועק אין שאפע. אין א טאג צוויי ארום וועט מען עס ארויסנעמען נאכאמאל. It's okay, לייג עס אוועק. צוויי טעג שפעטער בין איך אריינגעקומען אין קלאס מיט א פרישע paper, אויך א הארטע paper. ס'איז געווען א פלאץ פאר introduction, פיר spaces, און conclusion. און מה זעהן אונז גיימיר יעצט מאכן די זאכן וואס עטץ האטס געשריבן בקיצור גייט מען יעצט אביסל פארברייטערן. But פאר מען פארברייטערט עס דארפסטו קודם שרייבן וואס דו גייסט שרייבן. So דו דארפסט זאגן אז ס'דא א קלאס. ס'דא ענגליש. און שרייב עס וויאזוי דו ווילסט. כ'האב זיי געגעבן אפאר משלים וויאזוי מ'קען עס שרייבן. און יעדער איינער האט עס געשריבן פאר זיך. Okay יעצט אין די ערשטע box גייסטו נעמען די ערשטע זאך און עס אויסברייטערן וואס ס'איז, פארוואס ס'איז, ס'מוז נישט זיין לאנג, ווייסט, דריי פיר שורות, whatever, ס'זאל אבער זיין נישט סתם געשריבן math, יא, דו האסט ליב math, שרייב פארוואס דו האסט עס ליב. גיי צו צווייטע זאך, דריטע, פערטע זאך, יעצט איז דא א conclusion, יעצט ענדיג עס צו, און וועגן דעם האב איך ליב צו קומען אין קלאס, וועגן דעם וויל איך מער נישט קומען אין קלאס, I don't know, just געב עס אזא ענדיג צו. Okay, beautiful, כ'האב צוזאמגענומען אלע papers, און דאס איז די תוצאה. Wow. קינדער. ווייז פאר די קעמרע. ווייז פאר די קעמרע פאר דארט קענסט דא, דארפסט נישט אריינגיין ווייל נאכדעם גייט עס ווערן blurry. מען האט עס געמאכט קודם, קודם האט מען עס געמאכט רייך, ס'הייסט ס'זאל אויסקוקן שיין, און דאס, און קינדער. ער האט געמאכט א שיינע זאך, און נאכדעם יעדעס איינציגע. יעדע page האט וואס א קינד האט געשריבן. כ'זעה האסט א מפתח דא. יא, פון אלע נעמען. א מפתח, יעדע נאמען, און יעדער איינער האט געשריבן, דאס הייסט אין ענגליש א essay. און איך האב עס קיינמאל נישט גערופן essay ביז ווען ס'איז געווארן פארטיג. און די זעהן אז ס'דא איין יונגל וואס האט אינמיטן, וואס אז די עס דורכליינסט צו זעהן אז איין יונגל האט געשריבן די ווארט essay, ווייל אים ער האט געכאפט אז ס'איז א essay, so ער איז מיך געקומען פרעגן וואס עס ער האט געמיינט SA איז א initial פאר עפעס, אז וואס די ווארט איז ווייל ער וויל עס ארויסשרייבן, האב איך אים מסביר ניין, essay איז א ווארט, ESSAY, ס'איז א ווארט פאר זיך, ס'איז נישט קיין initial. קודם בין איך שוין געוואר געווארן. יא. האסט נישט געוואוסט? איך האב געמיינט ס'איז עפעס initial פאר. ניין, ס'איז. איך בין יענע מענטש וואס האט געמיינט ס'איז initial. So דאס איז די איינציגסטע יונגל וואס האט געשריבן די ווארט essay, און נאכדעם די, ווייסט איך האב יא געטון? מ'האט. איבערפלעכליך. אויבערפלעכליך. אויבערפלעכליך. You are crazy. And you are crazy. אזוי ווי אויבער חכם, אויבערפלעכליך. און די אינטערעסאנטע זאך איז וואס כ'האב געטון איז, כ'האב דירעקט נישט געפיקסט זייער grammar. כ'האב געפיקסט זייער spelling, אויב ס'איז געווען spelling problems. כ'האב געפיקסט ווייס איך capital letters אדער periods און commas, אזעלכע מינע זאכן האב איך געפיקסט ווען מ'האט עס איבערגעטייפט. אבער די grammar האב איך געלאזט זייער שפראך. פשוט אז קודם כל ליין וואס ער האט געשריבן, און יא, ער איז נישט די professional, ער שרייבט יעצט פאר די ערשטע מאל, ער האט נאך קיינמאל נישט געשריבן. דאס איז א 11 יעריג אינגל. ער איז כיתה ח' קינדער, ס'איז עלף צוועלף יאר אלט, איך מיין שוין איינס אדער צוויי שוין בר מצוה, but זיי האבן קיינמאל נישט געשריבן פארדעם אזעלכע דאס, די point איז אז דאס איז די enjoyment פון ארבעטן מיט קינדער, that if you do it right and you present it right, וועלן זיי אזוי שיין מיטארבעטן מיט דיר, און סא, איך זאג דיר, די book איז מיין pride, מען האט עס נעכטן אויסגעטיילט פאר די עלטערן, ס'איז נעכטן געווען PTA נעכטן ביינאכט, so כ'האב געמאכט זיכער עס צו ענדיגן פאר פאר PTA, ס'איז ממש יעצט לעצטע וואך, ס'איז נישט קיין זאך פון א האלבע יאר צוריק, און איך איך האב שוין דורכגעליינט די book מסתם 12 מאל, איך ממש איך שעפ נחת דערפון, ווייל דאס shows אז קינדער וואס מען קען אויפטוהן מיט קינדער איז unbelievable. מען דארף just וויסן ווי אזוי צו רעפרעזענטן. It has to be אויב דו קומסט presented אריין right, exactly. negative און דו הייבסט אן like איך דארף יעצט טיטשן א קלאס און ס'איז דאס, איז נישט אינטערעסאנט. טיטשן אזא טיטשן א קלאס איז א זאך וואס איך enjoy, I love walking into a classroom. Speaking about PTA, קענסט שערן מיט אונז א awkward situation וואס דו האסט געהאט ביי PTA? דאס יאר ברוך השם איז זענען זאכן געפארן זייער גוט. Okay so עס זענטס גוט. יא. איך האב שוין געהאט יארן וואס א טאטע האט אריינגעוואקט און ער זאגט מיר די קינד'ס נאמען און איך טראכט ביי מיר איך בין משוגע צו איך האב נישט אזא אינגל דא אין קלאס. און איך הייב אן צו זוכן צווישן די report cards ווייסט אפשר אפשר איז מיר די נאמען ארויסגעפלויגן פון קאפ but נישט קיין report card פאר דעם יונגל אויך נישט און איך בין דאך נישט זיכער so איך וויל נישט זאגן פאר דעם טאטן ביסט אין די wrong קלאס ווייל באלד איך געוואר ווערן אויב יא, זיי דו קענסט נישט מיין זון. So ס'איז אזא חיים חיים איך זוך דעם נאמען איך האב עס נישט. איך ווייס נישט איך דארף וואס דיין זון וויאזוי זאגט מען פאר דעם טאטן אז איך בין נישט זיכער צו דיין זון איז אין מיין קלאס. און אויב איך ציטער דיך אז אויב שטעלט זיך אויס אז יא. וואס איך קען דיך נישט וויסן בשעת מעשה אויך מען כאפט דיך on the spot. So דאס איז awkward moments. און און נאכדעם איז דא די awkward moments פון ווען ווען א טאטע האלט דיך פאר אויף א זאך וואס ער איז בעצם גערעכט. איז ער בעצם גערעכט? יא, א זאך וואס ער איז נישט גערעכט, נאכאמאל איז ער דאך נישט האלט ער דאך גערעכט. נישט פאר. יא. ניין, מ'האלט פאר אויף זאכן וואס זענען נישט גערעכט אויכעט, אבער ווייסט איך. פארוואס דארף איך יעצט געוואר ווערן? פארוואס רופט מען מיך נישט ווען ווען די פראבלעם איז? סאו, כ'וועל נאך זאגן, כ'האב א מהלך, ווייסט וואס כ'מיין? טרייסט אפירצונעמען. ענד סאמטיימס דעיר רייט, סאו דאס איז אסאך מאל אזעלכע אקווארד מאמענטס. באט וואס האסטו געטון מיט יענער? האסט נישט געענדיגט די סטארי. ניין, עט סאם פוינט האט יענער אליינס געכאפט אז קען זיין, איי מין וועלכע טיטשער איז דאס? וועלכע קלאס איז דאס? סאו יא, געווענליך כאפט מען זיך אליינס. נאכדעם האב איך איינמאל געהאט, כ'האב עס פונקט היינט דערציילט פאר איינע פון די טיטשערס ביי אונז, מ'האט גערעדט וועגן די PTA פון נעכטן, דערציילט כ'האב איינמאל געהאט, יענע יארן זענען נאך מאמעס געקומען צו PTA, און כ'האב געפרעגט די מאמע זייער א סימפל קשיא, כ'מיין די קינד איז גראדע געווען א וואויל אינגל, כ'האב נישט געהאט קיין ערנסטע פראבלעם מיט אים, אבער ס'האט זיך געמאכט ווייס איך יא, מאכט זיך אמאל א אינגל ווערט לעבעדיג אין קלאס וואטעווער, סאו ווייסט ס'איז דא אז מ'געט א עסיימענט, איך שיק אים ארויס אין קלאס אויף צוויי מינוט וואטעווער, וויאזוי מ'געט זיך אן עצה אויף די מינוט. די אינגל ווען מ'האט אים געגעבן עני נעגעטיוו עניטינג האט ער ממש ער איז געווארן פארלוירן, נישט געוואוסט וואס צו טון מיט זיך, סאו האב איך געפרעגט די מאמע אין אלל אינעסענט ווייסט כ'מיין וואס מ'טוט ווען אויב ס'מאכט זיך אמאל איז לעבעדיג, נאכאמאל ער איז וואויל זיין רעפארט קארד איז גוט, הי'ז דואינג גוד, באט ווען ס'מאכט זיך, צו זי האט עפעס א מהלך וויאזוי זי דיעלט, ווייל איך פיל אז ווען איך טוה עפעס נעגעטיוו איז עס מורא'דיג דאס. סאו אפשר זאל מען נישט גארנישט טון, זאגט זי מיר, נאכאמאל אבער איף הי עקטס אפ, ווייס איך, איך רעד נישט יעדן טאג געבן א פאנישמענט, זאגט זי מיר, קוק, קיין איין טיטשער און קיין מלמד האט נאך קיינמאל נישט געהאט קיין פראבלעם מיט אים, סאו אויב ער מאכט טראבל ביי דיך, לכאורה איז עס דו ביסט די פראבלעם. סאו איך. דיס איז וועיר ארי קיקט אין. יא, דיס איז וועיר איי קיקט אין, און כ'האב גענומען א טיפע אטעם, און כ'האב איר געזאגט, סאו אין דעט קעיס גייט ער מער נישט קענען זיין אין מיין קלאס. זי קוקט מיר אן, וואט דו יו מין, יו טראואינג הים אוט אוו קלעס? חס ושלום, איך קען דאך נישט נעמען די אחריות. אויב איך מאך דעם יונגל פאר א טראבל מעיקער, איך גיי נישט קענען שלאפן ביינאכט. איך קען, סאו וואס הייסט ער קען מער נישט קומען אין קלאס? אדער דארף איך ארויסגיין פון קלאס? כ'מיין, איך נעם נישט קיין אחריות אויף חרוב צו מאכן א קינד'ס לעבן, איי קענט דו דעט. און זי האט ארויסגעוואקט, און זי האט אריינגעוואקט צו די פרינציפעל'ס אפיס, און איך האב איר געהערט ביז אין קלאס, מיין קלאס איז געווען א שטאק אראפ, און איך האב איר געהערט, באט איי וואס לייק פיין, איי דזשאסט ווענט אלאנג וויט איט, און שפעטער בין איך אריינגעגאנגען צו די פרינציפעל אין אפיס, פרעגט מיך וואס איז פארגעגאנגען, סאו איך דערצייל אים, אקעי סאו יענער, די קינד איז טאקע אהיימגעגאנגען יעדן טאג דארטן נאך אידיש, באט איי געס נאך צוויי וואכן איז ער שוין, איי געס אינדערהיים איז די מאמע אויכעט אביסל שולדיג, נישט נאר אין חדר בין איך געווען שולדיג, אז זי האט באשלאסן אז ער קומט נאכאמאל אהיים, און קיצור זי האט גערופן אהער אהין, און ברוך השם האט ער, לעטס פוט איט דיס וועי, ביי פורים האב איך שוין באקומען א ריזיגע משלוח מנות, ווארלדס בעסט טיטשער, ווייסט וואס, ס'האט זיך, ס'האט זיך זייער שיין געפארעמט, באט יא, איך, איך. איך האב קיינמאל נישט געהאט די די אפערטוניטי צו פרעגן א טיטשער אדער א מלמד, און כ'האב קיינמאל נישט געקלערט אז איך גיי פילן אזוי קאמפארטעבל, ווי אונז קען מען זיך שוין יארן, און איך גיי דיך עס פרעגן איווען דאו איטס אן די עיר. די זאך פון טיפס, מען שיקט א טיפ פארן טיטשער אדער מען שיקט א טיפ פארן מלמד. איך שטעל מיך פאר ס'טוט אויף. א מלמד קערט און א מלמד וויל קערן און א. די בעד סייד, ווען ס'קומט צו די בעד סייד פון דעם קינד, האו דו יו דיעל וויט דעט בעד סייד ווען יו נאו דעט דיס קיד איז גאנא גאו האום ענד טעל די מאדער אר די פאדער אז עפעס איז געווען און דער רבי האט מיך געפאנישט און דו גייסט פילן דער טאטע האט מיר געשיקט צוויי הונדערט דאלער פאריגן חודש און רייט, סאו קודם כל אויף אנצוהייבן, מען שיקט נישט קיין צוויי הונדערט דאלער. דאס אויף אנצוהייבן. אקעי, נעקסט טיים קום דו קיין סאטמאר און זיי מיין טיטשערס וואס ער הייסט. סאו כ'וועל דיר זאגן, יעדע טאטע נארמאלערהייט, אויב איז ער א נארמאלע מענטש, פארשטייט אז מען דארף, ס'דארף זיין א סערטען אמאונט פון דיסציפלין. און אפילו טאטעס וואס לאמיר יעצט פארגעסן פון טיפ, יא? א קינד קומט אהיים על פי רוב צו א טאטע און זאגן, מען האט מיך היינט, נאכאמאל, נישט יעדע קינד קומט אהיים זאגן אז מען האט אים ארויסגעשיקט פון קלאס ווען ער ווייסט אז ער האט איבערגעדרייט היינט די קלאס, יא? לאמיר זיך נישט נארן. און מען רעדט נישט דא אז מען האט גענומען א קינד און מען האט ווייס איך וואס געטון מיט אים, יא? מען רעדט א נארמאלע זאך וואס מען האט אים ארויסגעשיקט פון קלאס פאר אפאר מינוט, ענדיגט זיך, קומט נישט אהיים די קינד וויינען אז מען האט אים היינט ארויסגעשיקט פון קלאס. א טיטשער וואס. נאכאמאל, ס'דא אזא מין זאך פון א טיפ איז א אפרישיעישאן זאך, און און ס'איז זייער שווער צו זאגן אז איך קעיר נישט צו איך באקום אדער נישט, איך קוק נישט אויף דעם. שטייט אין פסוק אז שוחד יעוור. אפילו איך קוק טאקע נישט אויף דעם, באט ווי נישט ווי, איך פיל אפרישיעישאן צו דעם מענטש, און לעטס פוט איט דיס וועי, די זעלבע קינד האט געפרעגט א סערטען קשיא למשל יא, דא איז עכט ווי סקומט אריין אז די קינד האט האט עפעס געטוהן אדער עפעס געפרעגט אדער וואטעווער, ווען נישט די טיפ איז א נארמאלע זאך אז איך זאל אדער נישט ענטפערן יעצט ווייל איך האלט אינמיטן קלאס אדער וואס ס'וואלט נארמאל געווען, איך רעד נישט איך איגנאר אים ווייל איך באקום נישט פון אים קיין טיפ, איך האלט יעצט אינמיטן עפעס פארלערנען און עס ווארטן א מינוט מיט דיין קשיא. ווען מ'באקומט א טיפ קען זיין ביהיינד יור מיינד די דאס פון ניין, ווייסט כ'מיין, די טאטע אפרישיעט ווען פאר די ארבעט וואס איך לייג אריין, סאו לעט מי גיוו הים די עקסטרע טען פערסענט פון פון דאס. און ס'נעמט נישט אוועק גארנישט פון די אנדערע פון קלאס. עקזעקטלי, ניין איך רעד נישט פון פון חניפה, איך רעד נישט פון פעטס, איך רעד נישט פון די אלע מיני זאכן. סמאל בוסט איט גיווס יו. איט דעפענעטלי דעט איט דאז סאמטינג, נאו איך פערסענלי איך טריי זייער שטארק עס צו בלאקן, און איך האב מיך אויס און און איך בין געווען אין צעהלים קעמפ א קאונסלער, געווען דארטן א קאונסלער א עלטערע אינגערמאן, ער איז שוין געווען דארטן קאונסלער פאר יארן לאנג, און א א א קינד האט אים אמאל געסטראשעט אז איך ווייס נישט וואס, איך וועל זאגן פאר מיין טאטע זאל דיר נישט געבן קיין טיפ. וויפיל וואלט דיין טאטע מיך געגעבן? פרעגט ער פון דעם יונגל, יענער זאגט אים הונדערט דאלער! דיין טאטע געבט הונדערט דאלער טיפס? יא! און דו גייסט אים זאגן ער זאל מיר נישט געבן? יא! איך גיי אים זאגן ער זאל דיר נישט געבן! ער האט אריינגעלייגט די הענט אין טאש און נעמט ארויס א הונדערטער, דא האסטו דאס, קום יעצט מיט מיר, קאל דיין טאטן זאג אים אז איך שיק אים א הונדערטער. און די קינד זאגט, ער האט געמאכט דעם יונגל אהיימקאלן, און די יונגל האט געדארפט מסביר זיין פארן טאטן אז די קאונסלער שיקט אים א הונדערטער. און פארשטייט זיך די טאטע אויף די אנדערע זייט טרייט צאמצושטעלן די פיקטשער, און די קינד האט געדארפט מסביר זיין וואס דא איז געשען, אז איך האב געזאגט פאר די מדריך אז די טאטע גייט דיך נישט געבן קיין הונדערטער, און ער שיקט דיך א הונדערטער. האלא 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 דיין קארפול טשיקען! דיין קארפול טשיקען! כוכבים! כוכבים! חביבים האו קען איי העלפ יו? מיין קאר איז שיכור! דיין קאר איז וואס? הא? א רגע, ווי איז זיין שליסל? When you're drunk, so is your car. חביבים wishes you א פרייליכן פורים. אז איך זאג פאר דעם מדריך אז די טאטע גייט דיך נישט געבן קיין הונדערטער, און ער שיקט דיך א הונדערטער. דאס איז געווען אזא דזשיניעס מאוו. כ'וועל זאגן נאכמער, ס'איז דא א זאך וואס איז גראדע נישט טיפס, אבער כ'האב געהאט פאר יארן צוריק א יונגל אין קלאס, כ'געדענק שוין נישט וואס, כ'האב אים ארויסגעשיקט פון קלאס צו וואטעווער, צו כ'האב אים געהייסן זיין שטיל, וואטעווער וואס איז דאס, און איינער פון די קינדער האט זיך געגעבן א רוף אן, פון אים דארף מען וואטשן ווייל זיין טאטע איז פון די ועד. פון די ועד, פון די באורד, וואטעווער. איך קען נישט די באורד אלס א טיטשער, איך ווייס ווער די באורד איז, ווער די ועד איז, איך ווייס ווער וואס האט מיך געהייערט, די פרינציפעל. סאו האב איך געגעבן א רוף אן, אויב די חדר גייט מיך אהיים שיקן, גייט מיך ארויסווארפן, ווייל איך האב קעיר גענומען פון א יונגל פון די באורד, וויל איך נישט ארבעטן פאר אזא חדר. סאו איט גאוס די אדער וועי אראונד. איך האב געקוויט נאך פאר דו האסט מיך געקענט ארויסווארפן. אויב פלאנט ער מיך ארויסצואווארפן ווייל איך האב קעיר גענומען פון זיין זון, בין איך מודה למפרע אז איך וויל נישט ארבעטן פאר אזא חדר. סאו איך איך שטיי זייער שטארק אוועק פון די אלע מינע וועמענס זון ס'איז, וועמענס דאס איז. איך האב אסאך מאל ביי מיר אין קלאס קינדער וואס זענען קינדער פון חברים מיינע מיט וועם איך בין אויפגעוואקסן, קינדער פון דאס. און איך האב נאך א זאך, ווען איך טרעף דעם טאטן אויפן גאס אלס א חבר, דאס קאסט מיר נישט דאס קינד. אויב ער פרעגט מיך וואס מאכט מיין זון, זאג איך די זעלבע וואס ער וואלט געמאכט ווען דו טרעפסט מיך נישט. דו ווילסט דיסקאסן א זון? לעטס מעיק איט אפישעל. דיין זון, כ'פלעג, מיין ערשטע יאר וואס כ'האב געטיטשט, פלעג איך, כ'פלעג דאווענען אויף אין דרײַ און פֿופֿציק אויף סאטמאר, און איך פלעג נאכדעם גיין אקראס די סטריט איז געוועזן נתן אלטמאן האט געהאט די רעסטוראנט דארטן קפה שלווה, פלעג דארטן עסן פרישטאג, ס'איז געזעצן מיט מיר א איד יעדן טאג ביי פרישטאג, און יענער געהאט א קינד ביי מיר אין קלאס, אונז פלעגן מיר זיצן עסן פרישטאג כמעט יום ביומו, ער קומט אריין צו PTA, און איך ווייז אים די רעפארט קארד און איך בין אים מסביר אז איך האב אביסל פראבלעמס מיט זיין זון. זאגט ער מיר, גאט אין הימל, ביסט משוגע געווארן? אונז זיצן מיר צוזאמען יעדן טאג ביי פרישטאג, דו קענסט מיר נישט זאגן? קודם כל דו האסט מיך קיינמאל נישט געפרעגט. צווייטנס, וואס איז דיין זון שולדיג אז איך זיץ מיט דיר עסן פרישטאג? עקזעקטלי. אויב דאס איז א זאך וואס איך וואלט ווען אנגעקאלט א טאטע וואלט איך דיך אנגעקאלט. דיין זון איז נישט שולדיג אז אונז קען מיר זיך, אז אונז זעמיר פרענדס. וואן האנדערט פערסענט. וואס יא, וואס איך זאג אסאך מאל פאר קינדער איז, אז א קינד מיט וועמען, געווענליך א קינד מיט וועמען איך בין גוט מיטן טאטן, קען איך די קינד אויכעט, צו ס'איז פון בית מדרש, צו פון די קאמיוניטי, וואטעווער איט איז, יא, איך קען מיך, איך קען געווענליך די קינד אויכעט פון די זעלבע פערספעקטיוו. ווען זעמער אין קלאס ביסטו נישט מיין פרענד. איך זאג, איך נוץ עס פארקערט, איך זאג אייביג פארן קינד ווען ער ווען ער מאכט עפעס א זאך, זאג איך אים אייביג, ס'דא קינדער וועם איך דארף פארהאלטן און איך האלט זיי פאר אויף א זאך וואס זיי האבן געטון ראנג, איך בין מורא'דיג אנקאמפארטעבל דיך פארצוהאלטן. כ'האב פשוט, איך גיי דיך פארהאלטן, ס'איז ס'איז שבת גייען מיר זיצן צוזאמען אין בית מדרש, איך גיי, איך קען דיך פאר, איך קען נישט, סאו, ווייסט איך מיין, דאונט דו דיס טו מי, יא, איך איך קען דיך נישט פארהאלטן, איך באמת, איך פיל עכט, און און ס'איז טאקע אזוי, ס'איז אמת, איך זאג אייביג פאר קינדער, ס'איז דא איין זאך וואס איך, איך זאג נישט קיין ליגנט, איך סטיק צו די אמת. און אבער די אמת איז מורא'דיג גראד, ס'איז נישט קיין געדרייטע, איך, ווייל איך קען אים טאקע נישט פארהאלטן, פרעג איך דיר, א יונג מיט דא וועם איך קומט גיי. אריין, דא קומט אריין דער קליפ וואס פארט ארום יעדע וואך ערב שבת אדער דאס, די ווי דו שטייסט מיט יאסי אינדיג. דאס לאז איך אויך איבער פארן דאס לאז איך אויך, און דאס ארויף לייגן אויפן סקרין אז וויסן פון וואס מ'רעדט, דאס איז א, באמת איך קוק דאס יעדן ערב שבת באקום איך עס, איך בין מיט יאסי אינדיג, ניין איך בין מיט יאסי אויף א גרופ, און ער לייגט עס ארויף יעדע שטיק צייט, אדער ווען מען רעדט פון עניטינג קומט ארויף דאס און ס'איז ספאט אן. איך פארלאז מיך אויפן אייבערשטן, ער איז א כל יכול, ער האט שוין באוויזן גרעסערע ניסים, ער וועט אונז אויכעט העלפן. גוט, אבער ווי אזוי? ווי אזוי פרעגסטו? דעם ווי אזוי לאז איך אויכעט איבער פארן דא אייבערשטן. קומט אריין די סקריפט רייטינג חלק אויב מען וויל רעדן פון די חלק, ווען שרייבסט א סקריפט, יא שרייב שרייב, אמאל אבער פאלט דיר ביי א סערטען ליין, ווייסט, פלעין די אייבערשטער שיקט עס אריין אין די פינגערס און ס'טייפט זיך, און און ס'איז אסאך מאל א ליין וואס איך סטאפ נאכן שרייבן, איך לייק, wow, וואס האב איך יעצט געשריבן? וואס איז, ווי זענען מיינע פינגערס יעצט געלאפן? האו דיד דיס העפען? און יענס איז איינע פון די ליינס, די ליין איז דארטן וואס וועט זיין? איך פארלאז מיך אויפן אייבערשטן, דער אייבערשטער וועט העלפן. פרעגט ער, יא, אבער ווי אזוי? די ווי אזוי לאז איך אויך איבער פאר אים. פראפאונד, מען רופט עס. ס'איז דא אסאך מאל אזעלכע ליינס וואס ס'געט זיך א שרייב אויף א סקריפט און איך בין אליינס עמעיזד ווי איך האב נישט געפאוקעסט. ביי די וועי, טאקע אונז האבן נאכנישט גערעדט פון דעם. אונז האבן נישט גערעדט פון דעם. די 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 רוב פון די פלעיס אויף וואס דו עקסט ביסטו די סקריפט רייטער? איט דיפענדס, ס'הייסט די לעצטע פאר פלעיס פון עפיק האב איך געשריבן די סקריפט, פארדעם עפיק איז חיים איצקאוויטש. חיים איצקאוויטש, פארדעם ביי לעזער נייעס ביי די אינטערן איז געווען פלעיס ווי כ'האב געשריבן די סקריפט ביגינינג טו ענד, בעיסיקלי איין פלעי האב איך עכט געשריבן די גאנצע סקריפט, אנדערע פלעיס בין איך געווען אינוואלווד אין די דעיס אבער איך האב נישט געשריבן, כ'האב געקענט צופיקסן איך מיין וואטעווער אז כ'האב געהאט א הערה האב איך אויך איך רעספעקט זייער שטארק שרייבערס סאו איך פיקס נישט יענעמס סקריפט. אז איינער געט מיר א סקריפט ער בעט מיך פאר הערות, קען איך אים געבן הערות. סאו דו ביסט א שרייבער און דו מאכסט קאמעדי, איך בין וויאזוי נישט, ווייסטו איך בין נישט קיין שרייבער, איך שרייב. דו שרייבסט, איך האב עס געוואלט זאגן האסט מיר ארויסגעכאפט. א גרויסע חילוק. ניין, ס'איז טאקע א גרויסע חילוק. ער איז א אבראמאוויטש, נישט א שרייבער. ניין, וואס איך מיין צו זאגן איז, איך שרייב און איך שיק ווייטער. ס'דא שרייבער זיי שרייבן, זיי ליגן אין וואס זיי האבן געשריבן, זיי גייען עס איבער פינף צען מאל, זיי פערפעקטן עס. איך האב די דו איידיע. שרייבסט, עקסט, נעמסט געלט און א גוטן טאג. ניין. יא, באט איך שרייב, כ'וועל דיר זאגן, למשל מיינע ארטיקלס וואס איך שרייב יעדע וואך, יא. מיינע ארטיקלס וואס איך שרייב יעדע וואך, יא, איך האב אן איידיע אין קאפ, אדער א זאך וואס איך האב געמאכט ריסערטש אויף, און איך לייג עס ארויף אויף פעיפער. יעצט, איך בין נישט דער שרייבער וואס איך זיץ יעצט און איך גיי עס איבער און איך פערפעקט עס, איך שיק עס צו א מגיה. זאל עס יענער פערפעקטן, זאל עס יענער צופיקסן, זאל יענער פיקסן מיינע ספעלינג מיסטעיקס, און ביי די וועי וויפיל מאל איך בין איינגעשלאפן אויפן קיבארד און ער האט א לאנגע שורה פון ענדע-נון'ס, ביי די וועי, נישט נאר אויפן קיבארד נאר גענוג מאל רעקארדנדיג אויכעט, אז איינער וויל איך קען אריינשיקן דריי פיר שעה פון מיך שלאפן, יעדע פאר מינוט געט עס א שפרינג ארויף די דאס, וויפיל מאל איך בין שוין איינגעשלאפן ביי די מייק, אמאל איז עס אזעלכע קליינע נעפס און אמאל איז עס די קאפ פאלט אויפן מייק. עס איז א באקוועמע. דאס איז אויך א מיסטעיק פון די עולם, די עולם מיינט אז בכלל, לאמיר זאגן אפילו די שאו יא, אסאך מאל קען איך זיין טייערד און עקזאוסטעד, איך האלט נאך א גאנצע טאג ארבעט, איך דארף רעקארדן א שאו, ס'איז נישט אייביג פאן, ווען מען טוט עס יא, מען ענדזשויט עס עפטער אלל, באט סאמטיימס דו קען מען באמערקסט אז זיצן. דו האסט נאך א שטריימל, יא? איטס סאו הארד טו טעיק הים סיריעס, איך קען אים נישט ער זיצט מיט ער זיצט מיט דעם שטריימל. טו דאס שנעל אויס. ניין דו קענסט שוין בלייבן דערמיט, מיר יעצט שוין גוט, ס'איז שוין אקעי. ס'האט זיך גענומען א שטיק צייט ביז אונז האבן אים אריינגענומען אין קאפ אריין מיט דעם שטריימל. ניין איך שטיי און איך קוק און איך זע עפעס איז אףף, איך ווייס אבער נישט וואס, ווייל וואס ער זאגט מאכט סענס, ער קוקט אויס גאנץ נאר, זיינע פיאות זענען אקעי, ווייס איך טריי צו קוקן ווי. איך טראכט אויס די לעצטע פינף מינוט ער איז שטיל, איך געב א קוק אויף אים איך זע זיינע אויגן איז דארט ביים שטריימל. אקעי. עניוועי, סאו, שרייבן איז א שווערע זאך עפטער אלל, יא? מענטשן כאפן נישט אז ס'איז א דזשאב, אפילו טאמער ס'איז פאן און ענדזשויעבל. יעדע זאך, יעדע זאך בעצם איז, איז עט סאם פוינט איז ווערט עס ארבעט, ס'ווערט א ס'הייסט דזשאב. ווארק ווייל ס'איז נישט, ס'הייסט נישט פאן ווייל ס'איז פאן, ס'הייסט ווארק ווייל ס'איז ווארק. רייט, באט פון די אנדערע זייט, איך טריי זייער שטארק צו ענדזשויען וואס איך טו, סאו למשל ארטיקלס וואס איך שרייב, אויב האב איך א ארטיקל וואס איך ענדזשוי נישט צו שרייבן, איך וועל עווענטשעלי בעטן אז מ'זאל עס טוישן מיט עפעס, ביקאז איי דאנט ענדזשוי איט, איך פיל נישט קיין, איך זעץ מיך אראפ און איך בין נישט עקסייטעד עס צו שרייבן, איך שרייב ווייל איך מוז. דו קומסט אסאך מאל צו א פארזעצונג פון די מעשה וואס דו פילסט דו קענסט שוין נישט, דו ווייסט וואס איז די גרעסטע פראבלעם פון פארזעצונג? דו מוזט פארשטיין ווען א איד האט א פראבלעם, פארזעצונג, ער כאפט א פען, פארזעצונג, ווען ווען דו בויסט א מעשה, און דו בויסט א מעשה, לייגסט אריין א מענטש אין א פראבלעם, יעצט אין ריעל לייף ווען א מענטש גייט אריין אין א פראבלעם, ווער ראטעוועט אים ארויס פון די פראבלעם? די רבונו של עולם אליינס, און די רבונו של עולם האט אזעלכע אינטערעסאנטע וועגן וויאזוי ער ראטעוועט א מענטש, אויף אומגעראכטענע וועגן, איך דארף קריעטן די אומגעראכטענע וועג. איך האב דאס נישט, איך בין נישט, איך בין נישט דער רבונו של עולם, איך האב נישט, איך האב נישט די, דער אייבערשטער האט דאס שוין אויסגערעכנט נאך פאר יענער איז געבוירן געווארן. אבער אז דו גלייבסט באמת דער רבונו של עולם געבט דיר אריין דעם. אה, סאו איך האב זייער אסאך מאל וואס איך בלייב פלעין סטאק, איך האב אריינגעלייגט א מענטש אין א צרה, און איך קען נישט ארויסזען. און ס'איז צרות צרורות. ס'איז עכטע צרות. איך האב עס געהאט דאס יאר אין קעמפ אויכעט, איך האב געבויט א מעשה פאר די גרויסע פלעי, און און איך, דער מענטש איז אין א ערנסטע פראבלעם. ער דארף טשוזן צווישן זיין זון און די קהילה. אויב ער ראטעוועט די אויב ער גייט זיך אננעמען ווייטער פאר די קהילה, גייט עס קאסטן זיין זון'ס לעבן, אויב ער נעמט זיך אן פאר זיין זון'ס לעבן גייט קען עס קומט קאסטן די אריין קהילה. קומט אריין אזא סנייפער און ער הרג'עט די קעניג פון עפעס רייט, אוטסייד פון די עקזעקטלי, זאך. סאו קומסט אן צו אזא מצב, סאו איך בין געזעצן מיט נאך איינער פון די קאונסלערס, איך בין איבערגעגאנגען מיט אים די מצב, איך ווייס עכט נישט וואס צו טון, איך בין סטאק. נו וואס הייסט וואס טוט מען געווענליך? וואס הייסט געווענליך העלפט דער אייבערשטער, וואס הייסט וואס מען טוט געווענליך? איך האב מיך געהעריג געזעצט, איך האב געזאגט תהלים פאר דעם איד פון די מעשה. רבונו של עולם העלף אים, איך מיין העלף מיך אים צו העלפן, וואטעווער, באט איך דארף פלעין א ישועה דא. מאך מיך א שליח. און מיטאמאל, ס'איז פאני, ביקאוז האו דיד יו געט אוט אוו איט? וואס האסטו געטון? כ'האב, מיטאמאל איז מיר בייגעפאלן, וועיט, האלד אן, אויב איך ברענג אריין נאך א קערעקטער, און כ'האב אריינגעברענגט א אנדערע קעניג מיט זיינע, קיצור, כ'האב צוגעלייגט צו די מעשה, און מיטאמאל האב איך מיך געטראפן מיט א ישועה. ווייל וואטעווער, די די קעניג'ס זון האט עפעס געטון קעגן יענע קעניג'ס זון, בקיצור מ'האט מ'האט זיך, ס'איז געווארן דארטן א שלעגעריי און דורך דעם איז ארויסגעקומען די דאס. און כ'האב געהעריג געפילט ווי wow, א נס פון הימל, יעצט איז טאקע א נס. און דו קענסט אבער נישט מאכן אז דער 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 הצלה פונעם וויאזוי ביסט ארויסגעקראכן פונעם פראבלעם זאל זיין צו טיף פאר די קינדער עס נישט צו פארשטיין. מעשות מוזן זיין קלאר, מעשות קענען נישט האבן קיין קשיות. איך ווייס ווען ווען אונז ריהערסט מען פאר א פלעי למשל, און איינער פון די עקטערס פרעגט וויאזוי מאכט דאס סענס? דעטס איט. איך קען האבן שוין וויפיל ענטפערס איך וויל. אויב ער האט א קשיא מיינט אז ס'גייט זיין נאך מענטשן אין די אודיענס מיט די קשיא. איך גיי מיך נישט אויפשטעלן ביי די ענד פון די פלעי קוועשאנס עניבאדי? איינער האט א קשיא? ס'גייט נישט אזוי. סאו אויב איינער האט געפרעגט א קשיא מיינט אז עפעס איז דא. יעצט קען זיין אז יענער האט נישט מיטגעהאלטן, סאו מען דארף עס פשוט קלאר מאכן וואס זיין קשיא איז. באט. איך מוז טאקע אריינווארפן דא קודאס צו חיים איצקאוויטש, און צו דיר אוו קאורס, באט די לעצטע שאו וואס עטס האטס געהאט, וויאזוי מ'האט דאס געדילט מיט מענטשן, אז מ'האט נישט ארויסגעבעקט אפילו פון די לעצטע מינוט האט מען געגעבן א אפשן אז ס'איז געווען וועג וויאזוי מ'האט געקענט וואטשן דעם שאו, איז געווען מענטשן זענען געווען מענטשן האבן זיך ארום געדרייט צוטראגן די קינדער זענען געווען ממש קראנק אז מ'גייט נישט קענען וואטשן די פלעי, און וויאזוי דער חיים האט געדילט מיט דעם און וויאזוי עטס האטס און אפילו. די עקט, ווען עטס האטס גע'עקט האט עטס נישט געדילט פאר א, האט עטס נישט גע'עקט פאר א ריזיגן דאס, דאס איז דאך ביטער שווער, און דאך מ'האט נישט געלאזט פילן דעם מענטש וואס האט עס געוואטשט אויף די אנדערע מינע וועגן, אז ער זאל פילן אז ער זאל פילן די זאך, איך וועל דיר דעם זאגן, דאס. ס'איז נישט נישט שווער ווייל דו האסט קיין אודיענס, ס'איז געווען א שטיקל אודיענס, כ'ווייס פופציג מענטשן וואטעווער, ס'איז נישט אזוי ווי דאס, די איידיע פון ביסט אין א וועירהאוז, ביסט נישט אויף א סטעידזש, די די גאנצע אטמאספער איז נישט קיין אטמאספער, ווען פאר מען הייבט אן א סין איז עס נישט אה מען גייט אנהייבן א סין, פאר מען הייבט אן א סין איז קעמערעס זענען רעדי, ניין נאכנישט, דאס איז מען פילט נישט די ווייב לייוו. און און פארגעס נישט אז מען איז אנגעקומען צו דעם וועירהאוז וואס? מוצאי יום טוב יא? כ'מיין צען שעה פאר די פלעי, צוועלף שעה פאר די פלעי, וואטעווער איט וואס. סטרעס איז געווען אן לעוועל. איך האב אריינגעוואקט אין דעם וועירהאוז עט סאם פוינט ווייל איך בין נישט דארט איך בין איך בין אנגעקומען נאכמיטאג איך בין נישט דארט געווען פון מוצאי שבת איך האב געזאגט איך דארף פערפארמען פאר די פאר די קעמרעס יא איך איך וועל נאך זיין אווער טייערד אויכעט ווייסט כ'מיין איך וועל איינשלאפן אינמיטן איך האב געוואוסט ס'דא מענטשן וואס ארבעטן אפשר האט מען יא געדארפט מיין העלפ באט איך בין נישט דארטן געווען איך בין אנגעקומען די נעקסטע טאג אזוי איך ווייס עלעווע צוועלעווע צייט איך האב אריינגעוואקט אהין איי וואס לייק נא מ מ דא גייט נישט זיין קיין פלעי, דערס נאו טשענס, מען פיגערט נאך אויס וויאזוי צו הענגען סינעריס, און איך פרעג איינעם ביי די וועי ווי זענען די די קליינע פראפס, אה מען ברענגט עס מען ברענגט עס אריין, אה ס'ליגט נאך אויפן טראק, אהא אקעי, סאו למשל ווען איך גיי באלד זוכן די כ'ווייס וואס געלט צו וואטעווער, ס'וועט לכאורה ליגן דא ערגעץ, ס'איז דו רעדסט פון איך דארף ארויפגיין אויפן סין און איך דארף האבן געלט למשל יא, ווי ליגט די געלט? יעצט נארמאלערהייט איז מען אויפגעסעט יא, מען ווייסט שוין פון פארדעם די רום גייט זיין די אלע. ס'דא א סטעידזש מענעדזשער. ס'דא א סטעידזש מענעדזשער דא אויכעט אבער ווי גייט ער לייגן זאכן? ווי גייט ער לייגן די זאכן? מען האלט נאך אינמיטן דרילן, ווייסט מען דארף דאך גרויסע פראפס קלענער מאכן, ס'דארף דאך דא, עס איז געשען דא א משונה'דיגע מאוו, און אלס א עקטער וואס כ'האב ליב אז איך האב נישט, איך ווייס ווען דארפסט איבערגעבן געלט פאר איינעם אויף סטעידזש און מען געבט אזוי און מען האפט אז קיינער כאפט נישט די ליידיגע הענט, ניין, דו דארפסט געלט דארפסטו געלט, אז און נאר מיט דא פעיפערס דארפסטו האבן זאכן וואס דו דארפסט טאקע האבן. און ווי ליגט עס? יעצט אין א נארמאל, געווענדליך ביי פלעיס איז עס מסודר, אין די רום ליגן אלע וויאזוי מען רופט עס די מיני פראפס. און כ'וועל זאגן נאכמער, ביי די פלעיס געווענדליך איז דא בחורים צו אינגעלייט צו וואטעווער וואס זיי קומען צו צו מיר פאר איך גיי ארויף אויפן סטעידזש, אקעי דא איז דיין שטעקן וואס דו דארפסט האבן, דא איז דאס, די פעיפערס ליגן אין די דריטע לעדל, מען האט עס אריינגעלייגט דארטן. ס'דא מענטשן וואס זארגן זיך פאר דעם, דא די מענטשן זענען געווען ביזי העלפן מיט אלעס אנדערש און סאו ס'איז מער ווי דזשאסט די פאקט אז דו האסט נישט קיין אודיענס, די לייטינג איז איז א אנדערע סארט לייטינג, די אטמאספעיר איז א אנדערע אטמאספעיר, ס'דא פרעשור און ווער רעדט נאך ווען א האלבע שעה פאר מ'דארף אנהייבן לאזט זיך אראפ א גאס רעגן, און מ'הערט עס אויפן דאך. מ'הערט עס אויפן דאך איז פארט נאמבער וואן, אלל אוו א סאדען דארטן רעגנט אריין, ווייסט וואס ס'ליגט גלייך אונטער דעם? די גאנצע מיקסער! די סאונד מיט די ווידעא איז אויפגעסעט דארט ווי ס'הייבט אן טאפ די קליינע? יא, קליינע. אבער די קליינע זענען געווארן גרעסער. און ס'האט זיך גענומען, מ'האט זיך גענומען רוקן דעם טיש אין די זייט. און און איך שטיי שוין מיט מיין קאסטיום מיט מיין מעיקאפ, איך וויל נישט יעצט שוויצן, איך קען נישט, איך קען עס נישט אויף, איך דארף דאך. איט וואס א ריעל, איים סארי, ס'איז נאכנישט געווען מיט די קאסטיום מעיקאפ, ווייל כ'האב דאך אנגעהויבן די ערשטע סין פארדעם. אבער מ'האלט פאר און העלא? אויף די מאשינס! ווייסט ווען ס'רעגנט דארטן אקעי זאל רעגענען דארטן. יא סאו ס'איז אמעיזינג אז ענק קענען אפפולן בכלל יעדער איינער געמיינט ס'גייט גארנישט זיין ענק זענען געקומען מיט א שטארקייט ס'איז דא ס'גייט געשען. דאס דאס איז באמת חיים איצקאוויטש און און יוסי וואסערמאן און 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 הערצקע ראזענבערג און נאך אפאר חברה וואס זענען האבן זיך געגעבן א ווארף אריין אין דעם איך איך בין איך געהאט אוועק געפארן פאר די ערשטע טעג כ'האב אפילו נישט געקענט מיטהאלטן פארגעס נישט די גאנצע זאך איז דאך געשען ערב יום טוב יא סאו איך בין דארטן געווען אנפאנג, קודם בין איך אריבערגעלאפן אין אפיס, ווי די חברה זענען געזעצן, קודם בין איך דא, איך ווייס נישט, איך טרעף חיים ברוין אינמיטן, מען גייט מנחם אבל זיין, איך ווייס נישט וואס, יא קודם זעמער דא, אבער נאך א שטיק צייט, איך האב געמוזט ארויספארן, ווייל איך בין נישט, איך האב געהאט אוועקגעפארן פאר די ערשטע טאג יום טוב, סאו איך האב געזאגט, אקעי, ווייסט, מען דארף מיך, רוף מיך, כ'מיין, איך קען דיך נישט העלפן עניוועיס, יא, איך גיי נישט בויען יעצט א סטעדיום, איך האב נישט קיין טולס מיט מיר, איך האב נישט באשטעלט קיין בריקס. סאו איך קען דיר נישט העלפן עניוועיס, ס'דא מענטשן וואס זענען גרייט זיך אריינצולייגן אין דאס, מענטשן וואס קענען וועירהאוזעס מיט וואטעווער, סאו לאמיך וויסן וואס איז געבליבן. יא. סאו צוריק צו שרייבן, מיר זענען אנגעהויבן מיט שרייבן, וויאזוי ווייסטו צו עפעס איז גוט צו נישט, און וויאזוי טעסטו עס, און לאמיר זאגן אז דו דארפסט פערפארמען די ערשטע מאל, וויאזוי, אפילו קאמעדי, וויאזוי ווייסטו צו ס'איז א געלונגענע דזשאוק צו ס'איז נישט א געלונגענע דזשאוק? סאו קאמעדי איז איז א וועלט פאר זיך, קאמעדי איז א זאך וואס ס'ליגט כוחות און כוחות, ס'הייבט זיך אן מיט א קליינע סקריפט און מ'לייגט צו און און אויך שאלה איז וואס פאר א מינע קאמעדי, געווענדליך קאמעדי איז פאנטש ליינס יא, סאו ס'הייבט זיך אן מ'שרייבט און און. איך האב אים געקאלט פאר א דזשאב וואס יענער האט געזאגט ער וויל א נייע סקריפט. האט ער מיר געזאגט קאל עי דזשעי אהער אהין, זיי האבן נישט אנגענומען דעם דזשאב ווייל זיי האבן געפילט אז זיי האבן נישט קיין רעדי סקריפט וואס זיי גייען קענען פערפארמען. א סקריפט דארפסטו, א גוטע קאמעדי סקריפט דארפסטו איבערגיין אפאר מאל, דארף זיין עכט, איך האב נישט קיין פראבלעם ארויפצוגיין אויפן סטעידזש א סיריעס פארט ווען איך קען אפילו נישט די מעשה, און איך האב עס שוין געהאט אין די פעסט, איך האב אריינגענומען א אין-עיר, וואס דו וועסט מיר זאגן וועט ארויסקומען פון דא, איך האב נישט קיין אהנונג, איך קען נאך יעצט נישט די מעשה, צוויי פלעיס האב איך אזוי געהאט, קעמפ פלעיס, וואס איך בין געפארן סתם ווייסט ארויסהעלפן, מעיקאפ צו וואטעווער, און אויפן וועג האבן זיי, ביי די וועי וואלסט ארויפגעגאנגען אויפן סטעידזש? איך האב דארפסט מיך האבן אויפן סטעידזש, יא איי געס סאו, יא מען רעדט דאך, באצאלט, דאס, אקעי פיין יא, איך קום אן אהין, איך קען נישט די מעשה, איך האב נישט קיין אהנונג וואס טוט זיך, און איך ווער געוואר, ביידע מאל האב איך עס געהאט, איינמאל בין איך געוואר געווארן איך בין די קעניג, נישט ס'דא איין סין א קעניג, ניין ניין ניין, דו ביסט די קעניג, יא יא יא, און די אנדער מאל בין איך געווען די איד, די איד? די מעין עקטער. יא, דער וואס גייט אריין אין דזשעיל? די טאטע? די טאטע. יו האוו עקספיריענס ארעדי פון גיין אריין אין דזשעיל און זיין די איד. די איד. איטס אקעי, איי נאו דיס. איי נאו. וויפיל מאל ביסטו שוין געווען אין דזשעיל דיין לעבן? סאו גראדע העפענס טו בי זייער ווייניג פלעיס וואס איך ענדיג אין דזשעיל. על פי רוב. ווייל דו שרייבסט די סקריפט. ס'דא אסאך פליגן אין דזשעיל אין דזשענעראל אר דזשאסט וואן טיים? דו ווילסט וויסן וויאזוי ס'פילט? כ'קען זאגן איך בין אויך נישט אין די היינטיגע דזשעילס, ווען איך בין יא געווען איז נישט געווען אין די היינטיגע דזשעילס, ס'איז אמאליגע דזשעילס, ס'איז שרעקליך ווי אלט ביסטו? גענוג אלט צו האבן געווען אין די אלטע דזשעילס. דאס איז א גרויסע פלעסטיק טשעין אויף די פיס. יא, גרויסע פלעסטיק טשעין, ס'איז זייער אנקאמפארטעבל. זייער שווער, יא. און און ווער רעדט נאך ווען ווען ס'איז דא א דזשעיל קאסטיום, אין די דזשעיל קאסטיום האט מען זיך נישט אפגעגעבן אזוי ווי אין די געהעריגע קאסטיום, סאו ס'פיט נישט געהעריג, סאו אז דו הייבסט דיך אויף איז דא טשענסעס אז יעדער וועט זען אז די הויזן איז נאר נאר דא א פראנט, ווייסט וואס כ'מיין? ווייל ווייל פשוט האט נישט געפיט, סאו מיין געהעריגע הויזן, און דריי דיך נישט צופיל. דריי דיך נישט צופיל, עקזעקטלי. אקעי דעטס איט דעטס איט יעצט דריי דיך צוריק. יא סאו די. סאו וויאזוי טעסטו קאמעדי? וויאזוי ווייסטו אז ס'איז רעדי? די ריכטיגע וועג צו טעסטן קאמעדי איז נאך ווען דו פילסט גענוג קאמפארטעבל דערמיט איז עס צו טון אין פראנט פון מענטשן. יעצט נישט אלעמאל קענסטו גיין אין פראנט דו ביסט נישט רעדי אין פראנט פון א אודיענס באט נעמסטו איינס אדער צוויי מענטשן דזשאסט זאלן עס אויסהערן און די וויכטיגע זאך איז אז מ'זאגט זיי נישט אז איך דארף פון דיך קאמענטס ניין כ'האב א נייע שטיקל איך וויל זאלסט הערן. די סעקאנד דו זאגסט פאר א מענטש, איך וויל דיר ווייזן, איך וויל הערן וואס דו זאגסט, זיין גאנצע צייט טראכט ער פון די, אקעי וואסערע קאמענטס האב איך, יא, מ'האט דאך מיך גערופן דא אלס עקספערט. ניין. ווילסט הערן א גוטע שטיקל? קוק אהער. און און אזוי פערפארמסטו עס פאר אים. אלל אוו א סאדען, ער קוקט עס יעצט אז ער וויל עס ענדזשויען. אז ער האט א קאמענט וועט ער זאגן, אז דו זעסט אז ער לאכט נישט ווייסטו אז אקעי, אפשר איז נישט פאני. אדער איז ער נישט פאני, איך ווייס נישט, איינע פון די צוויי. באט וויאזוי וויאזוי קריעטסטו א דזשאוק? וויאזוי ארבעט קאמעדי? וואס מיינט א גוטע דזשאוק? כ'מיין פאר דיך, דו ביסט דאך, כ'האב א גוטע דו עצה. שרייבסט. כ'האב א גוטע עצה. נו. איינס, צוויי, דריי. טו אן דאס. יענע זייט איז די שטריימל. אונז גיימער, אונז גיימער יעצט, געב אונז פאר יעדעם איינעם א טייטל, געב אונז פאר יעדעם איינעם א טייטל וואס דער מענטש איז, אונז גיימער יעצט מאכן א מעשה. אה, סאו א מעשה יא, קאמעדי נישט. כ'על דיר מסביר זיין פארוואס. ס'דא, ס'דא מענטשן למשל זענען מורא'דיג געשמאק, יא, קענסט זיצן און שמועסן מיט אים און ס'איז עכט פאני. אבער ס'קומט צו מאכן א דזשאוק, אדער עס אויסעקטן, פארגעט אבאוט איט, ס'איז נישט פאר אים. ער איז זייער א געשמאקע מענטש, און אסאך מאל איז מען שוין סטאק געווען מיט אזעלכע מענטשן אויפן סטעידזש. מ'האט געהאט אין מיינד, ווייסט, ער איז אזא געשמאקע מענטש אין שול, ער פירט די קאנווערסעישאן. דאס איז קאמעדי. ביי די וועי, סאמאן דעטס גאנא וואטש דיס ווידיאו, ענד הי באמס, ענד הי איז לוקינג, הי פאוזד אין די מידל, איי מינוט, הי פאוזד אין די מידל, ענד ביי לייק טו מינוטס אגאו הי פאוזד און דען הי העז טו לוק בעק ווער הי וואס און ער גייט ווייטער היז ניין דעי אלרעדי טוק אףף די שטריימל היז נאט העיר ער איז שוין קאנפיוזד. שאוט אוט טו יו פיפל. געב מיר דאס צוריק פעדער. דאס איז פארט פון דעם. דאס איז פארט פון דעם. איך שרייב אויבערפלעכליך. אויבערפלעכליך. נאו סאו קאמעדי איז א זאך ס'דא צוויי אונז אונז האמיר לעצטענס אנגעהויבן די לעצטע פלעי האמיר דאך אנגעהויבן מיט א נייע סטייל קאמעדי ביז היינט קאמעדי געגאנגען פאנטשליינס סאו דארפסט קודם האבן אן איידיע אסאך מאל נעמסטו אן איידיע וואס די איידיע אליינס איז פאני, פאר עקזעמפל אונז האבן געמאכט יעצט אין קעמפ האבן מיר געמאכט א חומש סעודה, אימעדזשין נעמסט די מדריכים זיי זענען די חומש סעודה קינדער, נאו די קאנסעפט איטסעלף איז פאני, איז יומערעס, איז יומערעס, יעצט אונז האמיר זיך אראפגעזעצט און אונז האמיר איבערגעקוקט ווידיאוס פון חומש סעודות, אונז האבן נישט געקענט סטאפן צו לאכן, ווייל אונז האבן באטראכט די קינדער פון א יומערעס פערספעקטיוו, ווייסט איין אינגל וואס איז די וועג, ווייסט איין אינגל וואס שעמט זיך, איין אינגל וואס קוקט נאר וואס יענער מאכט, און איין אינגל וואס האלט אויג אויף זיין באבי וויליאמסבורג. ווייסט אזוי די באבע וואס זיצט אים דארטן, ער קען זעהן פון זיין פלאץ, אונז האבן געשטאנען אונז האבן באטראכט וויאזוי זיי קומען אריין, ווייסט איין אינגל וואקט ער מארטשט, די אנדערע ווייסט קריכט ארויף אויפן באנק, אונז האבן זיך געריסן פאר געלעכטער פון וואטשן און גענומען דאס, און נאכדעם האבן מיר אונז עס אויסגעשפילט, ס'איז געווען אזוי מין פאני, ווייל די קאנסעפט אליינס איז פאני, יעצט פארשטייט זיך דו מוזט האבן, א וויכטיגע זאך אין קאמעדי איז סאם קיינד אוו א עס דארף זיין א פוינט עי און א פוינט בי, דו מוזט אנקומען פון איין זייט צו די אנדערע, נישט סתם מען גייט יעצט קנאקן דזשאוקס און וויאזוי ענדיגסטו עס, וויאזוי הייבסטו עס אן. סאו א חומש סעודה האט א מהלך. נאכדעם איז וויכטיג צו האבן אין אזא מין זאך איז איינער וואס פירט עס, איינער, דו קענסט זיין פאני באט איינער מוז עס, איינער מוז עס טראגן ווייטער א גאנצן צייט. סאו אין א חומש סעודה איז עס די רבי. דער רבי ער איז ער ער בעצם אויכעט פאני, יא, ס'איז איינער פון די קאנסערס מיט מיט א פלאכע ביבער היט צו וואטעווער וואס ער האט אנגעטון אבער ס'איז ער איז מער ווייניגער די ערנסטע מענטש, און נאכדעם איז דא פוינטערס וואס אונז האמיר אנגעגרייט, ס'גייט זיין די דזשאוק די דזשאוק, יעצט אין ביטווין קומען אריין אלע מיני זאכן וואס פאלט ביי אן די ספאט, דאס איז איין מין קאמעדי, האסט גענומען א סיטועשאן וואס איז פאני, האסט עס אויסגעעקט, ענד איטס פאני, האסט געהאט גוטע ליינס, האסט געהאט גוטע ביטס, קוועטשט אויס א סיטועשאן. מיין נאמען איז און איך וויל זיין א גרויסער צדיק, יא, באט מיט יעדן איינער ווערט עס אביסל פאניער, ווייל איין יעדן מען רעכנט אויס די מצוות, און איינער איינער מיין נאמען איז, איך געדענק שוין נישט וואס ער האט געזאגט, און מיין מצוה איז איך גיי מאכן מליקה. אויף די פייגלעך, פארשטייסט? סאו, און ביי טיים ס'איז אנגעקומען צו מיר, האב איך געזאגט, מיין מצוה איז דוד שטיין! פארשטייסט? סאו, איז דזשאסט, מ'מאכט זיכער אז די קאמעדי וואקסט און וואקסט און וואקסט און וואקסט, און נאכדעם איז געווען א ניגון, נאכדעם איז געווען די כיתה ז' קווייער, כיתה ז' קומט ארויף מאכן א קווייער, יא, סאו זיי האבן געזינגען, זיי האבן געזינגען מסל הקאקאש, באט וואטעווער. און סאו, ס'איז געווען ביטס, ווי אזוי אונז רופט מען עס, איינס נאכן צווייטן, ענד איט וואס הילעריעס, איט וואס עמעזינג. נאכדעם איז דא א קאמעדי וואס איז עכטע פאנטש ליינס, ס'הייסט, אוודאי איז דא די עקט דערין, אבער ס'איז ליינס. למשל וואס איך טוה ביי ביי שבע ברכות מיט מיט עידזשי גרינוואלד און און נחמן גאלדרינג, איז ס'איז ליינס, איטס אלל אבאוט ליינס. בעק ענד פארט. איטס, נאו, איטס וואן עפטער די אדער, איטס וואן עפטער די אדער, יא באט ס'איז א טיעם. ס'איז א טיעם, יא יא, סאו אוודאי ס'איז א מעשה, יא, יעצט קומען מיר אריין למשל אונזער באקאנטע וואס וואס אונז מאכן זייער אסאך איז די די בחור וואס מ'טרייט איינצושרייבן אין ישיבה, יעצט ס'איז פאני ווען דו קוקסט אויכעט פלעין ווייל דער בחור האט באנענעס צו די פעקט וויאזוי ער עקט, אבער איטס אלל אבאוט די ליינס, איטס אלל אבאוט די ליינס, דו קענסט עס פלעין אויסהערן, די חומש סעודה פון אויסהערן, אנלעס דו ווייסט און דו אימעדזשענסט וואס איז פארגעגאנגען, דאס איז א זאך וואס אויסצוהערן, יא, קול מבשר פורים אפטיילונג, אויף אויסצוהערן. סאמטינג לייק דעט, יוזשעלי וואן פערסאן איז א פאני מענטש און די אנדערע איז א סיריעס מענטש וואס ארבעט מיט מיט די קאמעדי. רייט. היז לידינג לייק די רבי. און די מער זיי קלעשן, די פאניער איז. יעצט לעצטנס, ביי די לעצטע פלעי זענען אונז געגאנגען אין א נייע מין מהלך אינגאנצן, און איך האף זייער שטארק אי"ה פאר די דאס יאר ביי די קול מבשר דאס אויך צו גיין אין א נייע מין מהלך. נישט אזוי ווייט די ליינס נאר כ'האב געמיינט כ'האב געהאפט ווען דו זאגסט כ'האף אי"ה דאס יאר גייסטו מיר זאגן עפעס אלס חול המועד פסח. עקשעלי נעכטן ביינאכט בין איך געזעצן מיט הערצקע ראזענבערג און כ'האב אים געזאגט דו ווייסט אז ווי קען סטיל פול סאמטינג אףף פאר פסח. ער האט אזא וויפיל וואכן? יא מ'קען. ס'קען נאך געשען. סאו דא ענדיגט זיך די קאנווערסעישאן. באט יא, סאו עקשעלי דאס איז געשען נעכטן, נעכטן ביינאכט העפענס טו בי. אז דארפסט מיין העלפ לאמיר וויסן. יא. נו? סאו די פוינט איז אז אונז זעמיר געגאנגען מיט א גאנץ א נייע מהלך, אונז זעמיר געגאנגען מיט אן איידיע פון מ'מאכט א פלעי וואס גייט חרמה. ס'נישט דא קיין פאני ליינס. די גאנצע זאך איז שרעקליך פאני. יא! ס'נישט קיין פאני ליין, אוודאי ס'איז אריינגעלייגט דא דארט אין געוויסע נאו ליינס נאו וואס נאו דו באט די קענסט. גאנצע איידיע די איז גאנצע געווען זאך איז פאני. קוקו פאני. און די פאני פארט עס איז איז, עכט. און דו ווייסט די פאניעסט פארט פון אלעס? די איידיע, איך בין געווען פאר מיין ערשטע אדער מיין צווייטע יאר וואס איך בין צוריק געקומען אין קעמפ, ס'הייסט פאר בערך זיבן יאר צוריק עפעס אזא מין זאך, מען דארף מאכן א קאמעדי סקיט פאר פאר קאלאר, און מיר זעצן אלע קאונסלערס, ס'דא קיין עין הרע א סטעף, און ס'דא די קיטשען סטעף מיט די לייף גארדס, סאו ס'דא די חברה וואס זיי זענען העווי אינוואלווד, באט איך טריי צו אינוואלוון יעדן איינעם, ווייסט ווער ס'וויל קען קומען צו די מיטינג, ס'נישט קיין נאר איך מיט נאך צוויי. און מ'האט גערעדט פון אן איידיע וואס מ'קען מאכן, און איינע פון די זאכן וואס איך האב געהאט די איידיע איז געוועזן אז איך וויל מאכן א פלעי. איך וויל מאכן אויפן סטעידזש א פלעי און ס'זאל זיין פאני. כ'האב נישט געוואוסט פונקטליך ווי וואס ווען. איך האב געטראכט פון א מעשה וואס שטימט נישט, צו זאכן וואס איז געשען, וואטעווער איט וואס. און ס'האט זיך אנגערופן איינער, איך געדענק שוין אפילו נישט ווער, ס'איז מסתם ווייסט עפעס א וועיטער וואס ארבעט, ער איז די וועיטער פאר די פעמיליס, ווייסט איך מיין, ער איז עכט, מ'רופט עס נאט נוגע, ער איז נישט, נאט שייך. יא, נאט שייך, ער איז נישט געווען פארט פון די זאך, און ער געט זיך עפעס א רוף אן אזוי. מ'קען מאכן א פלעי וואס האט פלאפס, און ווייסט יעדן איינעמ'ס אויגן גייט אויף איינמאל אזוי, וואס? און ער זאגט יא, למשל אויב אויב די פראפס פאלן צאם, און ער בעקט ארויס ווייל יעדער איינער קוקט אויף אים, ס'איז נישט זיכער, אונז גייען מיר, קאנטיניו קאנטיניו, דו זאגסט גוט, נא וואטעווער, כ'האב נאר געטראכט. און פון דארטן און ווייטער האט זיך געבויט די איידיע אין קעמפ, אונז זעמיר געשפרינגען, ער איז ארויסגעגאנגען, ער איז געווען זיכער אז ער זאגט עפעס ראנג, ער איז געוואר געווארן ביי די סקיט אז מען מאכט זיין איידיע, און ווי דזשאסט ווענט אהעד ענד ווי דיד איט, איט וואס הילעריעס, אונז האמיר דעמאלטס געמאכט נאכמער, אונז זעמיר געגאנגען נישט סתם די פראפס פאלן צאם, נאר עס איז געווען יומען פראפס, ווייל מען האט נישט געהאט קיין געלט פאר קיין פראפס, די ערשטע סין איז ווען מען גרייט זיך אן פאר דעם פלעי, און ס'איז נישט דא, די פראפס ארבעטן זיך נישט אויס, סאו מען וועט שוין עפעס מאכן, די נעקסטע סין איז געווען די פלעי, סאו ווען מען האט אויפגעמאכט די קורטן איז געווען נאך א קורטן, אבער יענע קורטן איז געווען בערך אזוי דריי פיס העכער די פלאר, סאו דו האסט געזען די מענטשן ארומלויפן אינעווייניג, און נאכדעם האסטו די מענטש וואס שטעקט ארויס זיין קאפ, און א צווייטער וואס שטעקט עס צוריק אריין ווייל ס'איז נישט פראפעשענעל, קענסט די אלע מיני דאס. און מאך שוין אויף, מאך נאך נישט אויף, ניין מ'דארף קודם אויסרופן, אקעי, ברוכים הבאים בשם השם, א גוטן אוונט, כ'האב שוין, ס'נישט, בקיצור, פיינעלי מ'האט אויפגעמאכט דעם קורטן, יעצט, ס'איז געווען אויסגעשטעלט א פאלאץ, און איך בין געווען דער קעניג, און ביי די וועי, איך בין געווען קעניג ווייל איך אוין א קעניג קאסטיום, וועגן דעם בין איך געווען קעניג אויף די פלעי, דאס האט מען קלאר געשטעלט שוין אין די ערשטע סין, יא אין די ערשטע סין האט מען דאס געזאגט אז איך גיי זיין קעניג ווייל איך האב א קעניג קאסטיום, איך האב א קעניג קאסטיום, סאו ס'נישט קיין פראבלעם. מען האט גראדע געטראכט צו מאכן א צווייטע וועלט מלחמה מעשה, אבער ס'איז געבליבן ביי די קעניג ווייל ווייל איך האב א קעניג קאסטיום. ביי די וועי, אייוו סין קאלאווער פלעיס וואס מאכט נאציס און די גאנצע מע רוימישע קאסטומס. ווייל דאס האט מען. יא, שוין. א רוימישע סאלדאט מיט א גאן. מיט א גאן. ער ער איז די נאצי, א רוימישע נאצי. זענען געווען נאציס די רוימער, וואס ווילסטו? קיצור, סאו איינע פון די ערשטע זאכן וואס איך האב געטון איז כ'האב מיך אראפגעזעצט אויף מיין שטול. איך געב מיך א זעץ אראפ אויפן שטול און ס'צעפאלט ווייל ס'איז געווען קאונסלערס איינגעבויגן צוגעדעקט מיט רויטע סחורה. יעצט עז די פלעי גאוס אן ווערסטו געוואר אז אלע פראפס, די טיש, די בענקלעך, אלעס איז קאונסלערס צוגעדעקט מיט סחורה. און אלעס עפעקט איינס די אנדערע. סאו ווען מ'האט איינעם ארויפגענומען פאר א פראפ איז עס געווען א עכטע זאך? איז געווען א פראפ. איינע פון די זאכן וואס האט געהאט, אונז האבן געהאט ווען מ'האט געפלאנט די פלעי אין די ערשטע סין האט מען אבער ווייל מ'האט געשאסן איידיעס איינע פון די אלעס איז געווען געבויט אויף וואס מ'גייט באלד זעהן יא ס'איז געווען א אונז האבן ס'האט געסאונד ווי אונז שיסן מיר סתם איידיעס באט אין די נעקסטע סין האט מען עס אלע סאו איינע פון די זאכן וואס מ'האט געהערט אין די ערשטע סין איז און נאכדעם וועט ער אויפמאכן די פענסטער ער וועט זעהן ווי די זון שיינט ער וועט ווערן א בעל תשובה. עס איז אזא מין אן איידיע. סאו אין די אין די פלעי פארט, ווייסט די פלעי צעפאלט פון אלע זייטן, איך געב מיך א רוף אן, אה! די פענסטער! איך האב מיך דערמאנט. און איך גיי צו און איך געב א מאך אויף די ווינדאו שעיד, אין בעק פון די ווינדאו שעיד שטייט א קאונסלער, אבער קענסט די מענטשן וואס האבן אזא גולם פעיס? האט ער א מיט א בארד און ער האלט די קורטען, ער האלט די ראד, און איך געב א מאך אויף דעם דעם דעיס און ער שטייט די פאנטש ליין איז געוועזן אז די סינערי געט א טראסקע אראפ און דו זעסט ווי אפאר קאונסלערס שטייען דארטן אין די בעק ווייסט זייער הענט איז נאך אזוי סאו איך האב איך האב איך האב גענומען. זיכער ביסט געווארן א בעל תשובה נאך דעם. יא. האסט גענומען יענץ און האסט עס אויסגע. סאו איך האב יענץ גענומען, איך האב עס געהאט געוויזן פאר הערצקע ראזענבערג דעמאלטס, און הערצקע האט מיר געזאגט איין טאג גיימער אונז דאס נאך מאכן, זאג איך, דאס איז נישט געמאכט פאר א רעגולער סטעידזש, דאס איז גוט אין קעמפ פאר א קאמעדי סקיט, איין טאג גיימער אונז דאס נאך מאכן, איטס גאנא העפען. אונז האבן מיר עס אלץ געלעגן אין בעק פון די מיינד, יעצט פאר די פלעי, ווען מ'האט, פאר די, פאר די פלעי ביי די וועי רעדט מען פון צוויי און א האלב יאר צוריק. יא יא וואו. יא דאס האט דאך געדארפט זיין דעמאלטס. האבן מיר אונז האבן זיך אראפגעזעצט, מען האט דאך עס געקענסלט ערשט א פורים, יא, עס מיינט סקריפט אלעס שוין געווען פארטיג. און ווען אונז האמיר דעמאלטס געזעצט פאר קאמעדי, האט זיך הערצקע ראזנבערג אנגערופן, איצטערט גיימער אונז דאס טון. איך ווי? איטס נאט גאנא ווארק, ס'איז א קאמעדי סקיט. אונז גיימער עס טון. און מען האט זיך אראפגעזעצט און מען האט עס אנגעהויבן צו באארבעטן. און קודם קודם האט מען געדארפט שרייבן א געהעריגע סקריפט. ס'איז א רעגולער סקריפט. ס'איז א מעשה. א רעגולער מעשה. נאר קורץ. און נאכדעם האט מען אנגעהויבן אריינצופאקן אין דעם זאכן. און די מער מ'האט עס ריהערסט, יעדעס מאל פאלט ביי נאך איידיעס מיט נאך זאכן. און וויפיל איידיעס זענען בייגעפאלן ווייל ס'איז טאקע געשען מיסטעיקס ביים ביים ריהערסל. פערפעקט. די פערפעקט מיסטעיק. גוטע מיסטעיק. די זאכן זענען עקשעלי זייער עמעיזינג. סאו דאס איז א, סאו וועגן דעם זאגסטו. ס'הייסט בראוק די פאורט וואל הייסט עס. אז ווען דו טוסט עפעס, איך גיי עס נוצן אלס א רעפרענס, לאמיר זאגן ליפא שמעלצער, האט אריינגעלייגט אין זיין יעצטיגע סידי וואס ער האט געמאכט, כ'ווייס נישט צו דו האסט עס אויסגעהערט, האט ער אריינגעלייגט זייער אסאך זאכן וואס וויטש בראוק די פאורט וואל, עס מיינט אז ער האט געמאכט שנארכעצן און די וויין האט נאר מער חן, און ער האט צוזאמגעלייגט דאס אלס א גראם און ער זאגט אינסייד, האסט געהערט שנארכעצן און וויין נאר מער חן? ס'איז א גראם, כ'האב געמאכט דערפון א גראם. Like they're aware inside the inside the thing they're aware that this is a song. So in the play if they're aware that it's a play. דו גייסט פאר א סעקאנד זאגן אז דו האסט דאס געטון, פארשטייסט? ס'דא די מעשה און נאכדעם רעדסטו דירעקטלי צו יענעם אז איך האב דאס געטון. יא. רייט, סאו דאס, סאו ווען דו רעדסט פון קאמעדי ס'דא אפאר מיני קאמעדיס. ס'דא קאמעדי וואס איז אלל אבאוט פאנטש ליינס, ס'דא קאמעדיס דעט איטס אלל אבאוט די עקט און און צוזאמען, און נאכדעם And then there is the comedy behind the comedy. עקזעקטלי, נאכדעם איז דא קאמעדי וואס איז א א א נייע לעוועל, איטס איטס א בריליענט קאמעדי. למשל דארק הומאר וואלסטו אמאל געטון אדער דריי קאמעדי? יא, אבער דער עולם כאפט עס נישט, מען מיינט אז מען טשעפעט מענטשן. עקזעקטלי. אבער כ'וועל זאגן נאך א זאך וואס מען דארף זייער וואטשן ביי קאמעדי איז איז נישט וויי צו טון. איך עספעשעלי איך האב מונקאטש אויפן טיש, ס'דא אסאך מאל וואס איך האב אזעלכע גוטע ליינס וואס מען קען נישט טון. איים נאט גאנא סעי איט, ווייל איך געהאט איין יאר, כ'וועל זאגן איך האב געהאט איין יאר א ליין וואס כ'האב געזאגט ס'איז דא ס'איז דא איינער ביי אונז אין בית מדרש אזא עלטערע איד א זייער א געשמאקע איד האט אזעלכע ווי מען רופט עס שפרעכווערטער ער האט געוויסע שפרעכווערטער ער האט געוויסע ווערטער. נישט שטעכווערטער. ער האט אזעלכע קיוט ליינס. That's what he was gonna say סאו איינע פון זיינע ליינס האב איך גענוצט אויפן פלעי. און אין די סקריפט ארידזשינעלי איז געשטאנען אז דער אויפן סטעידזש גייט מיך פרעגן דאס איז דיינס? כאילו דאס איז דיין ליין? און איך און דער זאגט ניין ס'איז יענעמ'ס. אקעי? איך טוה אים נישט וויי, יא פארקערט ס'איז זייער קיוט זייער דאס. איך בין אויפן סטעידזש, אויפן סטעידזש, אויפן טיש, און איך זאג דעם ערשטן ליין און יענער פרעגט מיך דאס איז דיינס? און עז איך האלט ביים עפענען מיין מויל זעה איך יענעמ'ס אייניקל זיצט אזוי קוקט מיר אריין אין די אויגן. יעצט איך האב עט דעט מאמענט געפילט אקעי ס'דא א טשענס אז ס'גייט וויי טון פאר דעם אייניקל, ס'דא א טשענס, ס'קען זיין אז נישט, יא, ס'נישט, כ'זאג נישט גארנישט שלעכט וועגן זיין זיידן, אבער ס'דא די טשענס פון, טו מיר א טובה, מיין זיידע איז זייער פאני, ווייסט כ'מיין לאז אים, ער איז פאני פאר דיך, ער איז מיין זיידע אבער יא, פאר מיר איז בושות, איי דאנט, כ'האב דאך נישט קיין אהנונג, איך ווייס נישט. ווען די נאר וואלט נישט געווען מיינס וואלט איך אויך יא, געלאכט. און איי דזשאסט, כ'האב געזאגט, ניין, ס'איז מענטשן זאגן עס. און יענער האט נישט געכאפט פארוואס איך סקיפ די ליין, סאו ער פרעגט מיך איבער, ס'הייסט ס'איז נישט דיין ליין? ווי האסטו עס געהערט פון? נאך צוויי דריי מאל האט יענער געכאפט אז פאר סאם ריזען סקיפ איך עס, שוין איז ער מיטגעפארן, ער האט עס מיטגעסקיפט. ער האט מיך געפרעגט נאכדעם וואס איז געשען, זאג איך גארנישט, יענעמ'ס אייניקל זיצט ער קוקט מיר אריין אין פנים, איך האב געפילט אז ס'איז דא א טשענס אז דאס גייט וויי טון. איך האב ביי די וועי א סטארי אויף חילו, ביקאוס לשון הרע גיי איך זאגן אן א נאמען. דו ווייסט ער איז געווען אמאל קיוט ביז ער האט אנגעטון דעם שטריימל. זעט אויס אזוי בעד ווי מען מאכט עס? ניין סאך בעסער. ניין פארקערט דו קוקסט אויס זייער גוט. איך האלט ס'זאל זיין פארט פון די תקנות. איך זעה נישט פארוואס נישט. איך האלט ס'איז א גוטע תקנה. וויאזוי הענדלט עס די זאך אז ס'איז א פארט פון די קאמעדי, די גאנצער עולם. ער האט יעצט געכאפט אז ער טראגט א שטריימל. He just completely skipped over what he wanted to say before. He wanted to say לשון הרע חילו without ני. ניין ניין איך האב נישט קיין דזשאוק. די גוי וואס דו ביסט. עקשעלי יעצט האט ער אפגרעידעד פון גוי צו גולם. ניין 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 ער האט יעצט פאני געמאכט די דזשאוק. עניוועי. וואס האב איך אנגעהויבן צו זאגן? יא, וויאזוי הענדלט וויאזוי הענדלט עס די פאקט אז מ'האלט אינמיטן לאכן די אפילו די עקטער אליינס, די זאך איז דאך אסאך מאל אז דער עקטער הייבט אן צו לאכן און אלל אוו א סאדען ווערט די גאנצער עולם אינוואלווד און יעדער איינער לאכט און ס'טוט זיך און מ'קאטשקעט זיך אזוי פאר געלעכטער באט דו מוזט אנקומען צו דעם נעקסטן ליין און מ'קען נישט ווייל מ'לאכט און מ'לאכט און מ'לאכט און ביי די טיים וואס ס'שטעלט זיך אפ די לאכן שטימט שוין נישט יענע ליין. שטימט שוין נישט יענע ליין, יא. סאו. וועגן דעם דארפסטו זיין ארי אבראמאוויטש. האו אבאוט אז דו הייבסט אן צו לאכן און מ'קען פלעין אזוי נישט סטאפן צו לאכן, און ס'קומט נישט אריין אז דו זאלסט לאכן. איך האב געהאט אמאל מיט עי דזשעי און נחמן גאלדינג, אונז זענען געווען אויפן אויף אונז האבן געהאט א שבע ברכות מוצאי שבת. יעצט דו ווייסט דאך מוצאי שבת דזשאבס, אונז גיימער אנהייבן פרי. די מער ער זאגט דיר דו גייסט אנהייבן פרי, די מער זאלסטו וויסן אז דו האסט צייט. קיצור, אונז זעמיר דארטן געווען, אונז האמיר געווארט און געווארט, יעצט ווען דו דארפסט ווארטן, דו דארפסט מאכן א קאמעדי דאס, און מען לאזט דיך ווארטן, ווארט, ווארט, ס'פארגייט דיר שוין דעם אפעטיט, ביסט שוין אזוי נישט אין די מוד, מען האט שוין אנגעהויבן צו רעדן פון אהיימגיין, לאז אפ, פערטיג, דארף נישט. ס'איז שוין געווארן איינס צוויי, ס'איז שוין עכט עכט שפעט. און יענער שוין קומען אפילו פרעגן אז האו אבאוט אויב עס וואלט געווען אפשר קענט עטס פורים קומען אנשטאט זעם, איט דאזענט ווארק לייק דעט, ווייסט איך מיין. קיצור, למעשה אונז זעמער ארויף אויפן סטעידזש עט סאם פוינט, און אונז האמיר אנגעהויבן, אונז ווייסט מ'געט זיך א שאקל אויף און ווער גאנא גאו פאר איט. און ס'פארט גאנץ פיין ווייסט ס'פארט די סקריפט. יעצט עט סאם פוינט, איך האב אזא בלויע בעג וואס איך קום ארויף מיט דעם. איך געב אזא קוק אריין, און איך זעה אינעווייניג א פעקל ציגארעטלעך. איך ווייס נישט קיין אנונג וויאזוי עס איז אנגעקומען אין די בעג. ס'איז אבער דא אין די בעג א פעקל ציגארעטלעך. ניין. עס באלאנגט שוין אין די בעג, ווי וואס עפעס זאל ליגן אין די בעג? סאו, אאוט אוו סתם, ווייל פארוואס נישט, נעם איך ארויס די פעקל און איך הייב אן צו קלאפן. איך בין דאך דא א בחור וואס קומט אויף א אינטערוויו אין א ישיבה, יא, מ'זאל אים ארייננעמען, סאו וואס קען ער בעסער טון פון ארויסנעמען א פעקל ציגארעטלעך אינמיטן? עידזשעי און נחמן געבן זיך ביידע אזא דריי אויס טארדס מיך, און איך קוק אויף זיי און איי דזשאסט, איך קלאפ ווייטער, און זיי קוקן אויף מיר, און עט סאם פוינט אונז אלע דריי האמער אויסגעשאסן פאר געלעכטער, יעצט דאס איז א דריי פארטאגס געלעכטער וואס סטאפט זיך נישט, און די עולם האט געלאכט, און די מער די עולם לאכט די מער לאכט מיר אונז, די מער אונז לאכט מיר, אונז זעמיר אזוי געגאנגען מסתם פינף מינוט, האט מען זיך פלעין וויאזוי געבאליט פאר געלעכטער, מען האט אזאנס געלאכט, אונז האבן זיך אזוי געשאקלט, און עט סאם פוינט עי דזשעי רופט זיך אן, מען מוז דאך גיין ווייטער. דאס איז געוועזן נעקסט לעוועל, באט ביי די וועי די פעקל ציגארעטלעך איז געבליבן פארט פון די סקיט פון יענער דאס און ווייטער. אונז האבן שוין געלייגט א פאנטש ליין דערויף וואטעווער באט די פעקל ציגארעטלעך קומט מיט עד היום הזה, ס'איז פארט פון די זאך. סא ביאינג דעט יו יור א קאמידיען רייט ביסט א ביסט א בדחן האסט יור עיבל טו טאלק טו קראודס יור עיבל טו פארמולעיט עפעס אזא סקריפט א זאך פארמולעיט רייט איט דאון דו יו לייק טו ספיק עט אלל נארמאל אדער נאר קאמעדי? קאמעדי איז עקשעלי מיין קלענסטע פארט. אונז רעדן דערפון פאר זייער לאנג ווייל דאס קענען מענטשן און דאס קען יעדער איינער. און צו דעם רילעיט דער עולם. יא, און ס'איז נישט אזוי ווייט צו דעם רילעיט, ווייל דאס קען מען, דאס קען מען פון מיך, מען האט מיך געזען אויף פאני קליפס, און געזען דאס, און נאכדעם דא די עקטינג. באט דאס, טו בי ווערי אנעסט, איך, ס'איז פאני צו זאגן, באט איך ענדזשוי נישט אזוי שטארק קאמעדי ווי איך ענדזשוי סיריעס. וואס? יא. איך ענדזשוי אסאך מער סיריעס ווי איך ענדזשוי קאמעדי. און עקטינג זיכער, און איך געב, איך רעד עקשעלי ערנסטע דרשות אויכעט, גרויסע בעל דרשן. ווי? איך האב אסאך מאל, ס'מאכט זיך, ס'האט זיך שוין געמאכט אין אפאר ישיבות וואס מ'האט מיך גערופן רעדן, און די פאני פארט איז אז זיי רופן מיך מיט די איידיע פון, אז מ'גייט רופן ארי אבראמאוויטש זאל מאכן אביסל לעבעדיג ער זאל רעדן, און איך איי פליפ איט אראונד אן דעם קאמפליטלי, איך שטעל מיך אויף, איך קען אנהייבן מיט עפעס א דזשאוק צו וואטעווער, אבער איך פאר אריין א געהעריגע ערנסטע דרשה. איך האב יעצט געהאט, פאריגע וואך, צוויי וואכן צוריק, האט מען אונז גענומען פאר א קאמעדי סקיט אין א ישיבה. די ישיבה האט געמאכט עפעס אזא געטעוועי פאר צוויי דריי טעג, און איינע פון איין נאכט זעמיר אונז ארויפגעקומען מאכן די קאמעדי. געמאכט די קאמעדי, זייער פיין געווען, און דארטן אינדרויסן רעד איך מיט דעם משגיח וואס נעמט קער, און איך פרעג אים אזוי ווייסט ס'האט מיך געפאלן די איידיע, ווייסט א ישיבה מאכט א געטעוועי צוויי דריי טעג, און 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 מ'רופט נאך קאמעדי, ווייסט, געווענליך מאכט מען א שבתון, כ'האב קיינמאל נישט געהערט אז, סאו ער מסביר יא, מ'ווייסט דאך מ'טרייט צו געבן פאר די בחורים, זיי האבן געלערנט, מ'מאכט א סיום, און די סיום איז מען עפעס אוועק געפארן אויף צוויי דריי טעג, אה ווערי נייס, סאו איך פרעג אים וואס מ'גייט אלץ טון, אקעי, בעק ענד פארט, און אין די שמועס זאג איך אים, ווער ווער זענען די ערנסטע בעלי דרשנים וועמען דו ברענגסט? זאגט ער מיר אזוי, אפשר וועט מען דיך ברענגען פאר ערנסטע בעל דרשן? זאג איך אפשר טאקע? ער זאגט מיר וואס הייסט? זאג איך ניין, ביסט סיריעס? זאג איך יא. אקעי. אויפן פלאץ האט מען געבוקט די דזשאב פאר די נעקסטע נאכט. איך בין אהיימגעפארן נעקסטע טאג אבער זענען ערגעץ אין מאנרא וואטעווער לעבן מאנרא דארטן זענען זיי געווען דארטן האבן זיי געענדיגט זייער טריפ. און איך בין, איך האב מיך אויף, און איך האב מיך אויפגעשטעלט פארנט פון די בחורים און געזאגט, נעכטן האט עטס געזען מיין קאמידיק סייד, און יעצט, יו אבאוט טו געט טו נאו א האול ניו סייד. און יא, איך האב, איך ענדזשוי זייער שטארק, איך ענדזשוי צו רעדן, און איך ענדזשוי אסאך מער צו רעדן ערנסט ווי דאס, הייסט ווען ווען ס'קומט א פעמילי שמחה, שבת שבע ברכות צו א באווארפן צו וואטעווער, און שור, איך קען רעדן. ערנסט. נאכאמאל, איך ווארף אריין א דזשאוק ווייל פאר, יו נאו, טו לייטן אפ. וואט סטייל ערנסט? לייק ווער ווער וואט וואס זענען דיינע טאפיקס? סאו איט דיפענדס. אז איך רעד א שבת איז דיפענדס וואס ס'איז. איך רעד כמעט יעדע שבת ביי אונז אין שול אויכעט. מער ס'איז מער אזא געדאנק, א דבר תורה געדאנק. אבער ווען איך דארף מיך אויפשטעלן פאר בחורים, איך רעד פון די איידיע פון וואס יעדע מענטש האט אין זיך כוחות דעט יו העוו נאו איידיע וואט יו העוו אין יו, וואס איך ברענג פערסאנעל מעשות מיט פערסאנעל זאכן וואס איך האב אליינס דאס. מאטיוועישאנעל. מאטיוועישאנעל יא, בעיקר מאטיוועישאנעל. זייער שטארק וועגן בוליאינג, וויי טון יענעם איז א מורא'דיגע שטארקע נושא פון וואס איך רעד. דאס כאפט יעדער גראד. ביי די וועי, איך האב אמאל גערעדט ערגעץ אין א ישיבה, און מ'האט גערעדט פון בוליאינג, און איך האב, און דער דער וואס האט עס ערעינדזשט, וואטעווער, איך ווייס נישט וואס ער טוט דארט אין די ישיבה, האט מיך גערופן די נעקסטע טאג און ער זאגט מיר דו האסט נישט קיין אהנונג א מהפכה אין די ישיבה, עפעס איין בחור וואס איז גאנץ אזא דאס האט אים געכאפט, ער איז ביזי, ער בחורים אין די זייט, ער בעט איבער, ער איז דאס, ער מאכט פאון קאלס צו מגיד שיעורים פון פריערדיגע יארן. איטס ס'איז א זאך וואס ס'כאפט. יעצט, די אייבערשטער האט מיר געגעבן א כח פון קענען מסביר זיין, פון קענען רעדן. און איך בין, איך בין זייער נאנט מונקאטשער רב זאל זיין געזונט, מונקאטשער רב זאגט מיר אלעמאל, דו האסט א סערטען זאך אז מ'הערט דיך אויס, גאו פאר איט, לייג אריין מעסעדזשעס, מ'הערט דיך אויס, סאו יו מייט עז וועל. סאו אפילו אין א קאמעדי סקיט, אפילו ווען איך טוה פאני זאכן, אפילו מיינע, אקעי די קאמעדי סקיט ביי שבע ברכות זענען געווענליך, איטס פאני פאר וואט איט איז, אין קעמפ, כמעט נישט דא אזא זאך א קאמעדי סקיט אן אן עפעס א מעסעדזש, סאמטינג, עפעס זאל ארויסקומען. יעצט דא אמאל וואס די מעסעדזש איז סתם ווייסט עכט אריינגעווארפן, איז דא אמאל וואס ניין, דו ברענגסט עכט ארויס א מעסעדזש, פארוואס נישט? סתם ווייל מ'האט יעדעם, אקעי, מ'האט געלאכט פאר א האלבע שעה און קאם אן, גיוו איט סאמטינג. סאו איך ענדזשוי זייער שטארק מיין מיין ערנסטע פארט אסאך מער ווי איך ענדזשוי מיין קאמעדי פארט, מיין איך זיץ מיט קינדער א גאנצן א גרויס חלק פון די טאג, אין זומער א גאנצע זומער, איך איך נעם קער פון די קינדער, איך מאך נישט נאר קאמעדי סקיטס אין קעמפ, איך מיין איך מאך בעיסיקלי איינס אדער צוויי קאמעדי סקיטס, די רעסט איז קעמפ, און מען נעמט ערנסט קער פון פון סיטועשאנס פון זאכן, איך רעד פאר די קינדער און איך איך געב איך געב פאן שמועסן און איך געב אויכעט ערנסטע שמועסן, איך געב יעדע שבת נאכמיטאג א שיעור פאר כיתה ט' אין קעמפ. וואו, באט האו קאם א מענטש ווי דיך וואס איז געבוירן א קאמידיען, ס'מיינט דיין פערסאנאליטי איז קאמידיק און ווען איינער רעדט און איינער סטאפט דיך אויפן גאס לכאורה ענטפערסטו מיט א דזשאוק און דיין גאנצע הלוך ילך איז פאני קומט צו דיך. רייט באט ביקאוז איטס נאט ריעלי א סוויטש איטס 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 עמאושענס ס'איז אלעס עמאושענס איך בין א מענטש וואס איך בין זייער א עמאושענעל מענטש צו אלע וועגן און און כ'האב א וועג וויאזוי איך קען עס עקספרעסן. ס'דא א מענטש וואס איז זייער א עמאושענעל מענטש, ער לאכט שנעל און ער וויינט שנעל און ער רעגט זיך אויף שנעל. איך, מיינע עמאושענס ליגן אין אין מיין מיין סטארי טעלינג. יו סי טרו טינגס און יו יא, העוו טו סאו ברינג איט דארט אוט אין ליגן א מיינע בעטער וועי. עמאושענס. סאו ווען איך רעד ערנסט רעד ברענג איך עס ארויס אלל די וועי ווייל איך ווער טאקע איבערגענומען. און איך האב שוין גענוג מאל געהאט וואס כ'האב ווי מ'זאגט כ'האב אנגעהויבן צו טשאוקן אינמיטן אינמיטן רעדן. און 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 די זעלבע זאך קומט פאר קאמעדי, איט קאמס אוט, און די זעלבע זאך קומט ביי עקט, אז איך דארף זיין אויפגערעגט צו וואטעווער, ס'איז פשוט איך בין איך בין א זאק וואס איז אנגעפילט מיט עמאושענס. דער איז אנלי סאו מאטש יו קען עקט אוט יור פעיק רייט. פעיק איט אוט, ס'קומט אן צו א פוינט ווי דו הייבסט עס אן צו פילן עכט, איז אדער נעמסט דיך לאכן ביקאוז דעטס די עקט פארט אוו איט, אדער נעמסט דיך וויינען ווייל דו ביסט יעצט אין די צרה. די בעסט עקטערס אווער דער. ביי די וועי, דאס יאר, דאס יאר אינמיטן די מעידזשער פלעי, אין קעמפ איז געווען א פארט ווי איך שטיי און איך און איך דאווען וואטעווער, איך אין די היט אוו די צרה, איך בין געווען די די איד, און אין די היט אוו די צרה שטיי איך אין בית מדרש און די קווייער איז ארויף געקומען, אונז האבן א קווייער אינמיטן די פלעי, די קווייער איז ארויף געקומען, זיי האבן אנגעהויבן צו זינגען לבקש רחמים, איך וואלט עס געזינגען באט איך קען נישט זינגען. אוי יא, דו ביסט געווען די קול צפרדע קווייער. עקזעקטלי. סאו זיי האבן אנגעהויבן צו זינגען, איך בין געשטאנען ביי דעם פראפ ארון קודש, און איך האב ממש, ס'האט זיך געגאסן טרערן פון מיר, פאר ריעל. איך בין משונה'דיג אריין אין די מאוד, און די ניגון האט מיך מורא'דיג איבערגענומען, און איך האב מיך פלעין געטראפן שטייענדיג דארטן וויינען בכיות נוראות. דאס איז א עמאשענעל סאנג. און ס'איז געווען, ס'איז א עמאשענעל סאנג. ס'איז נישט גוט פאר די מעיקאפ אבער. יא, באט די פוינט איז אז יא, מיינע עמאושענס קומען זייער שטארק ארויס אין וואס איך טו, סאו ווען ס'איז פאני קומט עס ארויס פאני, באט פאני איז א טשעלענדזש, ווען ווען איך מאך א ערנסטע עקט און איינער זאגט מיר נאכדעם וואטעווער, אקעי פיין שוין. ווען דו מאכסט א פאני עקט און מ'האט נישט געלאכט, רבי איד, וואק אראפ פון סטעידזש. ס'איז זייער אינטערעסאנטע פוינט וואס דו זאגסט, ווייל איך טראכט יעצט אריין, קאמעדי איז אלל אבאוט עמאושענס, די ריזען פארוואס יענער לאכט איז נישט וועגן די פאנטש ליין אדער וואטעווער, דו האסט ארויסגעברענגט א סערטען עמאושען פון אים, און וועגן דעם פיל קאנעקט ער די עמאושען פון דעם, דו קענסט עס אראפלייגן וואטעווער די וועג דו ווילסט, באט ער קאנעקט צו די עמאושען. רייט. סאו ס'איז אינטערעסטינג אז דו זאגסט אז די גאנצע זאך ווער דו ביסט איז עמאושענס. יעדע יעדע גוטע עקטער על פי רוב, קען מען, כ'גיי נוצן די ווארט, באט א לץ געווענדליך, ווייסט כ'מיין, איז א פאן גיי. עקטערס, א מענטש וואס עקט אלעמאל ערנסט, יא, ער שרייט נישט אויף מענטשן אין שול, ס'איז נישט די מין מענטש. קאפי עלנבויגן. עקזעקטלי. יא שמואל פרענקל, יא שמואל פרענקל שרייט נישט אויף מענטשן אין שול. אפשר יא, כ'ווייס נישט, כ'דאוון נישט אין זיין שול, באט איך רעד, ער איז א געשמאקע לעבעדיגע מענטש. ער עקט זייער גוט זיין פארט. א מענטש וואס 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 וויינט געווענליך אויפן סטעידזש מיינט נישט אז ער איז א וויינעדיגע מ. גיי גיי קוק נעם נעם אפיר די ליסט פון די היימישע עקטערס יא, ס'איז נישט אזא ריזיגע ליסט, דא צען פופצן צוואנציג חברה וואס עקטן, געווען איינס ביי איינס זענען יוזשעלי געשמאקע לעבעדיגע חברה. אויפן stage קומט עס ארויס א certain way. קוק אן קוק אן אים אן, חיים ברוין. חיים ברוין, יא. ער איז דער דער מערדער, ער קען וויינען. דער דאס. סתם אזוי. He's the fun loving guy. Exactly, וויפיל comedy skits ער האט געמאכט אין זיין לעבן. חיים איז amazing, איז א true talent, כ'וויל אים נאך ארויפברענגען אויפן show, יעדע מאל דרייט ער זיך ארויס. יעצט האט שוין נישט קיין ברירה, מ'האט גערעדט פון אים. יא, האט שוין נישט קיין ברירה, מ'האט אבער official, חיים official invitation. By the way, חיים איז געווען איינער פון די מענטשן וואס כ'האב געוואלט ארויפברענגען אלס host פאר כ'האב געעפנט, כ'האב געזוכט host, כ'האב געטראכט ווער די ערשטע מענטש, חיים. ווער האט מיר געזאגט? By the way, by the way, ניין ניין ניין, די ערשטע, עטס זענטס ביידע געווען די דריטע און די פערדע, לכאו' at least. אה, ער האט מיר אויך געזאגט by the way, shout out to you, שי ווייס. נו? האט מיר געזאגט אז ער האט אויך געברויכט צו זיין official א part פון די טיעם. ווייסט די גרויסע ליסט? איך מיין כ'על ענק דערציילן א סוד. ווען ער האט, פאר ער האט אנגעהויבן צו טראכטן פון דעם, איז די חלום געווען אביסל אנדערש, אבער אויך עפעס אזא סארט זאך. Wow. דאס איך האב נישט געדענקט by the way. ער איז אריינגעקומען אין מיין driveway, ער איז ארויפגעפארן מיין driveway, און ער האט מיר דערציילט די גאנצע חלום וואס ער האט. דעמאלטס איז נאך די חלום געווען מער ווי א אפיס מיט א, ס'איז געווען א גרויסע, א גרויסע חלום. און איך האב אים דעמאלטס געזאגט אז איך בין all in. לאמיך וויסן ווען דו ביסט ready. און דארטן, און נאכדעם האט, איך מיין דו האסט מיר געזאגט אז דו גייסט אנהייבן א podcast at some point. This is all better with the שטריימל, I'm just saying. Right. But the point איז אז יא, אונז האמיר אויך גערעדט דערוועגן. איך מיין אז ער האט מיט, איך מיין אז אלע אלע מענטשן וואס קוקן דאס גייען יעצט, איך איך איך, יא יא, ער האט מיך אויך גערופן. ניין ניין ניין, but דאס וואס אונז האבן געהאט גערעדט, כ'האב אינגאנצן פארגעסן by the way, וועגן די גאנצע זאך, but ס'גייט נאך געשען איין טאג, מיין נישט אז נישט. Listen, ביסט אויפן וועג. By the way, all the people that you asked before, we all, we're all in one big WhatsApp group, דו ביסט נישט אויף עס. כ'בין געווען אויף עס. There's a lot of people. ניין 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 ניין. וואס זאגט ער? פון וואס רעדט ער? איך האב נישט קיין אהנונג פון. כ'האב א status. זיי זענען אויף א וואסער tube. ער גייט שווימען אויף א וואסער tube. They already know that I have a status. It's creating a story is a lot of fun, creating comedy is a lot of fun, but there's there's a lot more ווי מען זאגט אין די daily life. איך זאג אייביג, כ'פרעג אייביג פון מענטשן, what is your strongest point? און וויאזוי ברענגסטו די strongest point אריין אין דיין industry? יא, so, חילו, וואס איז דיין strongest point? ס'איז basically זיין involved. דאס איז מיין דאס איז מיין strongest. Project manager? נישט project manager. ער האט נישט גערעדט פון getting things done. No. No. Be in it. Be in it. Okay. Whatever, אז א customer פרעגט מיך, דו קענסט, יא. איך לאז נישט אויסרעדן ביז ער פרעגט מיך וואס, יא. So דאס איז צוויי אנדערע זאכן, וועגן דעם זאג איך. There's sometimes that you have a certain strong point, און די strong point. מיין strong point איז צו ברענגען שמחה. צו ברענגען שמחה, okay. Whatever it takes. And you're gonna bring that, you're gonna bring that along in whatever you do. Whatever. Okay. וואס איז דיין strong point אין life? I think I'm a problem solver. Okay. און whatever. ער מאכט אסאך problems. וואס האסטו געזאגט? נישט א. Hello, that's how I get business, that's my other job. Problem solver. That's my other job, ער create די פראבלעם, קען זיין אויך, but די point איז, ער זעט א זאך אלס א פראבלעם, און דו נוצט עס אין art. דו נוצט עס אין art. ער דארף, וויאזוי מאלט מען אפ די מענטש? און דיין problem solving kicks in. למשל, I can make a picture of a person, I make very very simple גארנישט נאר אפאר lines, מאך א picture פון איינעם, it still doesn't look like him. Now I figure out how to fix this problem and I make a few colors in the back, פלוצלינג ס'קוקט אויס ווי דער מענטש, so your problem solving comes in. וואס איז דיין. מיין strong point איז אז איך קען נעמען א זאך מכח אל הפועל, but נאך אלץ זיין better at it. So. ניין, די point איז ווי, so כ'וועל זאגן, מיין strong point אין life, און און it took me a lot of time ווייסט צו עכט דאס, איז storytelling. נעמען any זאך און עס מסביר זיין. So איך נוץ דאס ווען איך דארף פארלערנען, ווען איך דארף אויסלערנען, ווען איך דארף געבן א דרשה, ווען איך דארף דערציילן א מעשה, ווען איך דארף act ן, דאס איז מיין strong point. מיין strong point איז מיין צו נישט נאר האבן די דמיון אין קאפ, נאר עס ארויסגעבן אויך. ווען איך האב א זאך וואס איך וויל מסביר זיין, איך קען מסביר זיין די most complicated זאך, איך רעד ווען איך קען עס, יא, למשל אויסלערנען פאר קינדער fractions. ס'דא adults וואס וואס האבן fractions איז איז פערטלעך מיט דריטלעך מיט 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 אכטלעך מיט ניינטלעך. Slice pizza. יעדע teacher. די קוגל cutter. די קוגל cutter. יעדע teacher קומט אריין מיט זיין pie pizza. יעדע teacher קומט אריין מיט זיין pie pizza. און און די רעדט צו קינדער רעדט צו adults fractions לאז מיך דאס איז שוין די fancy מינע. איך האב אויסגעפיגערט איך בין עס מסביר פאר קינדער אויף אזא simple וועג. ס'איז פשוט נאמבערס, ס'איז גארנישט, דו ווייסט וואס א האלבע איז, יא? סאו דארפסט פשוט פארשטיין וואס א אכטל איז, און דו דארפסט פארשטיין וויאזוי מ'רעכנט צאם א זיבעטל מיט א אכטל. סאו דו זאגסט סימפליפייען א זאך. איז מער ווי סימפליפייען, ס'איז אויך צו ארויסברענגען, איך איך האב געהאט למשל דאס יאר האב איך באמערקט אז זייער אסאך קינדער מוטשענען זיך ביי מיינוס, יא ווען מ'מאכט מיינוס איז דא די איידיע פון מ'באראוט פון די נעקסטע נאמבער, און קינדער האבן זיך מורא'דיג געמוטשעט, און ביי מיר ווען א קינד מוטשעט זיך מיינט אז ער פארשטייט נישט וואס מ'רעדט יעצט, עפעס מ'האט איך קען עס איבערזאגן נאכאמאל באט עפעס די בלאקט אים שורש דא, פון די זאך ער האט ער נאכנישט פארשטייט נישט די ארויס. יסוד דא. סאו זאגסט פאר די קאנצעפט צו וויסן לערנט מען אויס די קאנצעפט. סאו יא, סאו איך זאג זיי אייביג, היינט אמאל האסטו געדארפט עכט אריינבאכענען די קינדער מעט, ער זאל קענען רעכענען פלאס 17 נאמבערס איינס נאכן צווייטן, היינט פעלט עס נישט אויס, ס'איז דא קאלקולעיטערס, אבער ס'מיינט נישט אז מ'דארף נישט קענען מעט. דו דארפסט נישט קענען אזוי ווייט, דארפסט נישט, איך זאג אייביג פאר די קינדער, איך בין אסאך, איך בין אסאך מער מקפיד, לאמיר עס אנרופן, אז דו זאלסט פארשטיין די קשיא ווי דו זאלסט קענען די ענטפער. האסט געמאכט א מיסטעיק, האסט געמאכט א מיסטעיק, האסט עפעס נישט גוט גערעכנט, עס נוץ א קאלקולעיטער וועסטו גוט רעכענען. אבער פארשטיי וואס מען פרעגט דיך דא, פארשטיי וואס די קשיא איז. סאו דאס איז מיין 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 כח וואס די אייבערשטער האט מיר געגעבן און דאס איז מיין מעין פאוקעס איז די, לאמיר עס רופן כח סטארי טעלינג אדער כח הסברה, ארויסצוברענגען א זאך. סאו איך נוץ דאס אין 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 סקריפט רייטינג, איך נוץ דאס אין ארטיקלס, איך נוץ דאס אין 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 מעשות, און איך נוץ דאס אין דרשות, און איך נוץ דאס ווען איך ווען איך זיץ רעדן מיט מענטשן. נאך א זאך וואס איך בין זייער שטארק מיט, און דאס איז א שטארקע שיטה וואס איך האב איז, פאר דו טענה'סט דיך, פארשטיי די אנדערע זייט. נישט קיין חילוק פון וואס מען רעדט. אפילו דו זאלסט האלטן קאמפליטלי קעגן יענעם. דו ווייסט פון ווי דאס קומט? שמאי און הלל. הלל האט פארשטאנען שמאי'ס זייט פאר ער האט געמאכט זיין דעסיזשען. דאס קען זיין, איך קען נישט, איך קען נישט יענע שטיקל אזוי גוט, ער איז די תלמיד חכם דא, ער וועט וויסן. משה געמאכט א באט ס'נישט קיין חילוק, איינער זאגט מיר וואס הייסט, ער נעמט א משל, איך ווייס וואס, לב טהור. איך קען מיך, איך קען דיר נישט זאגן אז לב טהור טויג נישט, ווילאנג איך האב מיך נישט אראפגעזעצט מיט איינעם דארטן רעדן. נאכאמאל, פון וואס איך זע קוקט עס אויס פאני, באט איך קען דיר, איך קען מיך טענה'ן? וויאזוי קען איך מיך טענה'ן אויב איך קען נישט די אנדערע זייט? אוקריינע ראשע. אוקריינע טוה זיך אריין אין דעם. כ'וויל וויסן ביידע זייטן וואס יו נעווער נאו, יו מייט קאם אוט די אדער סייד טינקינג די אדער וועי. וועגן דעם פסק'נט מען ווי הלל אין רוב פלעצער, ווען משיח וועט קומען פסק'נט מען ווי שמאי, באט הלל פסק'נט מען. פארוואס? ביקאוז הלל, יא. ער איז געבליבן סטאק ביי הלל און שמאי. ניין באט איך זאג די קאנצעפט, באט די קאנצעפט גייט צוריק צו די זעלבע פוינט אז ער האט דורכגעטון יענעמ'ס זייט יעצט פארשטייט ער עס. וועגן דעם, דו קענסט דיך נישט טענה'ן מיט א מענטש ווילאנג דו האסט נישט פארשטאנען, ווילאנג דו פארשטייסט נישט זיין זייט, ווייל אויב יא וואס טענה'סטו? אה דו זאגסט פלעין א מיינונג. אה דו ווילסט הערן מיין מיינונג אויכעט? ניין? אקעי סאו ס'נישט קיין טענה'ריי דעמאלטס. כ'וויל ענדיגן מיט איין טאפיק. ס'איז דא נאך א זאך וואס דו טוסט, יא, וואס איז חינוך, באט איך פארשטיי אז חינוך איז סאך גרעסער ווי נאר זיין א טיטשער און עקספלעינען מעט מיט די זאכן, אזוי ווי דו האסט געזאגט דו ביסט געגאנגען האסט אנגעהויבן מיט מיט נישט זיין א טיטשער אין א גרויסע סקול, דו האסט אנגעהויבן מיט, כ'געדענק נישט וואס דו האסט געהאט געזאגט, רייט, סאו כ'האב אנגעהויבן, כ'האב אנגעהויבן אין קעמפ, כ'וועל זאגן, כ'האב געפילט א משונה'דיגע קאנעקשאן צו דיעלן מיט קינדער, און כ'האב דעוועלאפט א מורא'דיגע געפיל דערפאר, עספעשעלי אין קעמפ ווי זענען זייער, זענען דיפענדענט אויף דיך, דו דו ביסט זייער, דו ביסט זייער מענטש, ס'איז נישט דא דא קיין קיין טאטע מיט א מאמע, איך האב נאך באמערקט נאכמער, איך האב באמערקט אז ווען איך טרעף למשל דעם קינד אין שטאט, און ער שטייט לעבן זיין טאטן, ער איז משונה'דיג אנקאמפארטעבל, ווייל אין זיין קאפ קומט יעצט פאר א סתירה. סאבקאנשעסלי קומט פאר א סתירה. אונז זעמער ביידע די זעלבע פיגורס. כ'מיין, איך ריפלעיס נישט א טאטע, באט כ'מיין צו זאגן, אין זיין סאבקאנשעסלי אין קעמפ איז דער ער דער מענטש וואס נעמט קער פון מיך, און דא ער דער מענטש וואס נעמט קער פון מיך. און די צוויי די צוויי וועלטן האבן זיך צוזאמגעטראפן, און די קינד איז עכט רוב מאל עכט אנקאמפארטעבל וועגן דעם. ווען די טאטע קומט אין קעמפ איז נישט קיין פראבלעם, ווייל די טאטע איז אריינגעקומען אין מיין טעריטארי. איך רעד, איך האב עס, ס'האט מיך גענומען א לאנגע צייט ווייל כ'האב עס באמערקט אויף קינדער, און כ'האב עס אנגעהויבן צו סטאדיען וואס דא גייט פאר. דאס געשעט דאך ביי יונגערע קינדער ווען איינער האט א קינד און געבט אוועק די קינד פאר א צווייטן איז, איך רעד א קליינע קינד איז א צוויי וואכן ביי א צווייטן און ער קומט צוריק ווערט ער זייער קאנפיוזד. רייט, ווייל ווייל ס'איז דאס, און מיט עלטערע קינדער אין קעמפ יעצט, איך האב דעוועלאפט א מורא'דיגע פילינג פאר קינדער, די ערשטע מאל וואס איך האב געדארפט דילן מיט א קינד, ס'איז געווען, איך בין, נאכאמאל, איך בין געווארן א קאונסלער ווייל פלעין, כ'מיין, אפאר כ'האב מיך באקענט מיט אפאר, כ'האב מיך דערקענט מיט, כ'האב מיך באקענט מיט אפאר חברה. מ'האט אים אנגערופן קאונסלער? ניין, כ'האב מיך באקענט מיט אפאר חברה וואס האבן מיר געזאגט זיי זענען קאונסלערס אין א קעמפ, אקעי, איט סאונדס לייק פאן, יא ס'איז פאן, מ'מאכט א לעבן, אקעי פיין, כ'גיי גיין. איך בין געגאנגען, איך בין אנגעקומען אהין, איך האב נישט געהאט קיין אהנונג, ווייסט אין מיין קאפ האט זיך אפגעשפילט וויאזוי איך גיי זאגן פאר יעדע יונגל ביסט א צדיק ביסט אזוי, ווייל איך מיין, איי העד נאו איידיע וואס איך טו, איך האב נישט, איך האב אימעדזשינט מיינע קאונסלערס זענען געווען אינגעלייט און ווייס איך מיין און ס'האט אויסגעפעלט האט ער געקענט אראפלאזן א פראסק דאס איז מיינע מעמאריס נו נישט כ'האב געהאט גוטע קאונסלערס אויכעט באט זענען געווען גרויסע טאטעס כ'בין נישט געווען גוט מיט מיין קאונסלער און איך בין אנגעקומען אין קעמפ עס איז די ערשטע נאכט און אונז זעמיר געווען פיר קאונסלערס אויף א באנק, דעמאלטס איז געווען ניינציג קינדער אין א באנק מיט פיר קאונסלערס, און איינער פון די קאונסלערס, דער וואס איז שוין דארט געווען די יאר פארדעם, ווייסט די פראפעשענעל, ער זאגט מיר, אקעי ס'דא א יונגל אויף די בעק פארטש ער וויינט, גיי זע וואס ער דארף, ווייל ער דערווייל קעגן אים אינעווייניג, אקעי, איך וואק ארויס אויף דעם בעק פארטש, כ'האב נישט געוואוסט ווי איך הייב אן אפילו, און יא, א יונגל זיצט דארט און וויינען, סאו איך פרעג אים וואס גייט פאר? און ער זאגט מיר איך בין האומסיק. אקעי. וואס טוט מען ווייטער? וואס טוט מען יעצט? סאו, יעצט איך בין דאך די קאונסלער, יא, איך דארף דאך וויסן וואס צו טון. סאו איך זאג אים, סאו האו אבאוט מ'גייט צוריק אריין און מ'וועט ווערן אויס האומסיק. ווערן. און ער איז גראדע א קלוגע יונגל, און ער קוקט מיך אן, און ער זאגט מיר, ס'ארבעט נישט אזוי. ביי די וועי, דזשאסט עז א סייד נאוט, עט דעט פוינט וואס די מעשה איז געשען זענען נאך די טווין טאוערס געשטאנען. דעטס האו פאר בעק ווי גאו. וואס דו ביסט געווען א קאונסלער פאר טו טאוזענד וואן? יא. וואו. און כיתה א'. און און ער זאגט מיר ס'גייט נישט אזוי. סאו זאג איך אקעי סאו וואס יא? איך האב נישט קיין אהנונג. יא רוצה איך האב נישט געהאט קיין אהנונג וואס איך טו. זאגט ער מיר כ'ווייס נישט. אקעי סאו אונז האבן פלעין אנגעהויבן צו שמועסן. און עז די קאנווערסעישאן ווענט אן איז ער געווארן קאמפארטעבל, און איך בין געווארן קאמפארטעבל, און ס'האט אים פלעין געהאלפן, און איך האב דעמאלטס אנגעהויבן צו באמערקן אז קען זיין מ'דארף אסאך מאל פלעין שמועסן, ווייסט כ'מיין מ'דארף נישט אלעמאל פיקסן די פראבלעם, און ס'איז געווארן א זאך וואס איך איך ספענד צייט מיט קינדער, איך בין איך בין אין א קעמפ יעצט אין סטאלין קעמפ, איך בין מיט פיר הונדערט קינדער אין קעמפ, איך קען דיר זאגן אז פון פיר הונדערט קינדער האב איך מסתם איי וואלד סעי 350 פון זיי געהאט קאנווערסעישאנס. ס'דא נאכאמאל, ס'דא די מיט וועמען איך בין אסאך מער ביזי ווי אנדערע באט איך טריי, איך גיי אסאך מאל ארום טאורדס די ענד פון קעמפ און איך שטעל אפ קינדער, אונז האבן נאכנישט גערעדט. און איך קען אסאך מאל האבן אויפן באס, נאכאמאל ס'איז 400 קינדער ווייסט און איך בין ביזי אויכעט, איך קען אסאך מאל האבן ווייסט אויפן באס, האו קאם אונז האבן נישט געשמועסט דעם זומער? איך זעץ מיך אראפ לעבן אים אויפן באס פשוט צו כאפן א שנעלע צוויי מינוטיגע שמועס, ווי לערנסטו? ווי ווער ביסטו? Who are you? יעצט נאכאמאל, דער קינד האט געהאט א געשמאקע זומער און געהאט א גוטע קאונסלער דאס, ער האט נישט ער האט קיינמאל נישט געמאכט קיין טראבל, ער האט קיינמאל נישט געווען האומסיק, ער האט קיינמאל נישט געהאט קיין עני אישוס, סאו עס איז געפארן, ביים טאנצן איז ער קיינמאל פונקט נישט געשטאנען לעבן מיר, און נאכצו עפעס א אינגל וואס איז אנגעקומען נאר צווייטע האלב זומער איז ער נאר דא געווען פאר פיר וואכן, און ס'איז א זאך וואס באדערט מיך, ווען איך באמערק א קינד וואס כ'האב נישט גערעדט צו אים א גאנצע זומער, ס'באדערט מיך, און נאכדעם דא קינדער וואס איך קען זיצן שעות, און און ס'דא ס'דא געוויסע חברה אין קעמפ וואס ווערן אפילו נערוועז דערפון, כ'האב זיי געזאגט, אז עטס נעמטס דאס אוועק פון מיר, קענט עטס מיך אהיימשיקן, איך בין דא פאר דעם, איך טו גראדע אויכעט אלע אנדערע זאכן. דו ענדזשויסט מענטשן בעיסיקלי, דו ענדזשויסט די פאקט פון. יעצט א קינד וואס מאכט זיך אויף אז צו מיר אז אז ער האט סערטען פראבלעמען און ער האט סערטען אישוס, צו ס'איז אפילו קעמפ אישוס, יא מ'רעדט נישט יעצט פון גרויסע לייף אישוס, ווייל ס'איז געשען ביז יעצט צו זאגן אז איינער איך ווייס וואס רודפ'ט אים צו וואטעווער, און פיינעלי ער פילט קאמפארטעבל ער קען עס זאגן. יעצט אפגערעדט פון דעם ווען א קינד ווייסט ערנסט, ווייסט ער מאכט עפעס מיט אין זיין לעבן, ס'מוז נישט זיין מעסיוולי מורא'דיג, באט ער מאכט זיך אויף, ווייסט ער פילט אז ער האט א מענטש צו וועמען צו רעדן. איך געהאט א, איך בין געזעצן צוויי פארטאגס איינמאל אויף מיין פארטש אין מיין באנגעלאו, און אויף די רעדיא רופט מיך איינער, ביי אונז הייסט דיוויזשן העדס, וואטעווער די וועג וויאזוי די קעמפ איז אויסגעשטעלט, ער רופט מיך, איך ברענג די, איך ברענג ארויף א יונגל. איך האב מיך, עפעס איז געשען, יא, צוויי פארטאגס ברענגט מען נישט א יונגל און ער ברענגט אים נאך צו מיין באנגעלאו, ווייסט איך מיין. בקיצור, ער ברענגט ארויף די דאס, ער לאזט יענעם ווארטן א מינוט, ער קומט צו צו מיר און ער זאגט מיר, איווען, די יונגל איז אימפאסיבל, ער איז פלעין אימפאסיבל, ער קען נישט ער פייט צוריק אויף יעדע זאך, מ'הייסט גיין שלאפן שטייט ער אויף, מ'הייסט גיין אויפשטיין גייט ער שלאפן, איך מיין יעדן טאג איז א פייט מיט אים, און ס'איז שוין צוויי פארטאגס און די קאונסלער געט זיך נישט קיין עצה. אקעי. כ'האב אים אראפגעזעצט אויף א בענקל, כ'האב מיך אראפגעזעצט לעבן אים, כ'האב פלעין אנגעהויבן צו שמועסן מיט אים. מ'האט אנגעהויבן צו רעדן אין דזשענערל פון דא און פון דארטן, און עט סאם פוינט בין איך אנגעקומען אויך צו די פעקט, איך האב נישט געצויגן די שמועס, איך האב נישט געמאכט קיין עקטיוויטי דערפון, נאך אפאר מינוט, ווייסט סתם קודם העלא, וואס גייט פאר? ווייסט שוין, איך האב אנגעהויבן שמועסן מיט אים, אונז זעמיר צוזאמען אויפגעקומען מיט די פראבלעם אז ער האט א פראבלעם מיט אוטאריטי. ער קען נישט מ'זאל אים איינטיילן וואס צו טון. איך האב אים אזוי געזאגט, קוק הער, איך גיי דיך נישט פיקסן דיין לעבן, ווייל דו ביסט דיין פראבלעם פאר דיין לעבן, נישט מיינס, יא, איך דארף נישט דילן מיט דיך, דו גייסט דארפן דילן מיט דיך. איך קען דיך העלפן אין קעמפ. דו ווילסט עס נאכדעם מיטנעמען פאר דיין לעבן, כ'קען דיר געבן אלע מיני משלים ווי דו גייסט דארפן האבן, גייסט האבן א דזשאב, גייסט האבן א ווייב, גייסט האבן קינדער, גייסט שיקן קינדער אין א חדר, דו גייסט זיין ארומגענומען מיט אוטאריטי פאר די רעסט פון דיין לעבן, אפילו דו ביסט דו זיין בעל הבית, וועסט האבן קאסטומערס, ס'איז אייביג דא א מענטש העכער דיר, יא, אנלעס דו ווערסט קעניג פון די וועלט, וואס אפילו דעמאלטס איז אויך דא איינער העכער דיר, בארואיג דיך. באט איך גיי דאס נישט פיקסן. כ'האב אויסגערעכנט די גאנצע מגילה און נאכדעם געזאגט איך רעד נישט פון דעם. איך רעד פון דא אין קעמפ. דאס, דו ווילסט דיך, דו ווילסט דיך ענדזשויען, דו ווילסט דאס. כ'האב געהאט מיט אים א לענגערע שמועס. און די אינגל איז געווארן א אנדערע קינד. יעצט, כ'גיי נישט זאגן ער האט קיינמאל נישט געדארפט קיין רימיינדער. אבער ער האט געדארפט א רימיינדער. מ'האט נישט געדארפט ער נאכאמאל אפיר, וויפיל מאל דארף איך דיר אפיר, ניין איך דארף דיך נישט אפירנעמען, אונז האבן שוין גערעדט. איז דא איז דא א יונג, ער איז שוין יעצט א גרויסע בחור, וואס איך טרעף אים דא דארטן און אונז שמועסן מיר דאס, ער איז אנגעקומען אין קעמפ, ער איז געווען א חורבן פון א יונגל, ער פלעגט ער פלעגט שלאגן, אבער ער פלעגט האלטן אז ער איז גערעכט, באמת, נישט נישט ער האט דיך געוואלט איינרעדן, און ער האט געהאלטן אז ער איז גערעכט און דאס איז געווען די איינציגסטע וועג. און איך, סתם זאלסט פארשטיין פון וואס מען רעדט, מען רופט מיך איינמאל עמערדזשענסי צו די באנק, איך קום צו פליען צו די באנק, איך האב גלייך פארשטאנען, איך האב געהערט וועלכע באנק, האב איך פארשטאנען אז מסתם מיט אים עפעס. ער ער האלט אינמיטן אנרייסן א יונגל, פיינעלי ווייס איך, האב אים געדארפט פיזיקלי אראפשלעפן פון יענעם יונגל, גענומען א זייט, ווייסט, קודם בארואיג דיך א מינוט, וואס איז געשען? סאו בעיסיקלי, ס'איז, מ'האט געהאלטן אינמיטן קערן די באנק האוז ביי א קלין אפ, און דער יונגל האט דורכגעוואקט אין די שמוץ. זאג איך אים, אה סאו כאילו דו האסט געהאלטן אינמיטן קערן און ער האט, ניין נישט איך, א יונגל האט געהאלטן אינמיטן קערן, און דער יונגל האט אדורך זיך טרייט צו פארשטיין, נאכאמאל די שמוץ איז געגאנגען אויף דיין בעט, און ער פארשטייט נישט וואס איך פארשטיי נישט. מען האט געהאל א יונגל האט געהאלטן אינמיטן קערן, און דער יונגל האט אריינגעוואקט אין די גארביטש. ער האט צושפרייט די גארביטש. ער האט באמת נישט פארשטאנען וואס איך פארשטיי נישט. אבער די פוינט איז אז די קאונסלערס האבן געוואוסט, האסט א הארד טיים מיט אים, איי געט איט, ווי פיין, קום איך, איך איך זיץ מיט אים, כ'האב פארברענגט מיט אים, כ'האב פארברענגט מיט דעם קינד שעות, יענע יאר, די נעקסט יאר, כ'האב געהאט דאס יאר א קינד וואס מ'האט אים, מ'גייט אים אהיימשיקן פון קעמפ, יא, מ'דארף יא, מ'דארף נישט, אירעלעווענט אריינצוגיין אין די אין די נושא, מ'גייט אים אהיימשיקן פון קעמפ, איך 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 האב מחליט געווען מ'שיקט אים נישט אהיים פון קעמפ, איך בין געגאנגען וואוטשן פאר אים, און כ'האב ערנסט געדארפט פייטן דערפאר, און די דיל איז געוועזן אז אויב ער מאכט נאך איינמאל טראבל, נישט נאר איך קען אים איך קען נישט וואוטשן פאר אים, איך דארף אים אהיים טראגן. דו נעמסט אים אין דיין קאר אהיים. און איי טוק איט אן מייסעלף, ווייל כ'האב געפילט אז איך גיי קענען ארבעטן מיט אים. און טאקע, ברוך השם, כ'האב גערעדט מיט אים ווי אפט כ'האב געקענט און דאס, סאו מיין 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 חיות פון פון דילן מיט קינדער און פון רעדן מיט קינדער האט מיך אזויפיל אויסגעלערנט, קודם כל יעדע קינד איז א, ווען מ'זאגט יעדע קינד איז א וועלט פאר זיך, יעדע קינד איז א וועלט פאר זיך, דו דו רעגסט דיך אויף די קינד, וואס רעגסטו דיך? פארוואס האט ער עס געטון דאס? יעצט איז דא די באקאנטע דאס פון אזוי אזוי ווי יא די אמאליגע חינוך די היינטיגע חינוך, עס קען זיין ס'דא קינדער וואס דארפן צוויי געזונטע פעטש און זיי באקומען עס נישט, איי דאנט נאו, דו ווייסט איך טענה אייביג, איך האלט בפירוש אז מ'דארף אנרייסן קינדער די ביינער, אזוי האלט איך, כ'האב נאר נאכנישט געטראפן דעם יונגל פאר וועם עס קומט זיך. באט דו האלטסט אזוי? שוין, איך בין א גר, איך האלט פון קעפיטל פאנישמענט, איך האלט פון טויט שטראף, ס'מיינט שוין יעדן איינעם דארף מען יעצט הרג'נען. דו טרעפסט א מענטש וואס פאר א מענטש וואס איז א מאסן מערדערער, וואס טוט עס אויסגערעכנטערהייט און ווען דו פארשט אים אויס שלעפט ער ארויס מעסערס און ער שטעכט די די דזשאדזש, אקעי, ס'דארף עקזיסטן. ווען א קינד פילט, ווען א קינד פילט אז פאטש איז די ערגסטע זאך וואס די שטראף פאר א קינד, איז דא א זאך דעט הי העז אייביג אין די בעק אוו היז מיינד אז ער איז נאכנישט אנגעקומען צו יענע קעפיטל פאנישמענט צו יענע דאס, אזוי ווי איך זאג אייביג, איך האב געשלאגן מיינע קינדער, איך גיי נישט זאגן איך האב נישט קיינמאל נישט געגעבן קיין פאטש פאר מיין קינד, אבער די פאטש וואס איך האב געגעבן פאר מיין קינד איז געווען פאר איין ריזען אנלי, ווען ער איז געווען א מחוצף פאר מאמי. אקעי. ווייל דיס איז די ווארסט, נאו דיס איז די ווארסט טינג דעט א קיד קען דו. רייט. סאו פאר דעם איז געווען קעפיטל פאנישמענט. ס'איז נישט דא קיין ערגערע זאך ווי דאס, זיין א מחוצף פאר טאטי אדער מאמי. ערגער פון דעם קען נישט זיין. זאגסט ליגנט, איז עס א זאך וואס איז געווען קעגן. דעם רבונו של עולם. איך האב אמאל געהאט א מלמד וואס האט האט ליב געהאט צו שלאגן, נישט מיין מלמד. מיין מלמד האט אויך זייער ליב געהאט צו שלאגן, איך האב זייער ליב געהאט אים אנצוציען. ניין, איך רעד נישט פון מיין מלמד, איך רעד שפעטער ווען איך בין שוין געוועזן אין די ליין, און איך בין געווען ביכולת אים פארצוהאלטן, ס'הייסט די פאזישן אין וואס איך בין געוועזן האב איך געקענט אים פארהאלטן דערפאר. סאו, בקיצור, ס'איז געווען א לענגערע שמועס, באט פארט פון די שמועס זאגט ער מיר, ס'שטייט דאך חושך שבטו שונא בנו, זאג איך אים, דו האסט אמאל נאכגעקוקט די טייטש? כ'מיין סתם פאר נייגעריגקייט. זאגט ער מיר, וואס הייסט? זאג איך אים, ניין, דו ווייסט אז ס'איז דא איין מפורש, אלע מפרשים דארטן אויפן פלאץ רעדן פון שבט מוסר, אז מ'זאל מוסר זאגן פאר קינדער, מ'זאל נישט אלעמאל זיין נאר נייס, יא די אלע מיני מפרשים. ס'דא עפעס איין מפרש אלל די וועי אין די באטאם, אויב דיין חומש האט עס, עט עס, עט יענער מפרש זאגט אז מ'רעדט פון שלאגן. און דו ווייסט וואס נאך זאג איך אים? דו ווייסט ווי דאס שטייט? ס'שטייט אין ספר משלי. ווייסט וואס ספר משלי איז? ס'איז א ספר פון משלים. ס'איז א משל. משלי שלמה. זיכער. 2000 יאר רייסט מען שוין אן קינדער געבעיסט אויף דעם. נאו, עגעין, איך נעם, איך מאך נישט אוועק, ס'דא אזא מין זאך פון א קינד דארף וויסן אז ס'דא אזא מין זאך ווי אולטימעט פאנישמענט. ווען פעטש איז א רעגולער פאנישמענט, דעמאלטס איז איז עס א פאנישמענט. נאכאמאל, דער הייסט שרייבן הונדרעט מאל און דער דער טיילט פעטש. איך איך געב אסאך מאל אסיינמענטס פאר קינדער וואס דאס. איך איך קען געבן א אסיינמענט ער זאל סימפעלי אפשרייבן וואס ער האט געטון אין קלאס און עס סיינען ביי די טאטע און די מאמע. דו סיין ביי ביידע. דו וועסט מיר נישט גיין צו דער וואס איז דער וואס יאגט זיך אינדערפרי. ווייסט וואס איך מיין? איינער פון זיי צוויי האט, נאכאמאל דאס איז א גרויסע פאנישמענט. און נאכדעם קוקט מען אן ווי ס'קומט צוריק מיט א קינדער סיגנעטשער ביי די טאטע מאמע. איך פלעג לאזן מיין טאטע מאמע סיינען א צעטל, איך האב נאר אנגעשריבן וואס איך האב געטון. יא, היינט היינט געט מען שוין די פארגעשריבענע צעטל. אדער ווען מ'האט געדארפט שרייבן 2000 מאל האב איך געהאט א פרינטער. שרייב דריי מאל איי וויל וואטעווער וואס ער גייט טון אדער נישט טון פון היינט און ווייטער דריי מאל. און ברענג עס צוריק מיט סיגנעטשערס. סאו ס'דא פאנישמענטס. איך וועל זאגן די בעסטע פראגרעם, איך מאך כסדר פראגרעמס אין חדר. מיין בעסטע פראגרעם איז נאך געווען פאריאר ביי די ענד פון די יאר. פאריאר ביי די ענד פון די יאר האט מען געמאכט א ריזיגע טריפ, מ'איז געגאנגען זונפלום, די וואטער פארק, די גרויסע וואטער פארק, כ'האב ארויסגעלייגט א ריזיגע סיין אין די חדר אז ס'קומט א טריפ מיט פיקטשערס פון זונפלום און דאס, און כ'האב אויסגערופן פאר די קינדער אזוי, יעדער איינער גייט מיטקומען! יעדער! ס'נישט דא אזא מין זאך איינער קומט נישט זאג מיר שוין דו האסט געזאגט ס'איז דא וואס גייען קוקן און ס'איז דא וואס גייען עקטשעלי. נא נא נא. דו גייסט יעצט, ס'איז געווען א פראגרעם וואס דו גייסט ארבעטן, ווער ס'האט קאלעקטעט אזוי, ס'איז געשטאנען אלעס אויף די סיין, ווער ס'קאלעקטעט אזויפיל און אזויפיל פוינטס באקומט א גאלדענע בענד, די ווייניגער פוינטס איז א בלויע בענד, א רויטע בענד דאס, יעצט ווען מ'קומט אן צו די פארק, קודם גייען אריין די גאלדענע בענדס, פינף מינוט שפעטער גייען אריין די בלויע בענדס, פינף מינוט שפעטער די רויטע, פינף מינוט שפעטער די גרינע, מיט, מ'קען דאך נישט אריינגיין אין פארק אויף איינמאל, יא? ווארקס אוט עניוועי. גייט דאך לויפן וואס גייט, מ'גייט דאך אריינגיין ווי נארמאלע מענטשן, סאו אינסטעד פון קודם כיתה ג', ניין, קודם די גאלדענע בענדס, יעדער איז שוין אינעווייניג, זיי האבן שוין אלע פלעצער, ווערי נייס, יעצט קען די נעקסטע בענד. דו ווייסט ווי גוט דאס האט געארבעט? ריווערס סייקאלעדזשי. ס'איז נישט קיין ריווערס סייקאלעדזשי, ס'איז גראד. יעדער קען מיטקומען, איך זאג נישט, ווען איך זאג אז איינער גייט נישט קענען מיטקומען, איז א נעגעטיוו זאך. קודם איז עס א נעגעטיוו זאך, צווייטנס, איך גיי אים טאקע נישט לאזן מיטקומען, ער האט דאך געמאכט צום סוף עפעס א דיעל, יא? ווייל טאקע, איך גיי טאקע רחמנות האבן אויף אים, ס'איז איינע פון די כללים פון א פאנישמענט איז, אז ס'מוז זיין רחמנות. ס'מוז, די קינד דארף האבן א וועג ארויס, ס'מוז זיין א זאך וואס, אז, אז, ס'איז נישט קיין זאך וואס אבד לעולם. ווען דו נעמסט פון א קינד אוועק א טריפ, וויאזוי פארגיטיגסטו דאס עט סאם פוינט? וויאזוי געסטו פארן קינד א טשענס אז נעקסט יאר וועסטו יא קענען מיטקומען? וויאזוי קוקסטו דאס קינד אין פנים דאס נעקסטע טאג נאכן טריפ? יעצט ביסט גערעכט, ס'איז זיך אים געקומען. ער האט איבערגעדרייעט די קלאס. ס'איז זיך אים הונדערט פראצענט געקומען. און נאך א זאך וואס איך האב געמאכט אז די וואס האבן ווייניגער ווי א סערטען אמאונט פון פוינטס גייט עס קאסטן עפעס כ'ווייס פופציג זעכציג דאלער מיטצוקומען. פשוט ווייל די טריפ קאסט מער ווי וואס מען בעט, יא מען בעט דארטן איך ווייס פופצן דאלער צוואנציג דאלער וואטעווער, די טריפ קאסט דאך מער, די חדר מוז דיך נישט צושטעלן א טריפ. אז דו האסט דיך נישט צוגעשטעלט צום חדר. קענסט נישט גארנישט, וואס הייסט האסט ניטאמאל געקענט די מינימום צושטעלן, דארף מען דיך נאכאלץ מיטנעמען, ביסט פארט פון די חדר. אבער דו דארפסט באצאלן פול פרייז. קלאוזינג ארגומענט. Closing argument, איף יו ענדזשויד דיס עפיסאד גיוו א טאמס אפ, סובסקרייב און שעיר וויט יור פרענדס דעט וויל ענדזשוי איט. זאג עס הויעך אריין אינעם קעמרא. סאו קלאוזינג ארגומענט איז אזוי, איך ווייס נישט וואס. וואס איך האב געוואלט צוקומען צו די פיינעל פוינט איז געווען, וואס זאגסטו אויף די היינטיגע חינוך ווערסעס די אלטע חינוך, און דו האלטסט אז די היינטיגע חינוך איז אין א סערטען וועג ראנג, נאר מען האט געטרייט צו טוישן די וועג פון חינוך סאו מען האט זיך אריינגעפארסט אין די חינוך, אדער און ס'גייט האבן קאנסעקווענסעס עווענטשעלי, אדער דו האלטסט די טשעינדזש איז געמוזט קומען און ס'איז טאקע א גוטע טשעינדזש און ווי ס'האלט היינט איז עמעיזינג און איטס גאנא ווארק אוט. די ענסער איז ווערי סימפל, ס'איז ביידע ראנג, און כ'וועל דיר מסביר זיין וואס איך מיין. אונז אידן האמער אזא מין זאך אז אונז גיימער צו אן עקסטרים. ווען מ'האט געשלאגן האט מען אנגעריסן קינדער, און ווען מ'האט מחליט געווען אז מ'גייט גיין פאזיטיוו, באווארפט מען זיי מיט קענדיס. היינט די איידיע אז א קינד דארפסטו קויפן א מתנה ווייל פלעין, און יעדע זאך איז סאו וואס גיי איך באקומען דערפאר? סאו וואס דו גייסט באקומען דערפאר? אונז זעמיר געגאנגען אזוי בעק אז אז אונז זעמיר שוין איבערגעבויגן די אנדערע וועג. ס'איז ביידע ראנג. אונז קען מען נאר גיין צו עקסטרימס פאר סאם ריזען. און און ס'איז האנדרעט פערסענט אז מ'ליידט פון דעם היינט. אונז לעבן מיר היינט אין א דזשענערעישאן ווי נאמבער וואן יעדע זאך דארף זיין אינסטענט. איך קען נישט ווארטן. ס'קען זיך נישט בויען א זאך צוביסלעך. מענטשן וואס אינוועסטן אין סטאקס היינט, יא? יעדן טאג טשעקן. רבי איד, האסט אריינגעלייגט אפאר דאלער, לאז. יא, א יאר ארום. ניין, אונז דארף מען אינסטענט, א סאדע מאשין. מען לייגט אריין א דאלער, מען דארף, מען דארף די, מען דארף די קען. א דאלער די קען. ס'איז ארויפגעגאנגען אראפגעגאנגען. וואו, רילעקס. מען לייגט אריין ארבעט אין א פראדזשעקט, יא? יא, ס'גייט נעמען צייט. דו גייסט נישט זען קיין רעזאלטס יעצט. און היינט ווייל קינדער זענען אזוי סטימולעיטעד מיט אלעס פליעט, איז אלעס מוז געשען אינסטענטלי. סאו אוטאמעטיקלי מיינע פרייזעס מוזן געשען אינסטענטלי, מיינע פאנישמענטס מוזן געשען אינסטענטלי, אז עס. די נעקסטע זאך איז, ווייל אונז זעמיר געווארן אזוי וואויל, איז אוועק געגאנגען יעדע אחריות. איך בין מער נישט אחראי אויף גארנישט. עפעס איז געגאנגען ראנג? שעפעלע. נע, ער האט זיך נישט געכאפט, ער האט געווארפן די באלי, ס'האט צובראכן די ווינדאו. ביסט גערעכט, ער דארף אבער באצאלן. פארוואס באצאלט ער נישט פאר די פענסטער? ווייל ס'איז געווען א מיסטעיק. אקעי. און אז ס'איז געווען א מיסטעיק. איטס סטיל בראקען. ס'האט זיך צובראכן. ביי מיר, איך שריי נישט אן, איך געב נישט קיין, די באצאלן איז נישט קיין פאנישמענט. ער האט צובראכן, באצאל. וואס איז נישט אזוי שווער צו פארשטיין. ריאליטי. באט אונז, ער איז נאך א קינד. אקעי. און ער האט צובראכן. איז מען רעדט שוין צוויי יעריג קינד האט ער געווארפן א לעגאו, אבער אפילו ווען א צוויי יעריג קינד האט געווארפן א לעגאו, ער דארף ברענגען א קוואדער די נעקסטע, וואטעווער איט איז, איך איך נוץ די די צובראכענע ווינדאו אלס א משל, באט אונז זעמער אזוי אויף אלעס, אונז זעמער געווארן אזעלכע, ס'גוט, ס'איז א קינד, ס'איז מען מוז פארשטיין היינט קינדער, ניין איך מוז נישט פארשטיין, וואס הייסט איך מוז פארשטיין? אז דאס אז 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 ס'דא די איידיע אז קינדער זענען היינט אסאך נענטער מיט זייערע לאמיר עס אנרופן מחנכים צו עלטערן ווי אמאל, ס'נישט יא? אמת. וואס? ס'נישט אמת. קינדער זענען נישט אלץ ס'איז נישט נענטער? נענטער. ס'איז א אנדערע מין לעוועל. רייט, באט ס'איז א נענטער לעוועל, ס'הייסט מ'האט געהאט איך. אמאל, ווייל מ'האט האסט געהאט. מער רילעישאנשיפ, ער עפענט זיך אויף צו דיר, ער רעדט האסט צו געהאט דיר. אמאל, האסט געהאט אמאל מער כבוד און רעספעקט פאר די עלטערן ווי דו האסט אה, ווי דאס איז ס'איז וואס איך היינט. זאג. פיין. ניין, איין איך זאג סעקונד, נישט איין נענטער סעקונד. אלץ א שלעכטע וועג אדער א גוטע וועג, איך רעד יעצט פון א פעקט. אקעי. ער זאגט די אז די פעקט מענטש איז קען זיך אז עפענען מ'האט צו זיין יעצט טאטע, אסאך ס'איז נישט א נענטער. מלחמה געליטענע וואס דו סאו קענסט פון נישט איין רעדן צו אים. זייט האסטו א מורא'דיגע בענעפיט פון דעם, יא, אז דא מען עפעס קען זאכן וואס איז רעדן, פעינפול. מען קען העלפן, מען קען דאס, פון די אנדערע זייט, איט לאוסט די רעספעקט קאמפליטלי. סאו אויכעט ווייל אונז זעמיר געגאנגען צו אן עקסטרים. פארוואס קען נישט א קינד פארשטיין אז איך בין דיין גוטע פרענד, ס'נעמט נישט אוועק, אבער דער'ס סטיל א סערטען באונדערי ווייל איך בין די טאטע, אדער ווייל איך בין די רבי, אדער ווייל איך בין די טיטשער. ס'איז אוועקגעפלויגן די גאנצע זאך. סאו די פראבלעם איז, די ענטפער אויף דיין קשיא איז, ביידע זענען ראנג. פארוואס דארף מען גיין צו אן עקסטרים? איך ווייס נישט וויאזוי ס'איז געוועזן פינף הונדערט יאר צוריק, איי האוו נאו איידיע. כ'האב נישט קיין אהנונג. ס'קען זיין אז דעמאלטס זענען מיר געווען פערפעקט אין חינוך, כ'האב נישט קיין אהנונג, ס'איז נישטא קיין שום פרוף טו אידער וועי. אין די לעצטע אכציג יאר זעמיר אונז געגאנגען פון איין עקסטרים צו די אנדערע, יעצט איינע פון די זאכן וואס אונז האמיר פארלוירן אויפן וועג איז איז ראול מאדעלס, ס'הייסט וואס הייסט ראול מאדעלס? כ'וועל מסביר זיין וואס כ'מיין, נישט חס ושלום אז ס'נישט דא היינט קיין ערליכע אידן אדער אזא מין זאך, כ'האב עס אמאל מסביר געווען פאר מיין טאטע ווייל כ'האב געזאגט דעמאלטס פאר מיין טאטע זיין געזונט און שטארק אז איך קען עס אים זאגן ווייל ער וועט פארשטיין וואס איך מיין ווייל ער ווייסט אז איך מיין נישט אים ווייל איך האב מיט אים נישט געהאט די מין רילעישאנשיפ, אבער איך האב מסביר געווען אזוי, אימעדזשין די ערשטע דור נאך די מלחמה, זיי האבן געמוזט צוריק אויפבויען, מען האט זיך גענומען ארבעטן, מען גייט דא רייסן שטיקער, יא, און מען האט נאך געהאט די מלחמה אין זיך אויכעט, ס'איז געגאנגען די גאנצע פעקעדזש, האועווער, דער מלחמה געליטענער, ער געדענקט נאך אינדערהיים וויאזוי אידישקייט האט אויסגעקוקט. וואס האט געמיינט א די שטעטל האט א אתרוג. מען גייט צינדן חנוכה לעכט, ס'איז געווען א סערטען אור, סאו ער האט עס נאך אויך געהאט אין זיך אויכעט, ער האט עס אבער נישט איבערגעגעבן, ער האט נאר געשמיסן, ער האט עס אבער געטון, ער האט, סאו די קינד, ס'הייסט מיין טאטע'ס דזשענערעישאן, האט, זיי האבן עס נישט באקומען, זיי האבן עס אבער געזען. זיי האבן עס געזען ביי זייערע עלטערן, מען האט עס אבער נישט, מען האט זיי נאר איבערגעגעבן דעם שטעקן. די דזשענערעישאן צו מיין דזשענערעישאן האט שוין מחליט געווען אזוי, קוקטס אהער, איך גיי נישט טון וואס מיין טאטע האט געטון, איך גיי נישט אנרייסן מיינע קינדער די ביינער. יעצט די ווארעמקייט וואס דער טאטע האט נאך געהאט האט ער שוין נישט, ווייל ער האט שוין נאר געזען ביים טאטן, ער האט עס נישט באקומען פון זיין טאטן. סאו וואס האט ער איבערגעגעבן פאר די נעקסטע דזשענערעישאן? גארנישט. מען האט נאך געשלאגן דא דארטן, אבער ס'איז שוין נישט געווען די תקיף, די שטארקע האנט, און ס'איז נישט געווען די ווארעמקייט. יעצט אונזער דזשענערעישאן האט מחליט געווען אזוי, איך קען נישט, איך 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 גיי נישט, איך איך שלאגן איז זיכער נישט, יא, און נישט נאר שלאגן נישט, נאר די ביסל וואס איך האב געכאפט געב איך אויך נישט. סאו זירא. איך איך בין נאר לאווינג. וויאזוי געט מען לאוו? כ'האב נישט קיין אהנונג, כ'האב קיינמאל נישט באקומען, כ'על עס אויספיגערן. יא? יעצט ווארעמקייט? וואס מיינט דאס? וואס מיינט ווארעמקייט? דאס די רבי טוט? אה, דאס איז א רבי'שע זאך. רבי'ס צופייערן זיך ביי חנוכה לעכט. איך בין איך בין דאך נישט קיין רעבעלע. כ'בין עפעס א רבי? איך מאך מיך נאריש ביי די חנוכה לעכט? רבי, גרויסע צדיקים, איך מאך נישט אוועק קיין צדיקים, זיי צופייערן זיך ביי חנוכה, וואס ווילסטו פון מיר? איך קום אהיים מיט די קוטשמע, איך צינד אן די מנורה. סאו, וואס זעען אונזערע קינדער? זיי באקומען נישט קיין שטרענגע האנט בכלל, נישט קיין ווארעמקייט בכלל, און וואס די גרעסטע חורבן, אז איינער רעדט שוין פון ווארעמקייט, איז ער אזא אזא אויפגעקלערטער. וואס הייסט אויפגעקלערטער? א ברסלב'ער. רוף עס וויאזוי דו ווילסט, וואס הייסט אויפגעקלערט? סאו דאס איז עכט די פראבלעם, אונז גיימער דאון דאון און די ווארעמקייט, די די ברען, יעצט איך מאך שוין, איך לעט מי מעיק איט ווערי קלעיר, איך מאך נישט אוועק אידישקייט, חס ושלום, ס'איז דא גענוג און נאך עכטע ווארעמע שטיבער און וואוילע שטיבער און און שטיבער ווי מען געבט אריין ווארעמקייט, ס'איז נאך דא היינט אידן וואס זענען ווארעם, איך מאך נישט, איך רעד יעצט פון די דאס דו פרעגסט די חינוך, די מענטשן ביי די וועי, זיי פירן זייער שטוב, זיי ווייסן וויאזוי צו האבן אביסל א שטארקע האנט און אביסל די, די חברה האבן עס ארויס, די חברה האבן עס ארויס, זיי האבן ארויס די ווארעמקייט דאס, ווען דו פרעגסט רעדסטו פון די די דזשענערל קראוד, א אינגערמאנטשיק האט חתונה געהאט זיבן אכט יאר צוריק, ער האט שוין יעצט א פינף יעריגע אינגל, ער וואונדערט זיך פארוואס די אינגל זאגט אים טאטי דו שטינקסט, ווייל ווייל דו געסט אים נישט גארנישט. האסט אים געגעבן זיראו. יעצט, איך זאג נישט די קינד מוז זיצן ביים טיש און מיטזינגען מיט דיר זמירות, אבער וואס יא? ער זעט דיך? וואס טוסטו? ווער ביסטו? יא, וואס דעליווערסטו אז די קינד זאל זאגן, אה, איך וויל דאס. די קינד נישט זעט, ארויפצוקוקן אויף. די קינד זעט א אויסגעמוטשעטע טאטע וואס ארבעט טאג און נאכט, וויטש איז עגעין זייער א שווערע זאך, מען קומט אין שול, לאמיר, איך רעד שוין, איך רעד נישט פון די טאטע וואס שמועסט אין פאליש, אפילו ער קומט אריין אין שול, ער דאווענט זיך, ער דאווענט נישט מיט א ברען, דאס טוען די פרומע, איך בין נישט קיין פרומער, איך בין א פלעינער מענטש, סאו מילא איז וואס? סאו אז דו געסט נישט גארנישט, וואס ווילסטו ער זאל באקומען? און נאכדעם טענה'ט מען, דורות פאלן, אוודאי פאלט עס, געב זיי עפעס, איך ווייס ווען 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 מען פלעגט מיר זאגן אלס בחור אז די היינטיגע דורות פלעג איך אייביג צוריק ענטפערן אנטשולדיגט ווער האט מחנך געווען דעם דור? אונז זעמיר נישט געווארן א היינטיגע דור פון זיך אליינס, יעצט פארשטייט זיך ס'קומט צו דעם צו אז ס'איז א אפענע וועלט און און ער קען אנקומען צו עניטינג און ס'איז אזוי וועלקאמינג די אנדערע זייט און ס'קוקט אויס אזוי מין גוט די אנדערע זייט אז לאמיר כאפן, סאו וועגן דעם איך עספעשעלי די כיתה ט' בחורים אין קעמפ דו ווייסט וויפיל שעות איך פארברענג מיט די כיתה ט' בחורים אין קעמפ? איך ווייס דאך נישט פון וועלכע שטובער זיי קומען יעדער איינער, זאלן, עטליעסט איך גיב זיי, און און איך פאק איך גיב זיי א שיעור יעדן יעדן שבת נאכמיטאג, איך פארברענג מיט זיי, אונז מאכן געווענדליך איין שבת זיי זיי דאווענען עקסטער צו וואטעווער איז, איך טריי ווי מער צו פארברענגען, און און איך טרעף זיי אויפן גאס, איך טרעף זיי דא, איך טרעף וויאזוי גייטס אין ישיבה, איך האב אסאך מאל וואס זיי קאלן מיך אינמיטן די יאר פרעגן, מ'דארף פלעין ווער ס'האט א א א פלעטפארם און א וועג צו רעדן, דזשאסט. דאס איז איינע פון די זאכן וואס מ'זעט די היינטיגע זינגערס, כ'רעד די ערנסטע אדער סאו קאלד האלב ערנסט, פאר עקזעמפל ס'איז ארויסגעקומען פון לייבי פאלקאוויטש א ניגון איך דאווען ווייל איך וויל, יא? ער טרייט צו פושן א זאך אז איך דאווען אז איך דאווען נישט ווייל מ'האט מיך געצווינגען צו דאווענען, איך דאווען נישט ווייל יו נאו עני ווייל מיין טאטע געדאווענט אדער וואטעווער. ס'איז איך דאווען ביקאוז איך בין א איד איך וויל דאווענען און איך באקום א קאנעקשאן צו אייבערשטער איך קען רעדן צו אים איך קען מיך אויסרעדן ווייסט כ'מיין ער האט די ער ברענגט אריין די. דער בעל מחבר פון דעם ניגון, אלע זיינע ניגונים לויפן אויף דעם מהלך. ווייסט ווער ס'איז יא יא יא. אנשי אנשי פרידמאן. פרידמאן און אברהם מרדכי טוט די זעלבע זאך, אברהם מרדכי ווען ער רעדט, ער רעדט מער ווי ער זינגט, ווייסט וואס כ'מיין? טאג פאר אנשי. ווער ס'האט א פלאטפארם מוז עס נוצן, דערס נאו קוועשן אבאוט איט, ס'איז א זאך וואס, האנדרעט פערסענט, ס'איז א זאך וואס איך הער כסדר פון מונקאטשער רב, דאס איז נישט קיין זאך וואס איך בין, די אטענשאן איז אן יו, און און ס'איז א מורא'דיגע שטארקע קאנעקשאן, און ס'איז נישט נאר ביי פלעי, עני מענטש וואס האט א פלאטפארם מיינט אז מ'הערט אים אויס, אז מ'הערט דיך אויס פארקויף עפעס. געב עפעס פארן צוהערער און פארן ליסענער פון דעם שאו, זאג אים, געב אים א הדרכה, רעד אריין אין די קעמרע און זאג אים וואס, וואטעווער איז אן יור מיינד אין טו מינוטס. אין טו מינוטס לעס. איז אזוי, נאמבער וואן, פון מיין פערסענעל עקספיריענס, דו האסט אסאך מער אין דיר וואס דו מיינסט אז דו האסט, וועדער איטס טעלענט, יכולת, דאונט סטעי סטאק ווי דו ביסט, אז אז דו ארבעטסט אין א סימפל דזשאב, נאו אז דו קענסט וואקסן מער, אז דו ארבעטסט אין א קאמפליקעיטעד זאך, יו קען דו איווען מאר, דו האסט אין דיך אסאך מער וואס דו מיינסט אז דו האסט, דאס איז נאמבער וואן, און דאס איז א זאך וואס איז א פערסענעל מעשה וואס איך דארף מיט דיך באלד דורכרעדן. והשנית, יא, נעם דיך אונטער און ענדיג וואס דו האסט דיך אונטערגענומען. האסט דיך אונטערגענומען עפעס, דו איט. און דריטנס, רימעמבער אז יעדע שטוב איז בעיסיקלי אוטסייד איז א וואר זאון און דיין שטוב איז די סעיף. דארטן איז מען סעיף. וואו דו גייסט האלטן די מענטשן אינסייד סעיף, דארטן גייען זיי זיין. דו קענסט שיקן דיינע קינדער צו די בעסטע מוסדות, זיי קענען האבן די בעסטע מחנכים. וואס דו האסט אינדערהיים, דאס איז זייער סעיף זאון, און דאס איז וואו זיי האבן. די גאס איז צודרייט און די גאס איז אהער. זייער גוט, לאז די גאס זיין וואס די גאס איז, דו האסט דיין שטוב, דארטן איז די סעיף פלאץ דורינג די וואר זאון, און דארטן האלט דיינע קינדער סעיף. ענד דעטס בעסיקלי איט. אלע אנדערע זאכן וואס אינטערטעינמענט איז זייער א גוטע זאך, איך מיין אונז האמיר גערעדט פון זייער אסאך נושאים וואס איז זייער געשמאקע, זייער א געשמאקע זאך, באט די באטאם ליין איז, טריט דיין הויז ווי א סעיף זאון. מאך זיכער אז יעדער אינעווייניג איז סעיף און יעדער איז קאמפארטעבל, ווייל דאס איז וואט קאונטס. און ניין, ווער נישט דערשראקן פון די גאס, אינדרויסן איז דא א מלחמה, אקעי, סאו וואס זאל איך יעצט טון? ווייל ס'פליט באמבעס אינדרויסן זאל איך אויך ארויסגיין? ניין, ס'פליט באמבעס אינדרויסן, גיי אריין אינדערהיים. אברהם מרדכי מלאך האט געזאגט א מורא'דיגע ליין אויף דעם, איך ווייס נישט אויב דו האסט אמאל געהערט, אברהם מרדכי מלאך האט געזאגט אז חינוך איז אזוי ווי טשולנט. האסט אמאל געהערט פון אים די זאך? ער זאגט, וויאזוי מאכט מען א טשולנט? זאגט ער, וואק ארום אין בית מדרש פרעג יעדן איינעם די רעסעפי. יעדער איינער וועט דיר געבן א אנדערע רעסעפי. סאמהאו יעדער איינער עסט טשולנט. מער ווייניגער איז עס די זעלבע. איינער איז אביסל שארפער אביסל, יעדער איינער אבער ענדזשויט א טעלער טשולנט שבת נאכמיטאג. און די רעסעפי האט יעדער איינער אנדערש פארוואס? ווייל ס'דא איין זאך וואס איז ביי יעדן איינעם די זעלבע, ס'באבלט. ס'באבלט. די ווילאנג די טשולנט באבלט גייט יעדער איינער עסן טשולנט שבת נאכמיטאג. אויב איינעמ'ס טאפ איז אויסגעלאשן גייט ער קיין טשולנט נישט האבן. דאס איז חינוך, חינוך איז טשולנט, ס'איז נישט דא קיין וועג, ס'איז נישט דא קיין זאך, איטס עוועריבאדי טוגעדער, און יא, יעדער איינער זאל נוצן זיין פלעטפארם מיט זיינע זאכן טו דעליווער עז מאטש עז פאסיבל, און ווייס אז דו האסט אסאך מער יכולת ווי דו קענסט דיך, ווי דו, דעט יו קען אימעדזשין. איך מוז אבער זאגן נאך איין זאך וואס איך נעם ארויס פון דעם שאו היינט נאכט איז, ס'איז דאס ערשטע מאל וואס ער האט א הוט, ס'איז דאס ערשטע מאל וואס ער האט א שטריימל. ארי איך בין ספיטשלעס און יעצט זעה איך טאקע די סיריעס פארט פון דיך. ער איז נישט ספיטשלעס. ער איז בכלל נישט ספיטשלעס, דו האסט אים געזען ער רעדט געהעריג, האט אים אנגעטון א שטריימל ער איז געווארן ספיטשלעס, פעיסלעס איז ער געווארן. ניין באט סיריעסלי איך האב קיינמאל נישט געהערט דיין סיריעס פארט און יעצט איז מ'איז אריינגעפארן אזוי ווי דו זאגסט דו האסט דיך אוועקגעזעצט און האסט אנגעהויבן שמועסן איי פעלט איט. ווייסט ווען די לעצטע שטיק צייט דא אונז האבן געשמועסט, איז געווען א אפען שמועס סתם, אונז האבן געקומען פון קאמעדי אריינגעפארן א סיריעס שמועס, איט וואס ווייסט אמת וואס באמת נעמסט דיך אמעיזינג. אונטער? וואס נעמסט דיך אונטער? א שירעם. ווי שוין געזען א מענטש זאל זיך אונטערנעמען א שירעם? מען נעמט זיך אונטער א שירעם. מען נעמט זיך אונטערן שירעם. אונטערן שירעם. נעקסטע נעקסטע. אונטערן שירעם יא. אונטערן שירעם. ביי די וועי, מ'דארף זיך נישט אונטערנעמען, יו דזשאסט גאטע דו, יו גאטע דו. טו וואס דארפסט צו טון. זאגן בי א גוד דזשו. ענד ווען יו טינק אבאוט סובסקרייבינג, סובסקרייב! עקזעקטלי! דזשאסט היט די באטן. עקזעקטלי, סאו ליין יעצט די לעצטע ליין מיט דעם וועט מען ענדיגן. אויב האט איר הנאה געהאט פון דעם עפיסאוד, געב א טאמס אפ, מאך אזוי אויף די באטן. ווען דו מאכסט פלעי אזוי האב איך נישט גארנישט, איך קען נישט צוריק זעהן, דו זעהסט מיך איך זעה נישט צוריק, ביי די וועי איך מוז דערציילן איין מעשה מיט דעם מיט דעם מיט דעם וועט איך מסיים זיין, איך האב אמאל געעדיט א חתונה, איך רעד דא יארן צוריק, פראבעבלי צען צוועלף יאר צוריק, געעדיט א חתונה, און מ'האט מיר מסביר געווען אז מ'דארף ביי די חתונה זייער אסאך קאטן, ווייל איינער פון די מחותנים האט זיך אנגעטרינקען. און ס'איז געווען אביסל בושות, עספעשעלי ווייסט ביים טאנצן אהער אהין. שוין, סאו איך האב א גאנצע חתונה געהאלטן א אויג אויף דעם מחותן, איך האלט אין איין ארויסשניידן ווען מען זעט אים וויפיל איך קען, איך זום אריין אז מען זאל אים נישט זען, איך האב ערנסט באארבעט דעם חתונה. אפאר וואכן שפעטער וואק איך אריין אין א סטאר, און איך זע א איד דארטן, א איד וועמען איך קען, און איך זאג אים א גוטן, און איך זע אויף זיין ענטפער צוריק אז ער קען מיך נישט, ווייסט ער מאכט א, ער געבט אזא האלבע שאקל ווייל הי איז א נייס גיי, און איך טריי מיך צו דערמאנען א רגע, זיכער פון ווי קען איך אים? דער אנגעטרינקענער מחותן! איך שטיי און איך קוק אויף אים א שעה און א האלב, איך מאך זיכער אז מען זאל אים נישט זען, ער אבער דו זאגסט אים העלא! איך זאג אים העלא ווייל איך קען אים! דו קענסט אים גוט! און איך קען אים גוט! איך האב מיטגעהאלטן וויאזוי וויאזוי ס'עסקעלעיט, איך האב מיטגעהאלטן יעדן שאט, איך האב מיטגעהאלטן יעדן טרינק, מ'זעט אים אין די בעקגראונד כאפן נאך א שאט. סאו דאס האט מיך געברענגט צו א מורא'דיגע זאך וויאזוי א מענטש קומט צו צו מיר אויפן גאס, ווייסט ער קען זיך מיט מיר, איים סארי באט איך קען נישט צוריק זעהן, ס'איז א וואן וועי, ווייסט איך מיין, סאו רבותי פון מאכן פלען אזוי וועט מען נישט האבן גארנישט ווייל איך קען דיך נישט זעהן, סאו פליז פרעס די טאמס אפ ענד סובסקרייב, דזשאסט היט די סובסקרייב באטן ס'העלפט ארויס זייער שטארק אז מ'זאל קענען ברענגען נאך און נאך קאנטענט, מענטשן כאפן נישט, די סובסקרייב עקשעלי העלפט, מ'מיינט אז סתם מ'בעט סובסקרייב ווייל ניין, ווייל איך וויל זעהן, איך האב נאך, ניין, די ס'עקשעלי ס'העלפט ארויס ס'איז די אלגאריטם און די לאגיסטיקס פון פון וויאזוי ס'ארבעט די זאכן, סאו ס'העלפט באמת ארויס צו קענען ברענגען נאך און נאך קאנטענט, סאו פליז. און אויך, דערצייל פאר א חבר האט עס געזען דעם גוטן שאו, שעיר איט וויט א פרענד הייסט עס אין ענגליש. שעיר איט, שעיר איט. דאס מיינט ס'איז דא, ס'האט אזא דאס מיט צוויי באליס, מ'גיבט אזא שיק פאר א פרענד. יא יא יא. ניין מ'שיקט עס פאר א פרענד. שיק עס פאר א פרענד זאל יעדער איינער זען און זאל יעדער הנאה האבן, פארוואס פארוואס נישט אדרבה, און אויב דו האסט עס נישט ליב געהאט, האלט דיר דאס מויל. איים גאנא גיוו יו א טאמס אפ. דו גייסט געבן א טאמס אפ. און א פרייליכן פורים. און א פרייליכן פורים. און א שמחת תמיד. רבותי איטס בין א פלעזשער. באמת ווייל ווייל איך מיין ס'איז גוט ארויסצוגעבן אסאך מאל אלע זאכן וואס מ'האט אין קאפ. סאו טענק יו ווערי מאטש פאר די אפערטוניטי און א פרייליכן פורים. יא. זיי געזונט.